Hvað er notification? Já. Veitu. Fekk ég notification eða? Við það ekki, segðu það. Segð maður. Já. Þetta er gott maður. Þetta er komið. Komið. Fyrir beint inn á YouTube og opnaði hliðarglugganum hérna. Ég skal tjekka það. Og svo er oft með iPad að lesa komment líka. Við erum bara að mjúta þetta hérna. Við erum hingað. Nei, 11. Hvað segir þið? Ætla ekki allir ít á like eða? Eru þið spennt að? Likeið það mér. Ætlum að koma sér 100 like? Ský, það er komið 5 nú þegar. 5 like? Hvað er fólk að segja? Er fólk með bjölluna eða? Hvað? Já, hún er þarna. Já, það er svo rugglandi kamerur. Það eru 11 konur hjá þér. 11 konur? Takk ég þannig. Já. Hérna. 39. 39 horfa, fólk er spennt fyrir þessu. Þannig, hún er kommentinn. Hvað gerast? Crowley my man, segir Thomas. Íss. Er eitthvað sem kom inn út af bjöllunni eða? Heyrið vel í okkur eða? Æskótt bjallan. Þegar maður algjör mættur. Fólk er að tínast inn. Sís. Ekki að fara að deila þessu eða? Alltaf gera svona þér. Mr. Potato bjölluna. Nei, hvað? Ég var alltaf bara að hoppa í leik, sko. Eða... Sko, ég er mjög lélegur í Fortnite. Það er verst að taka fram. Maður sjá, kannski mík hérna. Hérna minn mík. Hvort með headphone. Já, með mic. Já. Herri. Allir ready. Hvað er komið í? Hvað er að gerast þarna? Hvað er að gerast? What is happening? Það er við... Oh my god, Herri, Sævin... Mappi virkar ekki. Getið tjekkað á mappinu hérna? Það er... Já. Þetta er flókið. Það var lenda allir að fæla þetta. Datt festur í út eða? Nei, ég fór fókus. Er það komið aftur eða? Ég tók nýja festringu. Þú tókst nýja festringu? Herru, já, það er ekki að starta út þannig, ég ætla að fara að byggja eitthvað í kringum og bjarga. Nei, ég er kominn. Þú ert kominn aftur. Þú ert kominn inn. Geggjað. Mappi virkar sem ekki, en það er bara fínt. Það er bara fínt. Þú þarft ekki að vita hver þú ert, af því þú ert ég er alveg að dansa hérna. Hvað er það? Já. Herra, heyrst alltaf hátt í leiknum og alltaf lágt í ykkur. Herra, takk fyrir þetta, Algjör. Lækir aðeins leiknum. Algjör með þetta, annars spyrir maður líka. Lækka eins leiknum. Og kynna mjög. Þú veist ekki bara að gera það fyrir mig. Því ég frekar svona. Já, ég held það. Svona. Svona. Hanna, er þetta betra, Algjör? Er þetta betra? Ég held þessi betra. Hlynur segir, wow. Já. Hanna, Let's go. Let's go. Nú er ég smóti. Nei, nú er ég aðeins fyrir náði. Nú er ég inni. Þú ert inni. Þú ert inni. Þessi mækur er síðan bara að kíka á. Bjöllu Squad! What's up? Já, allir að peppa. Uppáhalds Fortnite spilarinn sem fyrir. Ekki ég sem fyrir þessi gerir. Ég held að fólk muni fá sjokk þegar sé hvað ég er í álunni í öðru. Er það málið? Já, mér finnst það skemmtilega leikur við henni. Mjög get ég ekki blöðt í henni. Getur ekki blöðt inn í honum. En þú veist, það er 67 eftir, þannig að við verðum greinlega að gera eitthvað rétt. Já, 67. Eins og þetta, sjáu, það er bara lélega hverja sem ég hafa. Ég heyri einhverjum skjóta leikum fyrst. Veistu, ég laggar þetta smá, það er svolítið vesen. Já, það er ekki gaman. Ekki gaman þegar maður laggar. Ó, guð, gauð, ég er Það verður vel
Velkomin í livestream númer Fáur kemur í slá. Ég kom bussi. Nú getum við byrjað þetta partí. Er þú komið bussi? Ég kom bussi. Nice. Og ég segir það að ég þóraði ekki. Nei, ég kom svona til fyrst með svona aðeins að hitta gröð. Það er félaginn þinn sem alltaf komið með. Hæ? Já, hérna, Stefán, getur þú hoppað út? Já, ég skal opna fyrir hann. Nú er einn með ykkur. Það er reyna það. Heyrst það enda hátt í leikur. En núna, ef við tala svona á þér, hvernig... Ég er einn hérna, ég veit ekki hvað ég á að gera. Ég er svo lélegur í þessum leik. Fuck! Ég til pistol. Pistol er vanmyndin pistol, sko. Pistol er, ef þú ert með shotgun, þá getur þetta ekki pistol. Reyndi þessum pistol. Allir þetta bækja það rétt. Ok, það er ekkert ekki hérna. Áhugaverð. Sko, Stefán Andri er farin ykkur út af... Nefnilega það, hann er ekki komið fyrir utan. Jú, hann var aðeins lengra til vinstri. Já, ok. Hann var hinum megin við... Já, við þurfum að hækka í okkur aðeins. Snúum bara hljóðkastinu aðeins hérna. Og maskar volið. Heyrið stendur núna. Heyrið stendur núna. Það er ennþá 50 eftir. Ég held að við getum alveg nátt top 20. Já, allan top 20. Það er lækki leiknum bara. Áður hvað er. Það sjá getur... Óguð, það er að skjóta okkur. Óguð! Nei! Núna sjáum við að þetta kóli fyrir action. Ok, ég er stendur. Frábært. Eða við getum fært, maður sjá? Já, eða getum fært það. Já, færum aðeins til vinstri. Bless. Það er eitthvað lækki leikmyndir. Það er ekki sem þið bara hérna. Ok. Þannig þú sjálf ekki myndarinni. Já. Er það ekki fínt eða? Já. Eða við getum sett sjálf hans hérna. Það er líka fleiri stólar inn í fundarfík eða þetta er svart sem, fyrir myndi audio. Soundfúttóli. Svona. Er þetta betra? Ég láta ykkur bara vita í kommentum. Glísibúsum, þegar við getum gert það í box. Já, sjálf. Já. Glacier box. Ok, færum ennþá líka på. Ennþá líka? Já, svona. Ok. Svona. Er þitt stærra en mitt? Hvað sjá? Nei, eru ekki jafnstóra. Það er super. Og svo. Við erum með ykkur stóla. Það er ekki bara annan ykkur stóla. Þetta verður eitthvað. Ég ætla að dansa bara með það. Við erum að stilla sér. Ég ætla að dansa. En ég er með rosalega áhugaverða spurningu fyrir þig. Já, svona. Hvað þýðir þessi sósa sem þú ert að tala um í þessu lagi? Sósa. Sósa er bara... Sósa er... Fólk má túlka eins og vill, sko, en sósa er bara... Bara með það. Það er sósi, það er bara að vera með það. Getur mikið af valdamikið hlutum, peningur eða swag eða ég er skemmtilegt sko. Hvað sjá? Ég er aðalega að fólk sem er bara túlkað eins og það sko. Ok, heyrið þið vel í okkur núna? Við erum aðeins að hækka mæknum núna. Já, hvernig heitir þú? Hvað er Ingi? Ingi, hann bara królega bara að leysa Ingi af. Ingi bara farið. Já, ég setið í það. Hvað er það? Stráður, krakkar, bönnum og fullorðin. Hvað er það? Arnaldur vinur minn er með pöndunur. Það er snúður.
Herru, ég held að þið sem eru að horfa á þetta og eru ekki búin að like þetta, þið eru að gera það núna. Ef að henda okkur í leik eða? Ef að býja þetta hans til leik? Nei, komum við leik. Komum við leik. Hvað? Fokkar með snúruna. Snúruna? Já. Nei. Hérna. Ok, got it. Litla fyrir músinni. Blessar hrannar. Það verður eitthvað bótt. Ég ætla að sækja einn stól fyrir þig. Svo kemur Ingi líka, þannig að þetta verður eitthvað. Þetta verður svo sveitt. Þetta verður sveitt. Þú getur ítt á þetta, ertu með að... Já, ég er eitt sveitt annað. Mói svo verði. Mói. Sko, ég sagði áður en ég byrjaði að ég verði ég stendur við þá. Þetta er eitthvað setup, sko. Ertu komið allt í samband, eða? Flagg undir. Þetta er besti Fortnite-spilur sem ég þekki, Ísak. Já, viltu vinka myndaðalina og segja fólki að adda þér í Fortnite og... Já. Þetta verið Fortnite. Andrjús follow hann á Instagram. Já. Ísak Sigurd. Hann alltaf kæristu og... Nú erum við kæristu. Og vini. Ég hafði geggja Fortnite-play sem Fortnite sniður. Já, tjekkja það. Á, þetta er eins og... Er þetta eitthvað svona trend, eða? Sem festi? Nei, nefnilega ekki. Það er smá delay á henni, en ég held að leið og þegar þú byrjar að carry fyrir leikum. Ég karriði Inga í gegn. Alveg? Já, hún tók svakið fútból. Tökum klassa bara. Blöðsand. Ertu ekki 309 stöðum það? Jú, guð fór í það. Guð fyrir það. Kannski hérna, hvað er þetta? Það er game-skutla hérna. Tjekk. Já, alveg. Hei, ertu búinn að finna upp mappi? Já, það er saman takk. Ok, cool. En ég finn alveg að hún er svona treg eftir þessu. Við erum hérna gameskutla. Muna. Hvað Hvað er það? Já, Já, þú veist, það er hérna hæðin sem er ekki hérna, þetta er næst gameskutla sem er... Check comments. Hann er með merge. það er þetta Afsakið hlið. Það er allt búið, það er Já, lægi þetta núna, náttúrulega. Okkar maður Nondik Narmættur. Hvað er ég að fara á? Herðu, Wow, guð, þetta er lag, ég ætla bara andrúst að taka þetta það er kreitir nú. Kreitir hérna fyrir aftæk. Hvað er? Kreitir sem er hérna, sko. Já, ok. Er það önnur kista? Nei, það er ekki. Það er eitthvað hús hérna. Ég ætla að lenda í kreitirnum og fá mér ofurkrafta. Eitthvað? Nei, það er ekki ráðskap. Ég held að ef Ísak er að spila með okkur og getum við tekið Viktor Real. Ertu að spila það, Ísak? Ísak hefur ofta neins að karja mig, það hefur verið að skjóta mig. Ég er að ógvuð, hægt að skjóta mig, þú hver sem þú. Ógvuð, þetta er svo... Ég er með fjólubláða pump. Já, frábært, þú komið inn í. Já, ég get þig. Fjólublá pöpp? Já, það er nýja. Já, ég á hefi. Já, hefi, sko. Þið erum hefi maður. Helviti hefi. Ég var að fljúga. Búinum tekið svona. Það er verið að slæta mér. Þetta er erfitt að koma til pisturnar þegar maður er inn í bílinn þegar maður er að Ég er samt að koma með leið. Nei, ég er ekki komið leið. Ég er með leið á þessu. Góð leið. Já, ég kemst um það. Það er það sem er að háta en þú. Bara að háta við það. Ok, þú færð það. Takk, yes! Taktu slöppin. Takk hann bara. Já, þetta er ég til það. Ég að fá, ertu hrifin að straffa eða? Eitthvað straffa þetta eftir? Sveikum. Ó, guð. Það er frekar kúl. Er þetta fyrir mig? Þetta er fyrir þig. Good game. Þetta er fyrir þarna mómentið þegar við vorum að vlogga saman og þú þarna sagðist við alltaf með nafnspjöldum mitt í vasanauðin. Andurs. Og ég sýndi þér líka á hann. Ég er hann Já. þann gamla. Nýjar heima. Nah. Þetta komið inn. Herru, internet fyrir Ég þig. var nefnilega að setja shortið á hann. Herðu, internetið. Wi-Fi password er I am crazy. Crazy? Og já, Ég veit svo lítið hvað ég er að gera, sko. ég myndi koma svo fljótleginn hringi með mér. Ég sé náttúrulega ekki mappið. Já. Herru, nei, Það
þetta blár börst eða? Já. Ég er að koma ná í hann sko. Já, bara, another chest for me. Koma svo, við komast í 50 like, komast í 50 like og þeir sem deila er fór 60 sjálf. Það er ekki margir sem fíla mínigun. Post Ísak. Ég elska að drepa með mínigun, eða stúta virkið. Já, það er það sko. Ertu til í svona smá, af því að þú ert í mikið leikrið, ertu til í smá roleplay, herru ekki það? Já, en hringurinn maður. Já, það kemur þér, já. Herru, vertu velkominn í húsið mitt. Já, takk fyrir það. Þetta er Kall Studios. Já, nice. Hérna erum við með eldhúsið. Oj, hvað er skýtur? Já, og hérna erum við með svona areneld og... Er það somarbreak yrki í? Nei, herru, ertu að skemma svona? Sorry maður, sorry. Komdu með mjög aðra hérna, Já, alveg. Ég var ekki gerð við erum með hérna, það var svefnherbergi hérna en ég er endurinn hérna þess. Já, hvað? Ég finn það ekki. Já, og þú er svolítið mikið að, já. Já. Það er einu leiðin í. Já, þetta er alltaf hús. Herru, ég held að við þurfum að fara að hlaupa, ég veist einhver stormur að koma. Já, og váka og býða eitthvað ekki safe cut. Nei, það er ísbíll hérna. Við erum auðvitað ekki að fara að reyna að drefa. Nei, börjum, er mappið, show me the map, maður. Ok, við erum ekki talað frá. Nei, við erum ekki talað frá. Við liðum þetta af. Herru, hvenær kemur Best of Lesson 14? Þráhyggja geggjalag, segir Anna Margrét. Hei, takk fyrir það. Það er svo hann Unnar Rónbörstinn. Sko, við þurfum að fara around this thing. Gæðin þar aftan bindir rassinum í myndagðuna. Ertu þannig besta Fortnite-spilur í Íslandi? Besta Fortnite á landsins. Ertu tengdur? Wi-Fi eða? Já. Þú og Arnórsnær, besti Fortnite-spilur í því. Það er maður sem þið verður að fá í stímingu. Hvað heitir hann? Arnórsnær. Það farið með mér. Fíla. Djöfull, ég er bara lagga maður. Okkar maður Aron Nökkvi mættur. Fastur vlogggestur. Það var það. Hann kom með svona snjósleðaferð upp á Langjökull, það var geðað. Það var mjög góð. Það er mjög góð. Herri, sko, Við erum með íþróttahús og svo erum við með Greasy og Tilted. ég segi alltaf daginn við tökum Íþróttahúsið? Spila þetta safe? Já, við segja fættur yfir til. Ég held að það sé ekki mjög mjög. Stefán, geturðu alltaf Guðgeir? Fáið þið Victory Royale. Herðu, 30 like, við erum að koma sér í 50 like. Við komum í 30? Já. Það er hella. Það er skemmt. Þetta er svo leggja að vera með festringu, sko, þetta er ljúga, þetta er svara. Er þetta svona delay? Já, stundum hættir gaurin bara hlaupa. Það var svo innilega mikið. Svona eins og ég karriði Inga í síðasta surprise streami. 100%. Vestur, viltu eitthvað að tækja? Já, ég er svolítið að drekka sóda. Ég er með fullt af sóda. Ég á líka alls konar góða drykki. Þeir eru bara bar. Og... Ammogrit. Það er vanið. Svo er test hérna. Herðu, þú getur bara að joina. Ertu búinn að tengja Epic Games accountinu við PlayStation account? Já, þú myndir gera það. Það er alveg nauðsynlegt, sko. Leinigesturinn Ingi Þór á leiðinni. Oh my god! Hey, what's up? Ég ætla að spyrja bara þú veitir komið oh shit, það er gaur hérna, ég ætla að drepa hann, er þetta tilbúin? Ég er að fara að drepa hann. Ég nokkaði gaur! Yes, get it! Stefán kom í kill. Let's go, baby. Stefán kom í kill. En við, hvað er vinnars, auðvitað þá? Já, góða punktur, Króli. Takk fyrir það. Takk, bara verði það góður maður. Finnum vinnann, svo drefum hann líka. Ok, til ég, alltaf taka hans í ræðfélum, því ég er alveg til ég, ég skal taka hann. Oh shit, hann er vinnars. Hvað er að gera? Hvað er að gera? Herri, ég með rocketlæti. Ég er að springa. Ég ætla að taka. Er hann að baka við hæðina? Ég veit slátraði ég. Er hann baka við hæðina? Ég held það sko. Tökum hann. Ég ætla að rassa. Oh shit. Það er að byrja mig. Það er að sprengja á mig sko. Ég er að byggja þetta. Oh shit. Ef að... Þetta byrja að segja oh shit svo mikið út af Króli. Já, ég er bókstræðin á Það er svo góður. bókstræðin á staðan.
Komdu upp á það. Anna. Já, lögum það. Við erum glemdum. Lækkaður í að hækka ykkur hér. Ég er bæði sko. Koma. Já, hann er ekki ennþá. Ykkur, ég var bara að byrja að spraya hana. Sprayum hann. Anna. Ykkur, ég vil náttúrulega með mínígun. Oh god damn it. Er Króli svona lélegur? Ég er hættur Herðu, ég var með 1 kill. Hætti þessu. Og vinur hans fyrir að tengja sko Epic Games. Ég er búinn að aftur. Ísak, ertu búinn að adda á því? Á PS, já. Á PlayStation, ok. Ísak. Þannig að getið joinað, er hann? Nei, ég vil ekki joinað. Þú verður ekki þetta. Halló allir sem hafa verið í bíó. Bestast til að lesa var inn. Þetta er hans. Þetta er mín. Ertu með eitthvað? Ætti ég að koma hann í hunga? Já, ég er bara sveittasta gaming-herbyggið í heimi. En Króli sagði samt að vera að fara glóð 9. Svo sagði þú að koma aftur. Já, ég ætla að koma samt aftur, það er lagi. Það er kannski í lagi. Kannski. Varst þú á læknum hins vegar? Þú ert að skrála þessu meira. Já, sko, ég Herðu, svo var. Síðan. Já, það er svona snúð. Ingi Báður? Já, þetta er PlayStation. Hann segir það tónlistamæður en það kann ekki Það er að rosta með það. Hvað er rostaði? Herðu, Bergur Óli sagði blessaður Stefán. Halló allir sem voru í bíó í dag. Þeir eru Íra fór að gefa út lag maður. Já, er þið búinn að hlusta það? Ég er búinn að hlusta það, sko. Fara á Spotify. Skóla Spotify. Spotify í tölvunni þá. Þú hlusta það tölvunni, sko? Byrði? Einu sinni voru 5 gæjar inn í herbyggi. Nú eru 4. Já, við erum 4. Hvað finnst mér sem 5? Hann er 2 mennur, hvað sé ég? Það er að tengja þetta saman. Það er hérna, ef þú vilt fara á Spotify, Herru, hvað, eru ekki að komast upp í 100 like, eða? Hvað er þetta að fá? Það er sem ég er að segja, sko. Hvar eru við núna? Ef þetta fær 100 like, þá er Króluð buxunum. Svo mikið ekki neitt, sko. Ég lofa engu, guys, ekki hlusta þetta. Ég var að djóka. Vil ekki alltaf sjá Króla nakt bara? Gauður, ég er svo 100 like. Það eru 42 watching now, 38 like, við þurfum að komast upp í 100 likes. Herri, ég sé ekkert nýtt lag á Spotify. Jú, þú vilt mig aftur, maður. Já, hann er það. Ef við að spila það? Já. Lækkum aðeins í þessu. Ég kann að Heyrum við ekki? Heyrum við ekki? Við vorum mjög nálægt að hluta því að Ég var með 1 kill, þú varst síðan við áttum okkar leynifund svo óskiljanleg orka dró saman litla töfrastund reynastur vilja gefast upp Ég veit þú vilt mig aftur Lífsins kraftur Þú munt því fá að sleppa mér Ég veit þú vilt mig aftur Í mér býr lífsins kraftur Þú munt því fá að sleppa mér Síðandi augnaráði dáleið Gauður, ég opna Fortnite Final Cut hjá mér, sorry. Herri, viltu að vinna frá kastu eða klippa? Já, gauður, ég er Vistu svolítið potato sér, það vill enginn heyra þetta. Nei, ekkert svona. Ég ætla að segja þér, við erum oft að spila afsækil hlýja hérna. Í alvöru? Daði Möller segir Birgitta Haugdal næsta stream. Það er... Gauður, það væri þá verð ég að koma, sko. Já. Stefán Atli 1 og Ingi Báður. Nei, blessar. Hæ. Herðu, ég er ready. Ja, þú átti eftir að reyta ready. Senda það þig. Sick, viljum að sjá? Fekk ég það? Fekkstu það? Ég fekk það. Fékk ég það, ég veit það ekki. Ég fekk það ekki. Fekkast það ekki? Ég fekk það ekki. Stefán Atli 1. Einhver kemur þetta bara með elsta brandara í fokkin heiminn og segir My name is Jeff. Ég elska kommentakerfið þarna. My name is Jeff. Ó, veitum, ekkert friend request. Jésús. Outgoing. Fékk Króli það?
Hvað er? Hanna, Ísak Gull. Já, Anna. Ísak Sig. Ég er búinn að accepta. Ok. Já. Sick, förum í partí með Ísaki og tökum hérna... Komdu með. Má sjá. Partí. Já, ok. Ok. Invita Ísaki í partí og svo tjóra á þessu. Af hverju byrjar að finna að dansa? Ég skil ekki neitt með það. Ísak. Vá, hvað er mörg invite. Það verður allir spila með. Já, er það invites? Já. Shit, man. Ísak. Hvað er stíl? Ég held að þú fyrir offline? Offline? Þú búinn að samþykkja vinabennina. Ég skal... Já, það ætti að gera það fyrst. Má sjá, samþykkja vinabennina. Ég skal taka vinabennina. Friend request, Ísak, accept. Nú er að dansa og svo ætlum ég að fara í hérna... Add people. Ísak. Hanna, invite. Getur þú joina mitt partí? Þetta er magna, man. Getur það ekki eða? Party invites, accept. Hvað er Herra, nú erum við 3 í partí. Þarna. Herra, nú er það partí. En ef við ekki setja afsækið hlébröðin í gang sem að þau eru alltaf með hann undan. Það var svo skrítið að ég... Já, setjum frekar hérna KB1. Já. Getur átt eitthvað í Fortnite? Við hlustum mikið á íslensk tónlist. Greiða króla saman. Já, við lúpum Borgalltaf með selum eins og sel í dóp Flúraðu með keðju eins og sel í dóp Síminn hættir aldrei eins og sel í dóp Eins og sel í dóp Eins og sel í dóp Borgalltaf með selum eins og sel í dóp Flúraðu með keðju eins og sel í dóp Síminn hættir aldrei eins og sel í dóp Eins og sel í dóp Eins og sel í dóp Púla upp, rúla inn með hættulegan hóp Einu gaur í hópnum sem ekki selja dóp Græddi fyrstu millun á að rappa kóp Græddi fyrstu millun á að rappa kóp Þú ert svo underground og fíla bara eitt Rattin ég með mæta stíla Margir stílar eins og veikbar Appelsínu safi krakkar með afstætt ekkir á það Ég byrð að heilsa hip-hop kvöldin og einu pínu sem var Lítið tópur en við tökum alla sólana Bara ég nokkra stelpur, nokkrum dópsalar Hérna, ertu til í bramsasögu eða? Já. Ég var í Kringlunni í dag og ég Ekki þegja. og hérna, ég er stelpa sem bendur kærastan sínum á mig og er svona, heyrðu, hann er Stefán og þessi stelpa heitir Sara og strákurinn sem ég hitti í Kringlunni það er að nefnum mig hann var bara að borða og ég er bara Árni, þú hér Átti bótt. Negur, ég, sko, Þekktu bara svona á þig? Já, þau bentu svona á mig, bara hvað, Stefán á það? Já. Og ég bara svona, Þú fann þig. Herru, tökum til þetta. já, ég er til þetta. Og hérna, og hann var svolítið að borða mat í kring. Bara svo venjulega manneska? Já. Og ég bara, hei, við tjóna það, fyrir mjög skemmt þess að. Já. Ég var að gerst í Þetta gerist í dag og hann eitthvað, hei, hver er leynigesturinn? Og ég svona, Og sagði hann ekki. og ég eitthvað, Við dreymum um Árna. Þegar ég Árni sé biti en... hefur ekki spilað með herra? Ég ekki spila með Árna, sko. En það er önnur hérna Ísland. Ég með tæk, sko. Já, það er nú. Báðar, sko. Það er ekki báðar. Ég eitthvað, Hvað gera það? kannski bara litt að borða Ég ætla að setja headphone á mig og við ætlum að vinna þetta. Viktor Röðan, Ísak. Þetta er góð gæði þessu sjónvarpi. Ég degir örugglega ef ég er að horfa á hvað þetta er góð gæði. Þetta er 4K.
Þetta er gott sjá. Síminn hættir aldrei eins ég selji dóp. Eins ég selji dóp. Eins ég selji dóp. Borga það með seðlum eins ég selji dóp. Ef þú ert að horfa á þetta, varst að stilla núna, það er ekki búin að vita like, þá vill ég að þú ítir á like. Ef þú ítir ekki á like, þá hvað gerist eitthvað slæmt? Ég fíla ekki þessa strikt menningu sem er að gera þetta. Ég er ekki, ég vil haldast í fötunum, takk fyrir. Fatafólt. Fótafart. Fyrir hvert like sem að þetta stream fær, þá gerist eitthvað. Bara eitthvað. Þá fær Ingi sér einn bita af matnum sem hann er að borða. Ætla að borða mat? Ég er út af því. Óvörstu sandur. Ég er ekki að taka mat af. Hvert like frá einn bita? Ég til í það. Það er svona við fáum hundi á næstum. Ég er ekki klára matið. Ég er með mín í einhver. Þetta bara sambandi vallega. Þú svo að prófa Butter Reality. Krófið Stefán Finnking síðan leikst Ingi Krúmur á músíkinn smá Það setja brúsanum svona stuðning um mækinn, þá eru það Ísök. Nei. Hvað er þetta? Þetta er Lendir ekki lítið Nei, ykkur. allir bara í hérna. Ég er bara ekki að spá með neitt og ég er komin bara fínt lút og allir góður. Já, ég held að við séum að fara að taka Victor Real núna. Já, það er ekkert annað í fokkin bóðið þetta ekki. Ef við tökum Victor Real, þá krúnar okkar Ingi sig. Til það. Ég ætla þetta ífinn í fulla sko. Stinni bílum meðan ég fanar. Lög og bankarinn og finnur ekki besta minni. Ég er að gema nokkra hluti svo fari ekki. Peningin sortan og sigurlausan. Þetta hann á sigur. Þarna. Ekki kaupa labba inn í nýjum skó. Spurning hvað sé net, það er líka Wi-Fi í þessu örugglega. Hann er með Wi-Fi. Mini. Stakka mini. Óveit hvað það er mjög fólkdæmis. Ég hálfviti. Hvað er að mér? Ég er svo ekki gaurinn sem á að vera fronti á leiknum. Ég er svo ógeðslega lélegur í þessum leik. Ó guð, það er gaur hana, Ég skal taka hann. Ég tek hann. Ég veit ekki hvað það tala um. Ó guð, það er verið að fucking skjóta mig, ég þóla það ekki. Can't take shots sko. Já, Ísak var að karja þig. Já, af hverju kemur það bakki á? Það er bara einu sem gerist þegar við erum heima sko. Hanna! Oh shit. Oh yeah. Oh shit. Oh shit, það eru 13 gæðar. Hann er annars. Þú með Ísak. Þú mátt endilega, ef þú hefur tækifæri svona, kannski reviva mig. Já, bara hvar er gaurinn? Allir að horfa á mig! Svo mikið pressa! Þetta var gott, við erum að hitta okkur upp 21. september. Ég er að segja þér, í loka á þessu strími að við erum komið vinn, sko. Nei, já, vonandi, en Það er hátíð neittengið þetta. það er svo erfitt að spila með helvítis, Hvað er nótsendingu? Þetta er fyrir út að fara það. Helviti spinans. Helvítis spilum. Það er ekki finnst. Viltu ekki sækja bara fjöldtengi, þennan svarta fjöldtengi sem við notum í upptökunum þarna. Hvernig verður best að Sjá. Já, sjáðu það. Settu Ice Cold á YouTube. Taktu screenshot af þögninum og þetta er fínt. Já, Helviti. það er sko, það er svo mikið lakk að spila. Það sjá. Bara spila þess. Úps.
Herru, ég held að krassaði leikur sem Þarna, ég heiti Stefán Alli 1 á Instagram, ég heitir Ingi Bauer. Herru, vó, okkur er þetta svona núna. Bara Inga Plus er það. Heldur fólk með þessu. Held fucking betur. Królinn Kristinn Óli með svona langa flúra. Ok, herðu. Gas, hvað er það annað? Ég er fárlega til í kallt stúdíó, það er hérna Möstu Bæjar. Veistu, það er kvikmyndstúdíó sem er þarna, við köllum þetta alltaf kallt stúdíó. Flott. Já. Ég get hort á mappin en bara stundum og stundum. Já, það er fyrir fyrir. Það er alltaf því lélugur, krakkar. Er þetta haldið mitt? Ég held það ekki. Er hreinu farin eða? Ég er að koma? Virkar þetta? Þetta er svakalegt, kallt stúdíó, svona kvikmyndastúdíó. Ég missi mig það. Við getum líka tekið svona rounds, eða þú veist, 3 og 3. Þú hefur gert það. Það er líka... Það er næs að vera með. Já. Herru, ok, ég vissi ekki hvað ég var að lenda, ég var alltaf snar. Það get ég á. Hérna þú getur gefið fólki túr kallt stúdíós. Hérna erum við kvikmyndavélarnar okkar Ég vissi ekki... green screen okkar og... En bara... Hvenær kom þetta? Já. Tökum hann. Þá bara getum við sett hann í staðinn. Gera það bara... áður við... Já. Við erum náttúrulega ekki að fara að deyja, þannig að... Við mögum vinna. Er ég komið vissu? Nei. Já, what the fuck? Ha? Ég er alveg til í... Höfðrakætti. Blá pönn. Nice. Kakkaður. Lagar þið mér? Já. Hann er komið svona 1000 woods. Bekti og ég flakka. Ég er komið með Matilda. Kista. Sko, bara Ísak er gaurinn. Ertu með mini fyrir mig? Eða bara með 2 stóra? Ekki nóg með það sem geggjar í Fortnite. Það er bissa þetta fyrir. Ég veit það maður. Ég veit það. Hvað vil fá 50? Ég er bara til í hvað sem er. Komið bara bókstaf eitthvað. Gaur, nei, sjáðu hvað ég er með. Það er bissa hérna sko, hann droppaði bissu hérna. Where? Hvar? Stefán, ég er á alltaf. Já? Byrju, ég ætla að dansa fyrir þig, byrju aðeins. Ég ætla að borða pop og dansa fyrir þig, ertu búinn? Já, eitt fyrir á... Pop. Og svo ætla ég að daba líka. Þið búinn í dab, eitt fyrir á... Águð. Og gaur gata herla. Já, ok, svo, Anna, ertu ekki að nýja dansinn, Anna? Hey, fuck, þetta trýr eitthvað huge as... Ég þarf að shopping og því Það er shopping hér. Hvað er þetta trýr á ég? Finnst ég mig, hvað er þetta? Guys, þetta læst um mig. Ég reynir, þetta bókstaf, því að þið getur ekki séð hún eina Herru, 50 like, það er komið 50 like. Alveg? Yes sir. Nú stefnum við 100 like, við ætlum að koma þessi trending. Netið okkur er 20, já. Við ætlum að bæta það með, sko. og bæna það með. Nei, ekki tím. Já. Getur þú sótt þarna millistekið. Þú er góð lyktir. Þannig að við stiff. Saffran eða? Við erum skipt þessum skjá. Þú er til þessum mínimaður. Hvað er það? Þú ert ekki að drekka stóra. Nei, ég ætla fyrst að draka mínu. Sem er fleiri mínis, eða? Já, ég gaf þetta. Sorry bitch. Við erum með að drekka mínis. Áfram Króli, takk Magnús Sveinsson. Takk fyrir að hafa einhver að trúa mér. Örugglega eini maðurinn bara í heiminum. Eða... Ekki nútjúr. Ekki nútjúr. Kókbói. Ekki nútjúr. Samstjórn Freysir. Það er þetta skemmt að breyka. Tjekka kommentur frá hliðin. Setja
Pepsi frá Becca í ískapinn, ég ekki grínast. Já. Það er svona Pepsi frá Becca í ískapinn. Það þannig. Já, það gett fyndi komment eitthvað svona einhverjum, skilur þú? Ha? Ég er að fara að fá ég fekk 100 vútt fyrir eitt tré. Já, trén í Moisty svona vannmetinn, sko. Holy fuck, maður. Sjátt að Moisty fyrir að vera bara Moisty. Króli plótar í beinni. Herðu, Hlynur að koma í pítsu. Djöðlir til í pítsu, maður. Ha? Ó, guð, Hlynur. Þú ert bestur. Hann er komið í pítsu. Fæ ég einu sneið, eða? Ég verða að fá mat, annars degi ég. Ok, við skulum setja Pepsi í ískapinn ef þú gefur mér einu sneið, Króla einu sneið og Ísak einu sneið. Ísak verður að fá sneið. Já, Ingi er alltaf mest sem rann og það hann fær einu sneið. Ísak er eini maður sem verður að fá sneið. Hann er 2 metrar, hann verður að borða á 5 mínútur prestur, sko. Ekki lómið þessi stóð, það er líka fucking góð í borta. Og fucking myndaður. Nei, fucking myndaður. Ísak, allir að followa Ísak á Instagram. Allir að followa Króla á Instagram. Já. Hann er að reyna að komast í 11k like, follow, nei, 11k follow. Þannig gengur mjög vel, sko. En við þurfum að hlaupa út af storminu fljótlega, sko. Já, feitt þú, ég er líka bara gauðs. Ég er upp í raskali, sko. Þú veist bara í Moisty Mayer. Króli er langt bestur, sagði Kristján. Já, ég veit það alveg. Þrussur, skemmtilegt það. Þýðir það já eða nei? Með Hlyn? Nei, þessum pabbi. Guys, þetta er alltaf lagi ef við gerst eitthvað og byggja ég bara. Arnór er alltaf að spyrja, er kallinn ferskur? Hann kommentar á hvert einasta livestream, er kallinn ferskur? Alltaf sann. Króli er ferskur, já. Erum við að tala göduslegin ferskur eða erum við að tala bara ferskur? Bara svona fresh, skilur? Já, ég er góður, sko. Ég er fín. Króli er gerir mat. Herðu, Hilmir Dagur er big fan af Króla. Heiður, hvað er það maður? Kissu kallar þau líka maður? Ég ætla að segja Ísak. Já, ég líka gutt. Þetta livestream, nennið plís að breyta thumbnailinu í Hlynur Halldórsson. Já, hringja. Hann er komið í pítsu. Nennið plís að breyta thumbnailinu í Ísak. Bara forsyningin hans Ísaks og bara allt stríðist Já maður, 3 Pepsi, hvað ertu með marga pítsur? Með eina pítsu. Erum með eina pítsu? Ertu með 2 pítsur? Ertu með Black Box? Herru, segjum að fara aftur inn. Já, og við les. segjum að... Hæ Hlynur, þetta er Kitty nennir að fara aftur inn og panta í mínu nafni. Ertu á Blackbox núna? Já. Geturðu pantað eina fyrir mig? Og þú veist... Já, hvað fyrir? Bara geturðu komið með eina Mexican? Ok. Takk maður. Ok, takk. Bye. Guður, þú með 1000 þú. Ok. Takk. Kongur. Herru, fuck maður, hringurinn. Hvað? Ég var að Panta pítsu. Króli panta pítsu í beinni á Black Box. Já, og deyr út af hringnum. Nei, ég veit ekki. Þú veitur samt hérna, mætirinn hæða Króli sagði mér að panta pítsu. Já, ok. Já, ok, bara... Nei. Herru, Við erum að setja eitthvað áhorsmet, sko. Það eru 50 horf í einu, sko. Alveg? Ingi, settu Pepsi í ískapinn. Það eru 64 like, við erum on the road to 100. Guys, ég fuck, nei. Nei, ég skal björga. Nei, ég er góður. Come on. Sterk bara burstu, sko. Ég með medkit fyrir þig, sko. Ég með medkit. Koma að segja. Láttu Hlyn. Já. Láta gæluna eða gaurinn á Blackbox. Horfa á livestreami og þá getur Króli panta bara í beinni. Það er það grjótart. Það væri sjúkt, sko. Hæ, heitir Króliðna. Ég þarf ekki medkit, ég er hundur. Hérna, Höldur bissu. er ekki, hvað heitir hann? Heitir hann ekki hérna skeggjaði gæinn? Þannig að... Binni. Blessaður? Veistu hvað Binni? Er Binni þarna? Á Blackbox? Ertu búinn að panta það? Já. Ertu búinn að segja... Já, ok. Sagði þeim að þetta væri fyrir Króla? Já. Ok. Nice. Borgaði fyrir það? Ég er býtt í bíó. Ok. Nice. Ok. Segðum að horfa á livestreami og þá getur Króli pantað í beinni í livestreami. Svo sama. Cool. Herru, Eigur, Aron Max, sjáðu hann rimnaflæði, hvernig þú hver? Já, Aron Max er mjög flottur rappari. Hann var líka livestream á Fortnite í... Hann var á livestream á Fortnite í gerð.
Há maður? Já, Ég sá það maður. ég fíla... Við rappararnir byrjaði að læsta. Herru, 30 eftir, Ísak. Viktor Real. Gæs eru með þetta, ég er með eina taco. Sama. Ég veit verið til í slæsa þessari pítsu maður. Já, ég er bara til í mat, sko, ég er með hann. Gaf inn... viltu bita? Dóttan þingar. Króli stelur mat í beinni. Króli gerir hvað? Króli gerir hvað? Ekki segja yngra þetta. Bara klippu þetta. Ekki segja yngra, tjatt. Ekki segja yngra. Ekki gera þetta. Segja hvað? Ekki raskat. Króli gerir hvað? Ég veit það ekki maður, gaur. Ég er til í Króli fjalli. sagði þetta í beinni? Já. Eiginlega bara þú setja orð í munni minn. Þú bókstaflega hafið frelsið til að klippa eitthvað saman og sagt bara ég. Króli... Alltaf fuck! Já. Ef að miðjan er að horfa, Króli sagði hvað? Króli sagði hvað? Hérna, vinnur okkur í miðjunni, þeir eru að gera sketsa á svona Facebook og Snapchat. Og þeir voru að fá hérna livestream kennslu, eða vlog kennslu hjá okkur. Og þeir sagði, hvað gerist? Ef ég heitti Króli til Gauti einu segundu og segja hæ, getur þú sett svona vídeo á honum í mynda honum í thumbnail og skrifa Króli sagði hvað? Spurningamerki, upprópunarmerki. Já, bara þú veist, allir halda að ég hefði bara verið að segja bara eitthvað fræðilegt. Króli gerði hvað? Já, við erum bara Króli. Króli sagði hvað? Og svo er bara vinur þeirra sem heitir kallaði Króli líka. Já. Má setja því í thumbnailið þá? Þetta er mjög Sko, við erum með eiginlega flest views á vlog sem að þú ert búinn að vera með okkur í. í alveg. Gæri Vest, ok, let's go. Aftur í fólklega. Ég er að koma eitthvað karri eitthvað. Hey, Stefán til að fá karri. Ég er að koma karri. Ég er að koma strákar, ég er að koma karri ykkur. Já, við switchum bara, við switchum skjá. Þú þarft sko, það er hátíð með á þessum sko, þannig að switchum skjá. Það er samt að lesa komment. Hlynur skrifaði, Króli skulda með 2600. Ha, ég er með reikningar. Já, ok. Ég skal leggja neina á það. Hann var að djóka það bara. Ég er 100%, oh my god, hver? Ísak. Ekki hátíð með það. Það er mjög lómsk. Það er sprengið það. Það er sprengið það. Það er að fara að skjóða mig. Fuck. Og hérna, hann droppaði, ég ætla að henda handsprengju á hann. Throw it. Henda handsprengju á hann. Throw it, mandem. Fuck, hvað er stúlið maður? Þú regla handsprengju á hann. Hanna, ég sé hann. Ég skal svo miklu betur með allir til samans. Hvað er Ísak búinn að drepa heilt skvap bara og við erum bara eitthvað að chilla Já, hérna? hann draf 3. Hann draf heilt fucking squad. Nei, ok, ég náði ekki að daba. Já, sorry. Hvað ég ætla að daba? Ég ætla að daba í loftinu. Aðri gærar. Dabbúið. Aðri gærar. Oh shit. Ég þarf medkit, sko. Ó, það er medkit hérna, við droppum medkit eða? Fann ég. Ok, já. Svo ætla ég að leiða Inga að spila líka. Hvað er ég að fucking gera? Er ég eitthvað sturlaður? Þú ert sturla. Uppáhalds bissa mín. Það er svona með það. Hvað skrifa það á? Ingi Bauer, Ingi Best, svo eru vinnir. Stefán vs. Króli rap-battle. Gleymdu. Ég fór eins og í rap-battle við herra Hnetsmiðar og hann vann mig svo feitt. Hvað sagði hann? Hann sagði bara mjög skemmtilega hluti. Fórstu að gráta? Fórstu heim að gráta? Já, hann er mjög góður rappari sko. Já, hann er það. Hann er mjög góður sko. Ég er örugglega versti rappari landsins. Hann er örugglega besti Ef rappari. það er einhver rappar sem ég myndi ekki vilja lenda í rappalli við. Hann er svakalegur rap-battle. Hann er bara besti rappar á landinu í hundur. Kristín Tómasdóttir, hvenær kemur næsta vlog? Góð spurning. Ef við komumst trending... Gæri sá. Gæri sátt, ok. Hvar? Sátt, já. Þeir sem voru á stillin, íti á like núna, við þurfum að komast í trending. Já, þurfum við það. Ef við komast í trending, þá getur alltaf Hlynur að gefa ykkur pizza á Blackbox. Já. Ó, hanna! Stefán ætlar að nokka ykkur. Stefán ætlar að nokka ykkur. Ég fann alltaf nokkuð ykkur, það þurfum við. Stefán ætlar að nokka ykkur. Hanna, Stefán ætlar að fara að nokka annan ykkur. Hvað ég er ömurlegur í þessum leik maður. Já, ef þú rífaði vinnin, þá drep ég þig. Sko, Ísak er til
Hvorið með kill. Herru, ég var að nokka gauð, sko. Já, Yes, Stefán allir kom með kill. Og Ingi, og Króli kom með einn kill líka. Hvað er fucking gerast maður? Ó, shit, Ó, ég skal ég rifa er það fucking nokkaður. Fucking nokkaður. Ég skal Nei, rifa það það. er 1 í 169. Einn sem er Ég er að nokkaður. byggja í kringu þig. Og einhver, nei, hringurinn. Ó, shit, hringur. Ég skal rifa það. Þið náðu. Ég er með medkit oft, sko. Hringur, ég ætla að droppa medkit. Herru, við erum að taka Viktor Real bara á fyrsta klukktímanum. Hérna, medkit. Já, hvað er það? Don't jinx it. Ekki. Ég var alltaf stressaður. Oh shit, so much shooting at us. Ég skal byggja fyrir þig. Gerð bara svona. Svo ger ég hurð hérna. Hvað er hérna? Hurð. Hvað er þetta? Ekki góður það? Hvað er fucking gerast maður? Ég fengist alveg með það, það er að byrja að fara bergi. Herru. Komið sér 100 likes, það er bara svo veist. Næsir. Þannig að fara inn í hringin og byggja fyrir Sko, ykkur ég er með 0 kill. Stefán átti með 1 kill. Ég er með 5 kill. Ég er að segja ykkur það, þetta er ástæðan fyrir, sko. Ég er ánægður að tókst það með, sko. Ég er fárlega ánægður Sorry, með. ég var ekki að fara að livestreama neitt Fortnite nema bara að vera með gaurinn. Get samt að mynda mér. Það er verið að byggja í 32 sín. Rockets. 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 14 rockets. Ég er ekki með Þetta nein tekur hvað er hér? 14 rockets. Ég er með 9 rockets. Ok, já strákar, 7 gaurur eftir. Nú, ég ætla að byggja hella base. Ég ætla að fara inn í shifti eða hvað er líka. Það er eitt skot sem voru kláða, það vinnum við. 1 skot eftir, þá vinnum við. Chill, já. Já. Herru. Hvað er það? Shifty, sko. Ok, förum varlega. Já, Played safe, guys. played safe. We were on the edge of winning, sko. Getur þegar við spiluðum alltaf ekkert um að vinna við. Já, þá varst Þá með... vorum við í svona 7 klukkutíma. Já. Vorum ekki náð fyrir það. Nei, jú, einu sinni við þriðja eða eitthvað. Herru, ég er með 1 kill Það var hérna, sko, halló. það var fyrsti dagur sem ég spilaði Fortnite. Það er ekki djók, sko. Takk fyrir selfieið á síst. Já. Á síst. Ertu að meina skólaustur? Hvað er að gerast hérna? Ekki málið. Ég stið þetta ekki. Ég veit ekki hvað er að gerast hérna, en ég stið þetta ekki. Að Ísak er að byggja eins og einhver motherfucker. Og hann er ekki eins og í PC, sko. Hann er á konsól. Gauður hérna. Hann er svo Ali A bara. Ég veit ekki hver Ali A er, en já, örgulega. Hann er sko ninja. Ég veit hvað ninja Ó, hana! Ég er að drita base hann. Ó, shit, hann er með rockets. Hana! Ó, hann misti 54 skjöld. Ég er að gera vík fyrir Ísak. Ég er að fara að fá assist. Hver er það? Hann er uppi, hann er efst uppi. Ég er að hlaða. Next. Efst uppi. Ég er að drita niður base hans. Fýlar ég bara að chilla hérna með það. Ég veit ekkert maður. Hann er efst uppi base. Ég er að drita Það niður. er einn eftir, sko. Hvað er það? What? Já, heyrðu, guys, oh my god, vinnum við þetta? What Já, the fuck? ég er að segja það. Viktor Real, feed Króli. Þetta er að fara að gera Og Ísak. Eiginlega Oh shit, hann er að snæpa mig. Oh. Goddammit, ég er að fara að vera nokka. niðri. Þú er uppi þarna. Byrjum að andurs bara berja þetta niður hérna. Koma Ísak. Berja niður, koma, held með þér. Ó guð, guður, ég er fucking nokkaður. Oh my god. Við erum tveirinn að nokkaði saman. Tveir nokkaður hérna. Það er strákar, ekki svo mikið pressa, sko. Ísak! Guður, Ef við náum að Ísak er bara búinn að vinna. Ég er þá good game in chat. Ísak er bara búinn að vinna. Ekki. Ég er þá good game in chat. Hvað er? Hann er efst uppi, sko. Hana? Ísak. Viktor Real! Þarna, strákar! Gera það! Þetta er ekki erfitt, sko. Og auðvitað þeir sem voru með headphones, RIP, sko. Boom, maður. Þetta var það Ísak sem vann þetta. Þú veit að það er screenshot það. Alveg sér, 6 kills, ég er með engin og þú er með 1. Það hjálpa mig með þetta. Ég skal hjálpa þér með þetta. Ég ætla bara að screenshota hérna Við Viktor Real. eitthvað hérna skrýðandi eftir... Er ég búinn að screenshota þetta? Shit, man. Þetta hjálpa mig. Já. Leifa. Já, tökum þetta. Já. Það fannst þetta bóð. Alveg undir. Og við getum sett það alveg undir. Stýtti hvort að núna ekki besta fræði. Ísak MVP. Við hefðum svona það svo. Það kemst alveg undir, sko. Borðið þar, sko. Lappið sem við meginn, skilur. Sói pítsu. Já. Boom. Þetta er eitthvað. Ok, hvað er að gerast inn í þessu herbyggi, sko? Hjarta. Heitir Klakar. Ára Mexa heitir Klakar. 15. svinn. Þetta verður eitthvað. Herðu, henda hérna invite á Glazabox meðan þú ert að stilla sér hérna. Hanna.
joinaði partíið Glazerbox. Ég var að reyna að verða þær. Glazerbox. Sæli kæli. Hvað er Hann er kominn. Blessaður. Heyrðu í honum. Lessa. Er hann mjútaður? Nei. Ég það vinnir það maður. Þú unnur það maður. Blessaður Glazerbox. Þetta er þriðji Fortnite sigurum minn í sögunni, sko. Damn, vel gert. En ég er ekki þetta mér, sko, ég er ekki með kynna. Það var bara Ísak. Þetta er spennu fallist. Já, það er ekki. Þetta er eitthvað sett. Ey, hú, ey, hú, ey. 77 likes á maður. 77 Eru komið upp í 100 likes? Já, maður, við ætlum að koma upp í 100. Þá er 100 likes og 100 V-Buck giveaway. Það er ekki málið það. 100 likes og 100 V-Buck giveaway. 100 V-Buck, það er ekki raskat. Nei, það er 100 kall. Keyptirðu fresh eða? Hæ? Kitty komin í 10-100 sko. Ég kom í 1000. Já, þú keyptir það. Það er lygi! Ég veit ekki hvað það tala um. Svindla. Alls ekki. Herðu, óveg. Subscribe og bjalla. Viltu þetta rétti? Bjalla. Bjalla. Hvítból. Hvað er ég það? Sér það? Jason var fín. Þitt tóa einn á blikalla. Hvað komum við það? Fuglur og dekki trú. Bjöllu skvað. Sætti mitt er auðsig. Bás. Búkó. Það er þetta, hvað fengar enda að taka. Það er kekla. Það er reddi. Það er langur dans maður. Allir að dansa á sama tíma. Ertu með fjastur? Það sækja líka. Snoop Doggy Dogg. Já. Herru, við ætlum að taka annan leik, við ætlum að vinna hennan. Það ekki? Við erum með 2 carries, mig og Ísak. Íinn 2. Ívar og Ísak komum með fucking crazy carry. Þú er bráðum hérna. Heyrðu þetta. Það er bara, skoðum eins. Það nefnir ekki svara. Heyr ekki allir í mér það? Heyr ekki Króli og Ísak í mér og Stefán var? Jú, ok, Ég lit þarf shit. bara eftir hérna ég er 12 legin og kemst hérna aftur. Ég er að spila bara. Ég þurfi Þá vinnum við 2 leiki. að vinna við 12 legin. Já, það er bara hannig. Það er bara mindsetið sko. Og gott mindset. Anarchy. Það er anarchy. Ég til Dusty líka. Ég er ekki með Dusty sko. Fuck, nú er það. Dusty. Sveitt herbyggin það. Það þurfa að býða því að það er fyrir. Við tökum Dusty bara. Dusty. Pappa! Já, Dusty leikum með. Þú fór að setja eitthvað, það fyrir að búið til lína kall. Já, fá mér. Sjáu þetta að vakka. Það er sjáu líka. Þetta er viss. Ég efast um að þetta til þessu. Ég ætla að taka mynda af símum. Svo er Dusty, já. Svart? Króli er Fortnite player nr. 1. Þetta var líka að vinn, sko. Já, við erum alveg, ég veit að hvað það er. Það er escape, kópi mínu blóðið, motherfucker. Hvernig heyri ég ekkert í þeim? Góð spil. Eða Glazerbox ekkert að tala? Það er svona sem mjúk. Jú, ég er hérna. Sælir. Hann er á lífi, þetta er alltaf læg. Kjell. Þú getur líka alveg skipt, sko. Við þurfum ekkert eitthvað, þú veist. Er engi komin núna? Já. Nice maður. Herru, ég ætla að taka mynd. Ég kom með blá pump, ég er góður. Oh my god. Nú er ég til í búinn að mörga sem fús. En sjáu hvað ég lagga maður. Svo fucking neðalega. Come on maður. Er þetta betur svona? Við erum einu gæðin sem lendir hérna. Nei, eru gæðir Það gerir eitthvað. Ég tók Shit, ekki hvað er raska damage, einhver að drepa hann. Einhver vinsalegast að drepa Koma, hann. Oh, please. koma. Ekki ljóðan að drepa mig. Ekki ljóðan að drepa mig, hann. Ah, sorry, ég var alveg að koma. Ég er basically bara ekki klippið, ég er svona lakkast mikið. Ég fylgist með Ísak í það besti. Sett ég að next player, þannig að það er alltaf Ísak. Hörru, það er kistan henni. Nei, þetta tekur smá tíma að koma. Þetta er hún. Hún er frammi. Já, bara einn. Þetta er á mér, það er nótið. Aldrei lendir það þegar það fórst. Nei, vá, hvað er heitirna, sko. Þú voru að hafa kveitt á... Alltaf mér fást að lenda hérna í skot, sko. Þannig ef ég lendi þér, þá er ég frekar safe, sko. Do you fuck me, man? Yes. Great stuff, man. Segum hana Kristall.
Yeah. Herri, hvað segir að fara? Sko, ég lagga svo mikið, ég verð það. Þú ert bara týndur, ég er að horfa þér bara hvað. Ég lægi ekki svona sko, já, það laggar ekki ykkur sko. Gauður, þú ert bara með framerate bara... Já. Það er bara eitthvað... unlimited sko. Þú skellt okkur í retail eða tomato? Já, okkur er 60 FPS, en það er komið nóg, eða það er unlimited. Hvað er það ekki bara? Hvað? Unlimited. Meira framerate í... meira laggar alltaf. Förum í retail. En auto. Yeah. Swag. Jók. Rjómaostur, já okkur. Basically bara... Herru, við komin í 84 likes, komum við upp í 100. Allra like'a. 84 sko. Komum þessu trending í leiðinni. Herru, við skulum skilja á Stefán eftir. Eða Inga. Ég er bara að reyna að lifa af hérna. Er gæði hjá þér eða? Nei, ég er bara þetta er að spila að lagast svona sko. Þetta er að spila að lagast svona. Er þú gæði? Hvað, er það góðan? Shit. Ó, fuck, ég er góðan. Bakka bara. Hvað er það? Ég er mættur. Gera eitthvað. Pepsi öfnir. Sæði líka! Hvað spiltaði þið? 2-6? Ég var nýfæðið þau. Herru, takk í síldin hérna. Það er í frystingin. Nei, það er í ískapnum, þannig að... Settu þú í ískapnum líka? Það er í ískapnum. Já, ég setti frystingin. Herru, það gerast eða? Ég er með jump pad sko. Það er kannski einu slæs eða? Svona, þykist það aldrei heyra í ykkur. Hvað er það? Það er ekki segið Það er neitt. ekki. Hvað er slæsum? Ok, hey chat, þannig að kommenta hvort Crowley vil ekki á Stefán við slæsum pítsinu sinni. Ef það var 1000 like, það var Stefán. Er það síldin hérna niðri? Já, var. Þannig að tala við Stefán. Er það bara að þykast ekki heyra í ykkur? Þetta er eitthvað skrítið samtali í mitt okkar. Það er inn í frystingin. Það var spekjast. Pepsi? Nei, Pepsi er inn í ískapnum. Er það hólið bara? Er það talað inn í tölvuleikinn? Inn í ískapnum? Pepsi neðst. Þú sér það. Þú getur líka fengið Dr. Pepper eða Chris. Ég var að spila hann. Ég spyrir, gett það er fyrir Crowley þegar ekki að spila og það er bara að bóla pizza. Já, ég er svolítið bara einn í mynd, sko. Ég er eitthvað hérna, já. Það getur mikið að vinna hart og ég er bara að geta pizza. Þetta ofta er svona. Hvernig Crowley? Það er bara út í það. Stefán var pizza, sagði Kristján Stóður. Já. Er það... Alþingisskólan? Er það ekki Alþingisskólan? Jú. Þú þyrftir að vera svona mánaðlega gestur hjá okkur eða? Jafnvel bara... Já, þyrftir. Já, vikulegur, já. Við vikum bara Alltaf með okkur. Ég til að hafa þetta mánaðar þing, sko. Mánaðlega þing. Þið heyrðu þetta fyrst inn í beinni. Þetta eru mánaðlega þing. Nú get ég ekki bakkað út. Þú getur ekki bakkað út. Crowley er betur en ninja. Gæði. Ís, 105, 105. Í hvar? Hvað er Ísakóp? Bara eitthvað unnu inn á leikin. Hvar eru þau? Hann er mjög low, hann er eitt skot döður. Hvar eru þau? Það er vel gert, gert. Eitthvað vinnur hans Jú, yfir. það er ekkert gæt að Ég er alveg góður að taka pásu, sko. Ég er að gæja Hver eru þið? Hvar? Ég er alveg að horfa á Ísak. Ég elska að horfa á Ísak. Ég sé það bara slúta fólki. Það er einn eftir. Hvað er áhrif Ísak? Það er ekki gæja það? Chili mayo. Það er líka Martin Búrkar. Það er vel gert, vel gert. Svo er þetta
Laserbox er ekki. Svo þetta hitti hérna net sem er í kringlunni, sko. Þá keypti ég mér nótisleik, þannig ég er með bakki. Ég elskar það. Við erum með ískóp, ekki þetta? Já, perfekt. Já, það er útlægt að sopna þessa Nei, Þetta er Lonely Lodge, eða eitthvað þangað. ég er góður, ég þarf ekki að spila svo. Já, bara ég þarf sensin aðeins. Ég er bara að chilla hérna kannski. Allt er verðið fyrir ekki. Spilum á kostunum og spila. Freyðar, ég vart að horfa, ég var að spila á kostunum. Er það með kostunum? Það er draumur hérna á gaminu. Æfa sig, brúður. Svo, ég var með hérna handboltasvið. Já, það var hans draumur. Jói er aldrei að hoppa. Stráður, ef við búum 2 vinnir í röð, þá er ég að borða hérna... Tánöglunar krónu. Já, hvað segja tánur? Hvað er þetta fyrir? Þá getur borðað hennan hálf pennu hérna. Oh my god. Sjáu þið hálf pennu það? Ef við búum annar vinnir röð, Hvað er þetta? ég að borða þetta hérna. Þetta er Kjartan, Haraldur Ferskur, Bjarki, Mr. Potato, Aron Max og Mikael. Królinn er þetta góður Þessi gæði, South, 195, South. Stráður, ef það er satt í, þá er það leynist. Oh shit. Þú voru það. Það er lagið líka. Fucking lag. Ég ætla að krása litt stöð. Aðalgeir er gaurinn sem lék því ásóti af myndbandið. Hann er fyndir. Hann er mjög góður í Fortnite, sko. Já. Hann er skemmtilegur. Ég hefði... Hvað er þetta? Hvernig við? Hvað er þetta? Hvað er þetta? Óóóó! Sáu þið einhverju það? Ég sá þetta. Ég sá þetta maður. Ég sá þetta, það var Þetta var geggjað. massíft. Ég sá þetta. Gleiki, þú voru að fókið lífa á Íslandi eða... Nei. Król er best fyrir partíinu. Já, hann er bara að fara á pizza saman. Ég veit, sáðu þegar ég samt að vinna. Þú líka þegar maður gerir eitthvað nett á... Þú ert ykkur oft í henni. Þetta er búið. Þú búið bara allar til Þetta er 90 like. 90 like. 90 like. Herra, getur við alltaf hleyða þér? Ég þarf ekki að spila, ég góður að spila. Ættu þessu, mér langar að spila... Nei, ég... Spila þetta saman? Já, ég spila bara þegar Król spila. Sett það samt í gang, þannig að... Ég veit ekki hvað hann heitir. Hvernig getur síðan náttúrulega? Alltaf svo. Hann leiði mér fyrir samt. Heyrðu, já, mjög. Hann vinur okkur, hún Elín Rós, var að segja við okkur. Já, sjóa. Ég sko, næstu kem, bara þegar ég er að fara allir næsta leika og ég er að fara í hlutum mínu, þegar ég kem aftur, þá veit ég að spila PS4. Ok, það verður það. Hvað hérna í þetta að segja mér? Ég var aðeins. Ég veit ekki hvað það smá. Teitar. Ég segi Snoopy. Segja hann niður. Já, ég til já. Mér langar að tjekka nýja staðinn, þarna baseið sem er hana. Sjátt þetta blakk á þessum klikkið þess að. Já. Lokkið í einn. Gangi Król er betri ninja innan gæsla.
Ég veit ekki hvað það þýðir, ég ætla að taka samt sem hrósi, sko. Hvað af þessu er innan gæslalappa? Allt Er þetta, það eða bara- Ninja eða er það Crowley? Króli. Betri? Varst að setja okkur svakalega músík, eða? Sér það hérna Ræbars? Passa bara íslenska tónlist? Já, það má ekki vera... Gerðu þeir lag með Byrni sem er hérna... Nei, það var Gissi þetta. Aftur setja. Já, takk sér það. Mér finnst það Fólk styrta það sem er. Já, erum við styrta snabbi. Þannig að ég segi þig að... Já, fyrir bara fannir við þess. Langar þig að... Hvað er það að spila? Þú voru að vissla það einn krónu. Ha? Hvað? Það sem áttu að segja? Já. Já, segum við. Fyrstu sósu með það? Hei, þetta er okkur. Þetta er mjög góð. Ég fatt að ekki það. Það er geggjað að fá sér sósu með það. Það er ostaflóði, ég sá ekki það. Þetta er óstöðum með það. Krónuð er betri nett og ninja saman. Það er mjög verið. Hvað er það nýja sem ætla að kíkja á? Ég veit ekki, það er margir að koma við. Það er eitthvað base sem þú tala um það. Glacier. Lendum allir þetta saman stað. Gaman. Það gæði lenda hérna okkur. Já, þú ert einn þetta kvöli sem kom. Nei, ok, kyrst ekki. Ísum kóttu. Það gæði hérna okkur. Yes, ég veit Kristó. Já, ég Ó, ég er að koma. Ég hata þetta. Hvað dóstu? Ég er steindragst. Oh my god. Bara í alveg döður. Oh, skjóta mig. Oh my god. Ekki heldur. Ég er að ná með Kristó. Hvað er þetta í næsta húsi, sko? Oh. Oh my god. Ég myndi hjálpa þér, en ég lagði svo mikið að ég myndi bara... Oh fuck, ég heitir... Ísaka Ekki að kláða mig, ég er að segja. Guð minn almáttugur. Sér eitthvað hvað ég er að gera? Það var stökkir út. Spekt þetta með í þínu skjá, Guð. Já. Það getur bara spila. Tilbúin að. Nei! Ég veit ekki hvað er að gera. Ah, kemur. Það er góð, drengir. Új, hvað er það við? Gang. Gang, gang. Ekki verður til að grína króla. Það var eitthvað sem mátt gera grín á mér í Rabarstofnum. Það var mjög gæðið sem þetta var ekki setnum á spassinni. Þegar Ó, Guð! Hefur þetta gert það þér? Hvað? Brauðbullur. Já, það er alltaf að gerast. Ó, shit, ég fyrir... Shit, ég ætla að fara að bregðast eitthvað. Þú ert aldrei verið. Aldrei. Ekki fortnættilega að segja þetta, það kemur ekkert óvart að ég deg. Herri, hvernig Adam var hólfið það? Þannig að... Það er eitthvað svona matarheiðin. Svona pizza, núttustation, burrito. Ég held að þetta einasta stream sem við byrjum. Það var Það var ég að borða. Rauðari drengur og það Viktor var búin að lesa þetta. Já, ég var með þetta. Hei, má ég vera með? Það er ekki að cool eitthvað að drekka nokka og... Það er ekki Gucci gang, það er Gulli gang. Nokko. Billy gang. Byrja ekki að haugtala... Já, þú eru búin að lesa. Hlustum á það. En hvort sögðu þið byrja að haugtala í Jónagurinn? Ég er forðinn. Hæ? Ég er með fjölum. Hvort myndi velja Jónagurinn að byrja þetta? Ég get alveg að viti spila. Ég segi Jónagurinn. Það er mjög slega sem er. Hún byrja í Hafnarfirði. Hvað er sömu göld að ég? Já, Jálfur? hún byrja í sömu götu og... Eða götu fyrir neðan. Það magna, herri, ég ætla bara að skilja þetta ekki sem. Gera bara svona. Sækja mér tíu. Herri, ég var í Kringlunni í dag. Og svo var Birgitta Haugdal, hún sneri sig og bara svona Hei Stefán, ég elska vlogginu og ég eitthvað svona Hei þú varst... Og svo svona, vissi hann ekki alveg hvað hann hét og svona... Ég var svona, betur hvað var það, Guðrún, nei fyrir ekki og hún eitthvað, hei, menn það er peppa tónleikana í vlogginu og livestreamu okkar. Ég eitthvað, ok, ég skal kannski minna staða, skilja, maður eftir.
Ef ég man ekki Og þannig að núna er bara Peppa tónleikana. Hún er með eitthvað Írafár Og tónleikana. svo heitir Árni Harald Netsmjör. Já, líka. Getur sagt okkur aftur frá því? Já, menn á að segja, hérna 3 ára viðbót, bara í röð. Ég er að lagga Til svo það sveitt Þú land. legt að sveitt LAN-partí. Já, það er einu sem við stundum. Sveitt LAN-partí. Herbyggið mitt er bara svona lag. Í alveg sant, ég og Ísak, við búum saman og herbyggið hans Ísak er bara með tölunni minni og tölunni hans og eina sem er gert í því fyrir þetta gugguskapin. Matarleifur og guggu. Já, þetta er ógætt sko. Ég held að það sé svona Pissi- 30 Ég verði til að gera þátt sem væri svona búið með fólki heila viku. Það er ekki, kúki pizza kassa, pissi flöskur og... Pissi flösku. Það er... Hvað er þú að gera? Hvaðan kemur þú eða? Ég er að Selfossi, sko. Er þetta Selfossi? Já, djók, það er hann að pissa í flösku. Já, það er ekki klóst það sko. Shit, hvað ég lagga maður, djú þetta pirrandi. Ég var í þessu einu en á Selfossi, ég fór ekki lengra. Aha. Pissaði bara í flösku. Nei, ég get það ekki Selfossi, sko. Það kom svona, já, vont. Ég held að það sem er í Grindavík sem pissa flöskur og kúki pizza kassa, sko. Það er allt fyrir mig. Drengir, Nei, sjáuð. Sup? Ég er með næstu séu heilt fyrir sem. Ég var Banger Chicks. Ég get alltaf ekki að spila svona sko. Þetta er Koma, ekki koma. hægt. Oh my god, ég held það. Ég held bara að sleppa þessum mattal. Sko ég... Auðvitað dói Ísaks það. Herðu, Kitty. Já, Jú, það er snið. Og þá getur hann tengt Epic. Sko, ég er búinn að tengja Epic. god. Sér, þá lokkar þú þig bara eitthvað. Þetta er Oh með my spila, god, þetta er að hey, lækka. það er eitthvað chat í gangi. Bro, hvað er að gera maður? Ég get ekki gert neitt. Músina. Nei, gull. Þarna? Burt með þetta. Nei! Ferðu bara. Sástu þetta? Hósi. Sástu þetta? Þrír gæjar. Fuck me maður. Þú What are you sem doing? sendir þetta, ég veit ekki fyrir það, en þú svona eiginlega eðlaðir daginn, sko. Loga. Drafst króla! Það er fullt að lúti hérna, sko. Królikir, hvað? En já, ég er með næstu séu heilt fyrir sem. Króli hraunar yfir Gauð með sterkar sósu, ég setja niður matið minn. Oh Herran my Hipps god. mér hefur ekki smakkað núdilsærum. Það er skellur. Ég misti orðið á hann. 105. En því hvernig nútistin er best, sko, ég elska það nútistin. Króli hatar. Ok, ég ræði. Þeir eru að finna bara ekki skandalus. Þú segir okkur bara ef þú vilt að við hættum. Við erum með fullt af hugmyndum að thumbnailum. Við erum með rosa mikið höfnir, sko. Þú bara segir alls stoppa. Stefán er alltaf að breyta núna þöfnum. Já, allt Jú, þetta sveitt. Guð með almáttur. Króli ældi. Nei. Króli ældi. Svona... Low gang, veist það. Better than nicotine. Herru, viltu fara Já, minna gott eða? Já, þú ert að sæna inn hérna. Bara gera þetta daginn. Og skipta þá, þannig að þú ferð, ég fyrir hingað og Ég ætla að henda mig inn user, abuser. Stjújú. Getum ekki hana. Það er hálfur sörti búinn. Manually. Herru, ég er að því. Viltu skipta sæti við Inga? Ég ætla að borða það. Já, Ég get alveg skipt, sko. Ég á ekki bara klósaði minn. Ég skal bara Fór hinga. og það. Sem... Þú áttum króla vera með það til að fer. Verstu þarna þú ferð? Ekki. Það er ekki vogar að standa upp, sko. Nei, að gera... Við læstum króla inni. Í 24 tíma sagði hvað gerðist. Sjáðu hvað gerist. Og bara... Við erum klippið kongar Ísland, sko. Nei, þú veist. Cannot connect to server maður, til þess að leiðin þetta. Já, það vantar alltaf að við þurfum að tengja við netið, þú veist. Já. Þú það ekki gert það? Jú. Tengja við netið. Það er eitthvað wifi eða eitthvað. Annars. Ok. Hei, aftur, hvernig slekkja þessu? Hvernig getur þú slögt þessu? Fara í private kannski? Settings. Nettar. En þú er samt velkomin anytime sko að Já. stríma með okkur, veit Já. við viljum alltaf, þú veist, fólk sem getur hérna Gleisibói sem voru duglegar að kærja okkur. Heyri okkur? Wi-Fi. Ég heyri ekkert í Gleisibói. Eitthvað annar nota festingu. Já, ég grilla, gaur. Af hverju ég ætti að koma Króli, þú ert ekki á reddi. Já,
Alltaf mikið að gerast. Bara, allt í gangi. Glazerbox, heyrðu í mér. Þarna, heyrðu, Já, ég heyri þér. Þú ert búin að vera mjög duglegur að carry okkur. Ekki að góður á Ísak. Hvað sagði Stefán? Ég sagði að þú ert búin að vera mjög duglegur að carry okkur. Ok, kynntu þig. Ertu tengd á netinu eða? Kynntu þig. Já. Við komið. Sælir Manueli. Simon Manueli. Það vil að fara að setja Já, okkur með hérna 10. 1000. Herðu, ég er að taka upp hérna í Spectacles. Nei. Wow. Það er að gera það núna. Já, Það er svona cool. það er geggjað. Beint í stóri. Má ég sjá hvernig þetta kemur út? Já, veitu, þú veist, við erum svo ítur að taka hann af og að taka upp. Hvað? Hérna, uppi. Ey. Já, sorry Slimmy K, ég er að rappa feitt veip hérna. Cool. Já, okkur. Ég er svona Hann er ekki að sofa. Herðu, ekki bara býða eftir að sæna sig inn og hoppa bara late. Hoppa kannski bara í kallt stúdíu og segja Flush Factory. Eða Overhittu Mansionið. Overhead Mansion. Overhittu Mansion. Hvað er það? Er grísi Ég eða? hata Jóa. Gauðir, ekki segja svona. Við erum að klippa. Það er það grísi? Og svo gæði þess ekki segja Jóa en ég hata hann. Já, geðveikt langt alveg. Nei, ég er hérna... Ok, ætlum við samt í grísi, eða ég var bara hitt ykkur í Overhittu Það er ekki málið. Það er Þetta grísi sé Overhead málið. Mansionið, ég tengi svo lítið með það. Þetta var nýtt map update, það er Overhittu Mansion hérna. Ég er á leiðin að gula stikkundum, ég get ekki ítt á mappið en ég veit ekki hvað Sko ég og Ísak erum farnir í grísi, Já, við sko. hittust bara í miður leiðstrákar. Já, ok, allavega ég til í það. Að fá að carry. Það er þetta ógeðslega margir að lenda hérna. Hvað er þetta? Stóru sig það? Já. Fuck. Strákar, komið svo til okkar í Overhittu húsið. Já. Gauður, ég er aldrei að fara að ná þessu maður. Ok, förum við bara í retail. Shit, Ísak er komið til þín. Sko, Hvor? það þarf ég að segja. Ég er bara einhver stað, sko. Finnum við byssu svo ekki mér hjálpa þér. Hvað er þið? Ég Ég sé ykkur ekki einu svona á mappinu, sko. Ég skal koma til. Það gerist þetta hjá mér. Þeir fóru á hérna... Það er með byssu. Þeir fóru Já, ég er með sjokkan. Ég er á grísi, ég ætla bara að hlaupa á grísi. Bara með eina pump og ekkert annað. Guys, Herðu, ef við... oh my god. Ef við fáum 100 like, það verður Ísak úr peysunni. Guys, Já. Það tekur húin af sér. Hann tekur húin af sér. Húin af mér. Herðu, ertu tilbúinn? Ég- 8 like viðbót og tekur húin af þér. guys, Gaman ég að dó. segja, en Krassaði forritið. svaf yfir mig. Ég bara klipp ykkur í morgun. Ég svaf yfir. Herru, Ingi, taktu við. Það krassaði maður. Helviti á þessu. Ansans. Æ, nokkað gæð. Battle Bar 4, komið út. Þú ert bara, ertu með á mig? Byssu. Já. Hann er að... Já, hann gafst upp, hann tappaði allir þannig. Það er alltaf... Er hann með eitthvað... Active Games? Active með Active Games account? Við, já, held það. Ég ætla að er... Ég er það, sko. Þú að Eyja, eða? Hann getur alltaf í hérna í þessu tíma. Ég er eitthvað hlaup í Greasy. Hvað var hann með? Ég er að koma í væðu okkur strákar. Það er C4 þess. Virkaði það? En ef að Ísak kemur í partíið með honum og við tjónum partíið hans Ísaks, það virkar. Kitty kemur í partíið til Ísaks og við tjónum Ísak, þá getur við... Ísak þarf að vera... Ísak er... Þú verður að vera private á akkantinu. Já. Ok. En ertu að fara að spila okkur 9 eða? Já, ég er bara frá aftur. Hvað er það að spila? Ég veit það ekki. Ætlaði Ljónið að pikka upp eða? Já, á TT. Þetta er bara tölög en ég kemur ekki smá. Hvað er þetta? Er ég saman í því? Má ég gefa stórt, ég ætla að gefa stórt shoutout á Ljónið hérna í þessu strími. Hann er að gera ógeðslega góða hluti. Já, heldur þið. Já. Battle Royale. Ég er að fara að invita sjálfur mér. Ok. Þú voru allir að fara að sjá líka hvað ég Sko. heitir TSN. Hvað með? Nei, þetta er ég að kalla minn. Þú ekki bara fara út það? Þessi tala vest. Já, er ég innmæta... Og já... Ég get alveg fara út sko. Invitaði... Hérna...
Hver er partí? Já, hann er það. Gæti líka að tekið Glazerboys út á með það. Stefán. Bara þá til Kitty Fair og svo kemur aftur fyrir Kitty Fair. Já. Sæði Kitty Fair tvisvar það. Já, 100% sko. Það er svo mikið í gangi þetta, maður er bara svona Hey, Ingi, komdu bara hingað. Ég ætla bara að kveðja núna í byrji. Ég ætla að Ef að knúsast eitthvað. Já. Já, knústur mynda hana. Já, hvað? Blessaður, hafsa. Ingi, vil ég ekki knús? Já, Jú, ég ætla Erum við að knúsast? Nei, ég ætla að... Þetta er svo sætt, ég er að byrja það næstir einhvern. Hvað Ingi? Hóknús, Ingi, hvað er það? Vona á þetta. Takk fyrir. Ég ætla að byrja, ég ætla að byrja einhvern að taka mynd á fjórum í stúdíónu. Hlyn eða Jón. Já, algjörlega. Elgur, á ég bara að koma, ég bara fyrir núna, kem aftur bókstaflega 10 mínútur við 9. Og þá verður þetta reddi. Einhver með sætar andrum þegar ég sittur sem hérna. Það snjóar. Í alveg. Já. Hver er byrjað að snjóa? Króli fyrir snjóka. Geðvögt flott. Það er núna bara einhver haki, veist ég. Hey, blessaður. Svona Snapchat Spectacles. Hvað sér það? Ég sé það mér líka. Blessaður. Það maður sjá þetta vídeo. Ísak. Hvað er Ísak? Ísak. Hvað er það ofnís? Þarna. Halló. Það er þessi account. Ég veit mikið drastlina. Þú królar eins. Það er bara alltaf jafn mikið að drastlina þarna. Þannig að hver er þetta? Króli var að taka þetta. Og hver er þetta? Þetta er að halda þessu. Ok. Vá, hvað er skrítið settur maður áskapna að hafa. Jæja. Sólómóts. Það er þetta sko. Ok, ef við getum sett... Já, þetta virkar. Ég er að spara hvað við getum haft fyrir að 8 út líka. Prófaði. Ég tjónaði dúo, Við erum átni smá til að fá fæst látt, eða... Ég tjónaði dúo. Já, Halló. Bjössi, þið sökki feitt í Fortnite. Það er góð punkt sko. Þetta er sveitt. Get hann í. Þetta er stælt að vera komið aftur með þennan skjá. Ísak fær ekkert lög. Herðu, hvað er þetta myndið þarna? Fá að löða. Allir að setja hjarta á Ísak. Please. Allir að kommenta smá Ísak lög. MVP. Ísak Er MVP. þetta chat? Þarna sko, ég lögði aftur. Hvað gerist? Þeir eru komin í partí. Ok, Ísak er komin í partí með Kitta. Já. Getið þið... Joina partí hans Á ég Ísaks. nætt ykkur það? Ég skal joina, já, innvæta hans. Joina partí hans Ísaks. Það er að gera private samt. Ísak. Þú varst ekki búinn að accepta mig. Nei, það er ekki búin í vitnisparti. Ég fekk ekki frendlist þar. Ísak sigrar. Ok, og ég getur yngri svo innvæta mér. Þetta ég fór alltaf vitnisparti á hann. Lífpartí. Ertu bíl? Já. Lífpartí. Er þetta önnur henda? Það er ekkert samt sko. Já. Varst þú með önnur svona lítið sem eru með... Þetta var ekki það. Hæ? Ok, getur þú innvæta mér svo? Jenny Jöns. Það er mjög. Getur þú innvæta mér? Hörru, Kitty, þú ert part til þér. Já, Kitty part til þér. Hann er komin í 100 líka. Það er eitthvað... Veistu, þekkir hann? Nei, ég... Það er að fara hérna. Getur þú tekið Jonna? Það gerir private. Það er svona. Og Ingi innvæta mér svo í partíð. Change at this time. Þetta Kitty var að gera partí. Innvæta mér. Það var að change private. Bara í the start. Privacy. Online. Getur Hann getur nú þetta. þarna núna erum við búin að join party. Ég er komin í party.
Kittir á bara... Ég veist sett upp þetta, núna Það er alveg sko. Núna eru allir komnir með sitt svona heimasvæði. Ég er komin á konsól sko. Ég er skafstur, ekki bestur, skafstur. Nú getur við sett hérna... Gott livestream segir Ævar. Hvað er að tala um? 91 like? Nú vantar ekki neitt. Við ætlum að fressa. 100 like og Ísak fyrir buksunum. Það var reynd að sé það. Ég er ymmit kommando núna. 96 like, 4 like yfir og Ísak fyrir buksunum. Hann er ekki nærbuxum Ég er ekki ekki. Ó, þú ætla að Kiddi með nettan búning, maður. Hvernig heldur hann að fengja? Hann hard work. Hvað er fjastring með þetta? Þetta er einhver auka fjastring. Já, ég var að segja það því að Matti virkar. Datt þetta hérna út, eða? Vilt þú spila svona frekar eða með lyklborðið? Getur alveg að spila svona? Þetta er snerti búningur. Geggja búningur. Keyptir þú ekki Dabi eða? Nei. Það er vann hart fyrir. Hanna. Sjá þessi strákana. Królega spreða. Spreða. Herru, hvað sé það? Ok, þá þarfst að mjúta volume í okkur held ég. Já, nei, ég langar bara í... Já, þennan gjör. Ég með, nei. Ég held að Bose virki ekki. Jú, ég með Bose fyrir þig. Hvernig get ég... Hvað gerir með Bose fyrir? Hvað er mottan þín, Stefán? Mottan mín? Þetta er slæmað, ok. Það er hér, herru. Viltu prófa þetta hér? Krónum þessi litli. Viltu prófa þetta? Svona að gefa mig greiða. Svona að tóa þetta. Það er bara að tóa þetta hérna. Það er klart. Hann hérna Ívar gerir það þennan. Hann er mjög góður að gera það þennan. Það er mjög góð sko. Það er ekki hverju sem spilum á gráðan og var... Glacier Bros. Já, svipað góður Ísak. Já, svipað góður Ísak. Hvað? Virkar þetta ekki, eða? Ok, let's go. Svo Karasson mætti hérna líka. Það er að tala saman að það. Svo er ykkur að koma hérna, hún tók börnin hjálp, hún blokkaði mig á Facebook. Ég þarf að sjá Ég heyri krakkana. ekki leiknum. Heyrðu, guys. Já, ég heyri. Let's get it. Let's get it, við erum sko Hvað er að lenda? svakalegt skvat sko. Ég var að lenda... Annarkvort mannsjónið eða þarna þessum eldflugin er. Hvað er bara í mannsjónið? Mannsjónið. Nei. Langar að tilta? Já, þú skiltir þetta. Já, hvað er stuða? Velkomin í þetta stream. Við erum að lagga. Ég elska að sérst í ykkur alla í mynd sko, það er gæðið. Það sérst ykkur alla. Já, hallar hérna. Þú hallar afturbak, Stefán. Þá sérst Já, hallar mér afturbak, þá sérst ég hann líka. Ultimate LAN setup. Herru, eru við lendið á sama stað? Já, fyrst þú sem bara. Ég var fyrst á svona. Ok, Ísak to the carry. Ég er að lagga svo mikið. Þú líka? Hérna, það er gaur upp í húsinu fyrir ofaðingi. Ég er ekki ámið þessu. Nei, hann klingaði með það! Þér klingaði mig! Hann hafði bara klingað mig! Hvað er hann? Kóli brýtur sjónvarp og reytsar í Ég rífaði það, ég rífaði það, Kitty. Ég rífaði það. My skósi. Þetta er að magna það sem sé, hann hafði bara klingað mig. Óíma. Oh shit. Nei. Hvað ert þú, Stefán? Ég lagga. Endilega bara, já. Hvað ertu? Í húsinu. Já, hérna. Já, í húsinu. Góður. Það er verið að skjóta maður fellega. Ok. Nei, ég var á náttúrulega. Sáðum, ég kom inn á fucking PC. Nei, ekki PC. Það varstu fann að killa þetta. Drakka hann að slökk maður. Við erum að fá skot. Snæpa þessum náfann sko. Shotgun. Það vantar einhvern herri eða?
Þetta tjatt er komið út í að Kara er að spyrja hvort það sé eitthvað sem er á lausu. Já. Ég er ekki á lausu. Er einhver strákar á lausu? Ísak, ertu á lausu það? Ég er á lausu. Kara er 05 model. Já, nei það. Hvað með? Ég er í fangelsi. Það er ekki alveg. Klippir, Ísak er í fangelsi. Alltaf finna nýjan titil fyrir þetta. Ég veit að ég er með fucking fá skot, þegar hann áttu skot í sjálfkvæmni. Ég er dauður sko. Hei, Doddi, hann byrja að helsa sakka á Króla. Doddi Alex. Doddi Þormur. Eru allir mættir á þetta stríp, eða? Erum við komin í 100 like, eða? Ef við fáum 100 like og spilum við Guðna TH. Hvað sagði það? Spilum við Guðna TH. Hvað ég spilum það fyrst í Íslands í fann? Það er að vera að spila þetta. Ó já, ég er down. Ísak. Hvað? Get down here. Hvað er það? Herðu. Engin power! Hvað? Það er eitthvað matchmaking í gangi í konundanum. Ertu kongur? Kara og Dr. Tell er að fara að byrja saman. Það er eitthvað matchmaking. Tinder hvað? Þið er bara að lesa konundan. Já, bjargaði mér. Kitty, I always got your back. Ég sé ekki alveg að segja það. Hvað er þetta? Hvernig? Ég er með 2 sko. Takk, hella. Það er hérna undir stíðanum. Kitty, þú getur fengið líka. Oh my god, þú komið. Ekki taka þetta myndi. Ó, takk mér. Eða takk þessi myndi. Nei, það er fólk segja mér. Ég hef þetta fucking fá skoðan. Ég veit ekkert hvað neitt neðar hvað er gangið það. Ég er með sögum sko fyrir þig. 2 like í viðbót og Ísak fyrir buxuna. Þá var ég Basically verður nakin. handtekinn sko. Hvað er þetta? Hvað? Hörru, 2 til Hvað er það? Hann er alltaf Ó, já, ég sé hann. Southwest of the Beach. Oh my god. Kitty alltaf að Er það kallar þig? væra. Herri, ég er bara ekki með neitt hérna. Hvað er kall? Hvað er kall? Ég elska búningin, Kitty. Ég er að deyja. Þú verður að checka búningin hans. Hann er Svo svakalega. nettur sko, líka X. Já, þú verður að snúða þér áttina að þannig að fólk sjá búningin hans sko. Sér það búning? Þeir eru svona svo Iron Man og þú veist þarna eitthvað Black Panther Þeir eru basically búin að vera að rífa okkur Hey! annan en út um allt. Hei! Human Hey! Hvað sagði það? Gæða það, gæða það. Hvað? Undir stél, kom undir stél. Ég er svo ekki neitt. Ég datt bara þegar við Hvar voru síðustu tónleikar Królu? Królu? Sýstu Królu? Ég var að spila á lista landaverða. Ég er reddi í fight. Herðu, já, það er þáttur að Kiss FM á morgun kl. 6. Sjóki. Já. Hjá Ársæk. Það er bara þú veist. Ég skil ekki hvernig ég er ennþá á lífi, sko. Ég finnst það að vera hræðilegur. Ég er bara að fara aðeins út úr þessu herbyggju svo að það sé fyrst loft. Kitty, hversu oft Ég er fann að spila. Nógu gæs. Já. Nei! Akkur að happa í andlita, hvað er það? Vel gert. En var þetta Glazerbox fyrst Kitty er farinn? Já. Jésús. Ég fíla hann thumbnail, það vantar bara þig á hann sko. Já. Herru, Glazerbox, ég verður að horfa, ég skulle veit að fyrst Kitty er farinn. Þú spila hérna. Já. Ég skal spila sem Kitty. 100 manns búin að læka þetta, ég segi þetta, buxunum. Ég segi þetta, buxunum. Ekki láta það vera disappointed. Nei. Guðjón Darri, hvað er títt? Herri, já. Fyrir ykkur sem er að horfa þá er ég með Ársæll, Gabriel, klukkan 6. Annað kvöld á Kissuna. Já, ég er tune in. Það er tune in? Það er tune in? Ég ætla að tune in. Það er gaman að hringja því og spyrja því og fréttir eitthvað. Segir ykkur alltaf svona. Ársæll, já. Ok, fá þennan hérna með okkur og tala um Fortnite í beinni útsendingu á Kissuna. Hvað viljið þið vita? Kikka Stefán alltaf einn út. Nei, kikka, ég er ekki partur í það. What's up? Herru, hvernig var að tapa mútið blikum í playoff? Hver sagði þetta? Hver sagði þetta? Partíinu, Stefán alltaf. Hver sagði hvað? Ó, Viktor, hver er þetta? Hvað sagði hann? Það er Ég ætla ekki að svara þessu, sko.
Herðu, Aron Max, taka alla með. Það er svakalegt frá Aron Max og Kiss FM. Aron Max og Ísak Ingi. Ég er með svakalegt skot og Kiss FM. Ársæll, Ísak og Aron Max. Ég tala bara um Fortnite sko. Það er ég ready. Ok, en við erum að fara að kikka sko Stefán Leif nú og Já, inn á Glazerbox. Glazerbox, ertu að horfa? Er Glazerbox? Hlýtur að vera. Það er hérna sérstakt shoutout til þá sem deila þessu streami og ef við komumst í top 5 í trending þá spilum við Guðna TH. Staðfest. Það er svona. Frænda Jó. Jó ætlar að plugga því. Hann keyrði fram hjá mér áðan, fórseti. Hann glænjum átti í jappappa. Fórsetin og glænjum átti. Hann var að keyra á vellina. Okkar heimastæði. heimastæði. Herra, það er bergvá. Við þurfum að laga það. Ingi. Glazerbox, Sorry Boys er að vinna solo. Jæja. Svona, erum við búin að laga bergmálið? Ok. Ingi, það er feedback. Já, ok, Glazerbox er ekki til okkur. Sorry Boys er að vinna solo. Fólk er að kommenta, er ekki að afstæða. Mjúta hver? Já, mjúta Stefán. Ég ætla að mjúta, já. Er Glazerbox að Það var að kíka inn að Stefán. Kikkaðu Stefán alltaf. Það er ekki leiðilega guð. Kikkaðu, nú er þetta lítið sko. Og það var bara eitthvað random með það. Boysararnir. Eða kannski Óli, Ársæk. Hendum Óla inn. Tjekkum hún. Ólafur Jóhann. Jæja Óli, ertu að horfa? Já Óli, Svo góð dans. Dósöldur, hann var líkleikinu minni sem er á jakkanum minni. Kvöld. Gott kvöld. Blessar Ólafur Jóhann. Sellinus. Heyrist í mér, eða? Já. Það er gott. Þeir Þeir ekki hérna. Þetta er svakalegt sko. Ok, Ársæll kommentaði svona kúka emoji. Akkur leggur þetta ekki fyrir að spila? Það heyrist bara og mjög mikið bergmál á streaminu. Það er mikið bergmál. Já. Prófa, já. Já, það er bara að koma þetta. Mjúta mig bara. Það kom trailing. Party failed hvernig? Sans. Hvað er það? Ítti bara á, það kom líka á mig svona áðan, ítti bara unready og after ready. Ég get ekki ítt á ready. Já, býði bara að gefa henni eftir 10-15 sekundum. Það var ásökti í skólanum hjá Halldóri en mamman svo pyrruð af því að Flóni rappar veit. Nei. Heitulegur stund. Mjög slæmt. Já, kúka á bergmálið. En Ársæll, er þú að laga bergmálið? Prófa ready núna, þetta virkar. Ok. En það er annars eftir minning. Því að Ljóni alltaf líka. Benni komið Sonny að þessu. Já. Er hann á Snapchat að snappa þig? Ísak, gamer. Það er mjögstur real. Það er hannig. Ég er alveg búinn að hita upp, sko, þannig að ég vona hann á mig einhvern sigri núna. Hvað hérna? Það er mjúta Ísak. En ég datt, heyrðu, var Aron Max að sjáta þetta streamið á Instagram? Þegar ég heiti Stefán Leif. Er þetta Anton sem ég var að fundi með í dag? Er þetta sá Anton? Heyrðu Stefán, Já. þú ert ennþá eftir að absecta mig sem epic friend í Fortnite. Það er fáránlegt sko. Byrju, ég ætla að gera það núna. Það er bara fáránlegt, ég er alveg sammálaðið. Ég fekk ekkert friend Hvað er- request frá þér sko. Það er engi, var við Ítti bara dropping um kast. Ég fara á... Hvað er það að lenda? Mansionið. Ísak. Já, Mansionið. Herðu, Óli er ömuleg. Já, nei. Nei, ég er með öðrum account en það er á þessum account. Já. Fólk sem er að kommenta svona. Já, það er bara...
Já. Ef þið vissu ekki, þá var Óli búinn að vera mjög þjóðlegur að klippa Fortnite Best of vídeóinu, sko. Menn sem breyti ég settings. Ingi, þú átt að hoppa, sko. Ég er búinn að hoppa. Ég elska Ísak Sigurðs 1, ég elska hann. Anton. Ég elska hann. Ég elska Óla. Herðu, við erum komin í 100 like, næsta gól er bara 150 like. Við höfum aldrei náð meira en 120 like. Já, ef við bætum þetta með, þá er þarf Ísak að fara á buxum. Ég er að taka staðir þetta. Takk staðir. Hvað er lendur á okkur, sagði? Hvað segir Óli minn? Ég var að lenda svona, Stefán. Vel gert. Herru, nú laka ég. Eru strákarnir dátt að kláma þetta eða? Er eitthvað partí hérna? Ísak er búinn að missa smá líf. Óli lokaði bara á mig. Hæ? Ó, fyrir ekki. Guð minn almáttugur. Þeir sem donata 10 skall með að spila með mér. Get easy Er það veitla. ólöglegt? Nei, ég held ekki. Þú þarftur ekki bara að donata til að vera... Ef þú donatar og máttu spila með það er alveg snið. Það er basically bara eins og leikja. Ó, blessaður! Það er ekki gæðið inni, John Wick. Getur þetta geggjaður búningur. Elskar að búning. Ingi, ég elskar að búning, sko. Shut up. Stefán. Já. Hvað? Ég get ekki tekið emóti. Tjekka. Þetta borðað pop. Búm. Królið borðaði pop. Królið var stungin í haus. Nú er ég á kantinn að skróla. Já. Hvernig er það? Tjekka. Já. Stefán það. Já, Stefán. Dabbaði. Já. Það er ekki að vera gaur inni, hérna. Það er að kasta peningi. Já, þú ert ekki með peningin það sem. Nei. Já, ég. Já. Það er fokkin hella að kasta peninga. Já. Það er Ísak með peninga. Ísak er með peningin það sem. Nei, ekki með. Óli með peningin það sem. Ok, ég er með peninga það sem. Ha? Óli, gott upp. Með peningin það sem. Hei, Eða þú bara. tökum roleplay. Og dansa. Króli gerir hvað? Króli á strikt. Nei. Smá dirty roleplay, maður. Hann átt að drepa okkur. Það er að horfa strímið. Streamið ykkar, Streamlabs virkar ekki. Herru, Aron Vex ætlaði að donata. Hann segði að Streamlabs virkar Já, ekki. við erum ekki konið með að við viljum ekki að fólk donati. Nei, þeir getur samt alltaf lagt inn okkur 65-07-17. Já, kemur þetta. Herru, við þurfum að fara að hlaupa, það er svolítið langt í burtu. Má langt í sóni. 75-72-21. Auður, aftur. Af hverju lakkar þetta svo mikið? Herru, það er því að þú ert... Lakkar ekki neitt í þessu? Nei, ekki neitt. Mikael sagði, mér finnst að Kara ætti að fá að spila og getur kannski næst fyrir kæra. Við erum bara að spila með stelpur í síðast. Já. Hvað náðu við? Vinnir. Já, ég er enda að koma í síðustu kill, það var svaklega. It ain't about the last kill, it's about the team. Herru, okkar maður Hafsteinn, hann er með sósu. Sósa... Sósa í gang, sko. Já. Það finnst það því að... Fór einhver hingað, eða? Óle... Nei, það ekki. Já, það var opið hurð. Ok. Allir að followa Ólaf Jóhann á Instagram og YouTube og Facebook og... Ég sé fullt af gaurum. Það eru gaurir hérna. Á ég... Ísak, það eru gaurir hérna fyrir fram. Tilbúin. Til að byggja. Það eru hérna. Hvar er það? Fyrir fram á vegginn, tilbúin. Viltu drefa það fyrir mig? 1, 2 og... Ísak, dreftu það fyrir mig. Nokka 1. Já, vel gert, Óli. Það er alveg one hit. Nei, það er vinnar hérna hægri. Nei, það er annar. Oh shit. Rest in peace. Aldrei að kommenta rest in peace. Nú þurfa hann að fá spons fyrir tölvustum. Stefán allir draf gauður í beinni, sjá þetta, headshot.
Nenni ekki að kommenta good gæðin fyrir mig. Fekk hann þetta kill? Klippa það. Ég slottir að þér. Það var headshot. Voru það að taka saman gæðin það? Já. Ég headshot það, sko. Það var svakar. Og við strákar sóum. Nei, ég ítti 120 á honum og þetta var headshot. Horfðu á þetta í strífum. Horfðu á þetta. Horfðu á þetta. 120 AP, headshot, Stefán Atli beinni. Ertu tilbúin eða? Ertu tilbúin? Bitu. Hvað var þeim kitta? Ég veit ekki. Klar? Tilbúin. 120 og headshot. 1, 2 og... Tilbúin. Boom. Það var svakar. Það eru hringurinn stöður. Já, við þurfum að fara að hlaupa, sko. Veistu, ég veit ekkert Crowley. Ég held að hann hafi verið virtual reality eða eitthvað. Er hann ekki í sama herbyggju á þið, eða? Nei, ég veit ekki hvert hann fór. Íslega, hvert fór hann? Bitu. Ég held að hann hafi bara farið í bónus og kjöpið sér samlunarðu. Já, veist. Það var Black Box eða? Það var eitthvað sem nokkuð. Var hann ekki svona að spila þennan leik, eða? Nei, Ingi var á countinum hann, sko. Ok. Óli gett hiss eitthvað. Óli Ég hélt að vera að sé spila með ekki Crowley nokkuð. sem var bara að spila með Inga Bauer, gett vombrið. Óli var fyrir vombrið. Æ, Ingi er svo mikið svona... Crowley náttúrulega mikið betri en Ingi, sko. Please að hætta að tala um eiturlyf á þessu chati. Þetta er bara, þú veist... Hvað er þetta? Æ, það eru bara eitthvað... Æ, hann er vitni í þróuna, hann segir ungir strákar sem elskar að taka dóp og... Númer 1, eiturlegur í slæm. Númer 2, Það er ljótur stay hlutur. school kids. Ok. Ég er ekki alltaf sem taka þetta, sem elskar fólk. Ungir strákar sem elska Fortnite, þarna. Eitthvað bara ungir strákar sem elskar að lesa Getur þið bók. tjekka á þessum kommentum, þetta er ekki, já. Takk. Snorri Skills var það. Snorri Skills. Er Aron Max enda að horfa það? Sá mikil meistari. Aron Shit, Max það er gaur er upp á þækjum á meistari. Dusty. Það er gaur upp á þækjum á Dusty. Kennst ekki neitt. Já, hann var mikil næra pæs. Hvað er Ísak? Akkur er hann? Ísak, hvað er þið í svonni? Ísak, þú ert að koma inn í sjónis. Það er eitthvað Róbert. Já, Crowley, svona segi ég. Óli, vilt þú taka gaurinn hann upp á það? Upp á Dusty. Hvar er hann? Aron Max Upp á segir Dusty. yes sir. Hann er inn í Dusty. Það eru upp á döndi sinni. Ég glemdi hana. Þetta er eitthvað skjóð. Ó, Anna headshot, næsti. Ó, bara falla minna. Ok, ég bara sá hann ekki. Ég var næstu ykkur með Anna headshot. Ok, þetta verður ekki. Hann er búinn að vera inn í 2 klukkutíma. Gives MVP. Oh shit, Ísak. Ísak, carry us to the win. Ef að þið vinnir. Ísak, ef textar í væða mig þegar þú ert búinn að drepa þessa gæja, þá væri það ljúft. Oh shit, 18 eftir, 15, 14, 10, 9, ég er að fara að deyja, alltaf. Ég er ekki feitað að vera Ísak. Fólk bleppar hérna til að horfa í Ísak. All eyes on you. I'm judging next. Ingi, varstu búinn að segja fólki tilkynninguna ef að við náum top 10 þá er það community? Já, hann sagði það. Ísak er saman í... Herðu, ok, ég og Ísak eru saman í partí. Já, vissulega. Ég væta mér. Getur þú saman með Ég veit hvað, ég veit að Crowley að hann fara að verða. Nei, ég er vinnur hans ekki. Nei, þú ert vinnur hans. Hverju Glazerbox er að 2 alive? Já, þetta er Glazerbox bara þannig að það er vitt til að ræða saman. Kannski er Glazerbox online á Twitch. Meðan allir eru að horfa og við erum að gera þetta reddi, allir minni ykkur á Twitch síðan okkar. Við erum með twitch.tv/Ingi Bauer og Stefán Það fer í... Studio. Halló. Halló, ok. Var að spila með ykkur eða? Er málið? What is not more space? Geturðu kikkað út? Já. Af hverju ætlar að kikka mig? Við erum aðeins í squad núna fyrir dans. Nei, fuck man. Anna?
Hello. Nash. Þú ert búinn að slökka Magnús, ertu búinn að slökka Magnús Birta líka? Mjúta bara. Er ég komið þennan? Þú ert komið hana. Hérna erum við með Twitch aðganginn minn og svona Twitch aðganginn hans Inga líka. Já. Alveg starta búin yfir. Hérna er Twitch aðgangur minn, allir að followa það og allir að followa Inga á Twitch núna. Þeir sem followa mig og Inga á Twitch, þá sérst að shoutout og kommentur sem þeir eru búin að followa. Ert þú á Twitch, Ísak? Nei, því miður. Þú ert ekki á Twitch. Þú ættir að byrja að streama, Ísak. Já, þetta byrja að streama. Stefán ætla 1 og svo Ingi Bauer. Ég er með 7 followers núna og Ingi með 10 followers, þannig að bara vita þetta. Já, þá er þetta plugg-búið hérna og þetta áfram að spila. Hann er fullt af nettu dóti hérna. Hann er ekki neitt að þér, sko. Já. Ég haldi áfram með Twitch-pluggið eða er tilbúin þetta? Partí. Ég er allir tilbúin, sko. Við erum tilbúinir. Já. Það var einhver sem tókst að giska rétt á hérna. Rétt. Hvað? Svo skiptileikinn fyrir fram og löfnum og svona. Já, það er svona moderator. Tölvan hans að hún stó, af hverju ertu búinn að missa? Ísak fór úr buxunum, Guðni T. H.R. fór að spila með. Hann er ekki í buxum. Ég ætla að bíða lengi eftir sem maður. Ég er ekki í buxum. Þetta er komið. Ok, þess að þetta er Glazerbox var að vinna leik. Meistari Íslands í öllu. Invitem Glazerbox eftir þetta. Já, invitem Glazerbox eftir þetta. Þessi tölva er bara Akkur heiti ég ekki í Ólafur. Hvað? Sér hvað ég netti búning frá þetta? Þessi tölva er bara átt, sko, við getum bara notað hann til að lesa komment eða eitthvað. En hver er meistari Íslands í öllu? Hvar ætla að lenda? Er þið til í Gameflöðardóti, Ísak? Ég er allt. Gameflöðardóti er hérna. Það er það endanum. Já, það er endanum. Já, ég hef ekki búin að fara þangað. En stóra spurningin er þessi. Er enginn búinn að followa bara Twitch? Ég skil. Ég er að followa þetta Twitch. Stefán var alltaf svo sár. Have you heard about this thing called Twitch Prime? Twitch Prime. Byrju. Have you heard? Hvernig er ég að leika? Have you heard about this thing called Twitch Prime? Ég held að það sé kannski einhver Fortnite-glæsing sem byrja á N og N bara Það fara svo upp á fjallið eða... Gauð, tjekka hvað er með nett, tjekka. Sick, þetta er geggjað. Hvað er þú? Er að fara á þessu lostinni? Ég sé vengina. Sjá vengina að spila. Ninja, nákvæmlega, Aron Maxum með þetta. Ninja, hann fattar þetta. Við erum bara... Ísak, þetta base er gegn lífi, voru að tjekka þessu base. Þetta er svo eldflöða base. Geðveikt. Ég klúraði á endingun og ég er bara hérna niðri. Kynum fyrir. Það er heitt hérna sko, er hurðin lokuð eða? John Donald Gear. Og hvað er gaman ef að Króli var að horfa á streamið, svona eftir kikkið, þegar maður að horfa á það, verður maður með skjá. Nei, það væri bara á skjánum. Já, bara á skjánum. Meðan að spila. Meðan að spila. Þú verður alveg að tjekka mig sko. Þú verður alveg að tjekka mig. Nei, hvað er? Ég er að fá mig tjekka Það er tjekka hana. Ég er góð. Væri bara í miðjur lægi svo allt innu við. Pása, þið voru að ná killi. Hvað ert þú? Þú er uppi. Ertu uppi? Ég er að koma hérna. Ég er alveg neðst sko. Hversu týndur getur einn farið? Mér er heitt í framan, ég veit ekki hvað. Var það miður til vinstri? Ok. Kannski ég búinn að drekka alltaf mikið að nokkuð. Tjekka. Aldrei ná að nokkuð. Ég er svona, þarna ertu, það er geggjað dans, haltu sára. Ok, er það tilbúin eða? Kitty gerir hvað? Kitty gerir hvað? Herru, alls ég er komið með þetta. Have you guys heard about this little thing called whoop whoop? Þetta er sko Króli að spila núna, hann er nákvæmlega svona núna, tímur það? Já, upp á svið. Hann er svona. Hann er upp á svið. B-O-B-A, hvað er það? Góðum maður. Svo bara, F-O-R-G, það er Fortnite. Allir í áhörpunum eru svona. Ég heiti Króli. Herru. Ég held að þurfum að fara að koma okkur inn í sónið Sittir BM bara að gera þetta með það. Það eru hringurinn. Já, það er með hendur okkur inn.
Hendum okkur í Have you heard about this thing called Twitch Prime? Það er að fá Ísak á Twitch, hvað er nafnið? Ísak sér... Það er ninja sko. Er þú ninja? Ég er nefnilega ninja. Shit. Þú veist að vera Shit, Oh man. my god, ég er að spila með ninja. Góður, Óli. Góður. Ég er að drekka eitthvað. Ég heyr ekkert í Óla, ég veit ekki. Ef ég er með 2 medkit einhver Óli deyr. var eitthvað, oh my god, ég er að spila með ninja. Það er Ísak var eitthvað gett hundur eitthvað fyrir stóðum ninja. Ég heyrði í Ísaki, sko. Það er eitthvað erfitt að toppa streamin sem var síðast, óvæntastreamin, en ég held að... Við erum búinir að toppa það, sko. Já. Þegar Ísak kom. Tróla. Þau eru bara nátt öðrum viktorí núna. Herri stráðar, viljið koma að vinstra með mig? Oh shit, strandæmis. Það er fólki sem er að koma núna, bara hei, Króli. Svo er bara engin Króli. Svo er bara Ísak þetta. Svo er bara Ísak. Ég elskar þú tekur svona upp með fætur og borðinu sem þú sér. Ég? Já, gett. Ég er ekki. Herri, Þú heyrst þennan hlut Twitch Prime 150 like og og við fyrir allir úr buxunum. Ég er til í það. Ok. Ég fer allar úr buxunum að koma 150 like. Ok, þið heyrðu það fyrst í þetta byrni. Ætli fólk samt vilji það bara, sér mikið. Þú veist, það er alltaf að gera saman. Ég hef búið fullt á svona fake accounts og likeað þetta Bara vídeo. já. Herri Óli, ertu komið með challengeir? 150 like og við gerum hvað? Við förum úr buxunum. Nei, komdu með eitthvað, Óli. Ég segi, þegar þið komið upp í 8000 subscribers þá gerir ég V-Bucks giveaway. Á bara fyrsti podcastin. Eftir það þá bara, við ætlum að gefa V-Bucks. Geta gert mikið clickbait og eitthvað. Þegar við komumst í 8000 subscribera gerum við hérna V-Bucks giveaway. Herri, Þú varst það að segja að þú varst svona Já, ef þú ert að stilla núna og ert ekki núna subscribe, þá getur þú átt möguleika að vinna V-Bucks. Have you heard about this thing called subscribe to Ice Cold? Okkar maður Benedikt Árni Pálsson sagði hvenær kemur næsta vlog. Ósett, það var að skjóta mig. Svona beint fyrir fram. Það er það, ég held að það. Ósett, nei það var aftur. Þetta er Ingi. Var það Ingi? Er ekki Ingi að spila hana Króla? Herru, Ingi, ég ætla að segja þér af hverju næsta vlog er ekki búið að koma. Við vorum í New York. Já, gauð, þetta er fárlega saga. Við vorum í New York. Já, það er svo góð að... Þetta er ángriðs fárlega saga. Ok, og hvað gerist? Við vorum með Og þið er að... Við vorum svolítið í svona turni og við vorum kærastan okkur var ráðstefnu þarna, Hafdís og Júlia var ráðstefnu þarna og við svolítið förum upp á hótelið ekki Ingi, við erum bara að spila Fortnite. Svo heyrðum við svona, terrorist, eitthvað. Shit, ég var það. Stefán þú dóst. Já. Ég var að upptegna að segja sögur. Ok. Sjöld er ég lélur í... Ég er að spekta þetta ekki. Pressa. Oh my god. Herðu. Þú ætla að spekta þetta hann Ísak. Já, nei. Ísak er mótið þremga. Skiptum. Óleðir. Það er 1 og 3. Þetta verður eitthvað. Oh shit. Ok, ég var svo low sko. Það er 1 tap af það. Kara hefur á föstu 32 sinum og hún er 0,5. What? Það er gæsum eitthvað. Mínútu samt á Svo, já. Ég held þess að þreyttur og síðan pekar ekki svona upp sko. Ég er þreyttur. Hann pekar ekki upp svona... Það er símyndið yfir. Þú veist, við setjum í samband eða það er hlæst í hann eða... Ef að lefa Gleisibók að spila núna? Já. Ok, þú er ég partilítið? Ég er partilítið. Partilítið, ok. Hentu Óla út og ég skal við mæta Gleisibók. Gleisibók, þetta hafa? Invite Gleisibók, þú er á snöfur. Ég var að prófa að setja hérna. Invite Gleisibóks. Þarna. Sæl! Herru Gleisibóks, þú ert ennþá eftir að peppa þetta í Instagram sko. Ég er ándur sem ég bótt glemir alltaf sko. Prófa invite kicka Kitta út. Viltu spila... Viltu ekki spila PlayStation eða viltu spila... Nei, ég er ekki góður í spil. Það kikkur hún. Heyri, og þið voru að tala um Twitch á hann. Já. Það er eiginlega búin að vera live á Twitch bara síðustu... Ertu búin að vera live á Twitch? Þannig að fólk getur sjá vinninu þitt og Ég er búin að vera live á Twitch bara síðustu viku. Go follow. Arnór var að segja, kikkiði Ísak. Hver vildi Arnór? Hver er bara... Nei, fyrir ekki, Ægir Arnór sem sagði kikkiði Ísak. YouTube video. Halló, ekki kikka mig please.
Ertu búinn að invita mig? Hann er partur í þér. Ok, hann heitir Stefán Atli. Við erum ekki saman. Já, ég þarf hann að So ég er YouTube-vídeó. Væntanlega ekki. Halló, get ekki please kick? Það er Stefán Atli. Þú ert í... Breytið lobbyinu yfir í private. Já, við erum búin að breyta í private. Gullkeðja. Gullkeðja? Invite party, gullkeðja. Byrju, ha? Já, hann kikkar Glazerbox út. Já. Invitaði mér samt líka. Já. Nice. Þér. Viltu kannski skipta þig með það? Nice. Ég ætla að invita Stefán Atli. Byrju aðeins Glazerbox. Má ég skipta þig? Já. Gullkeðja, er gullkeðja að horfa? Er gullkeðja með mic? Gullkeðja ætlaði mögulega að vera með okkur næstu viku. Ég beit að geyma það. Ég held að sko. Já, ertu búinn að... Já. Geta eitthvað fokk í þessu, hann var bara með high og unlimited frame %. Það er snillt. Allir ready, eða? Ég er ready, sko. Við erum konar í gömlu plötuna, eða? Já, þetta er bara svona random eitthvað að spilast. Jú. Það er allir ready. Var ég að lakka eitthvað dót, eða? Það er ekki að dabba alltaf ekki mig. Þetta er Glazerbox. Hvaða level eru komnir í? Viltu drikkið hérna? 20. Þetta er nice. Nei! Partí, partí! Ok. Þannig að þú ekki dress nú? Já. Þannig að tói þess að mótti hérna? Já. 1, 2 og... Tói hérna? Það er þessi skjör líka, Ísak, getur lyft það? Þú veist að tóga hérna ekki? Nei, hann. Tóga hérna? Hanna. Til þín? Ég er að þig. Nei, til þín! Tóga hérna til þín! Svona. Ok. Þú múið að tóga lengra, sko. Ok. Það er bara svo mikið að drastli hérna eitthvað. Tóga hérna? Það er eitthvað spektakull. Svona. Er þetta þinn sími eða minn? Minn. Hvað er minn sími þá? Hún hérna. Ég er með sósu. Veitu, hvaða númer er þetta? Verður þú að íta þessu svona, að ég ætla að setja ská, að setja svona að hólið hérna? Þessu mótinni? Já, svona. Allt það, sko. Það er ekkert fyrir. Ekkert fyrir svona. Jæja, ok. Ok. Ég er bara að frétta það með hérna Reykjavík Roses kollabi með Converse. Já. Ekki hella, sko. Ísak, þú ert að fokka þessu. Hættu að fokka þessu. Sorry. Guður, að við fokka þér eitthvað. Fokka. Þetta er þetta góður í mót. Þetta er góður í mót, sko. Ertu með hann líka? Ha, því ég kom svo langt í barna. Því ég keypti með hans, eða ég keypti aðeins á hann. Ég er komin hingað, sko, 38. Því ég keypti, sko... Keypti með 25? Já. Hvaða level ertu? Ég er komin í 17. Þú ert í 20 líka? Já, nei. 38? Ég er hérna í 38 eða bara. Tier. Hvernig er ég að leika? Ég er 12. Hefur heyrt þarna að spurða mig, Ingi Bár Ymir? Þetta er svo illa remix. Hann ger það. Já, takk fyrir það. Svo illa. Ísak go way back. Way back. Stefán og Tilla bara eitt eftir þér, sko. Ekkert mál. Við bara, þetta er svo ógeðslega easy, sko. Við erum bara eitthvað way. Eins og ég segi, Aron Mex hann deildi stríminu á Instagram story þannig að hann fær sérstakt shoutout. Sjáðu þarna. Hann setti þetta bara í story og hann fær bara sérstakt shoutout. Hann setti story, dett inn hjá mínum mönnum, Stefán Atli og Ingi Bár.
Hann er alltaf svakalegur rappari sko. Hann er með sko 800 followers. Sérstætt shoutout fyrir að deila. Mælum að followa mistaran. Followa mistaran. Vann rýmnaflæði. Já, hann vann rýmnaflæði. Ísleikir með þetta allt á hreinu. Bara eins og ég segi. Takk, setja Instastory og þá fáum við svona stærsta shoutout. Ég glóði mér að getur Stefán sett nafnið mér. Nei, Ísak segir það. Ha? Ha? Vil ég saltstang gera það? Nei, þú. Það er svo fyndir hann að bjóða upp á saltstangur. Ok. Ég er svo fúll að þú sért ekki á þessum thumbnail, sko. Ég veit það. Er Einar bróðinn? Hvað lagði Dusty, eða? Er Einar bróðinn? Einar? Já. Þetta er ekki líkur Einari. Svo hittum við Ólís. Hvar vil ég lenda? Einar. Einar hann að... Já! Stóri bróðir hans, Einar B-Man. B-Man? Herðu, ég var til að lenda á einhverjum geggjum stað. Er það stóri bróðir? Ef við lendum í salti, það er húsna. Blessaður Algir. Er það stærri en þú? 22 sem. Erum við að tala um snobbi? Ísak sagði snobbi, ég er alltaf til snobbi. Það er eitthvað leynið dótt í snobbi. Fíla þetta leynið dótt. Svo mikið að tölvum minna, ég er að fæ bara svona... Það er bara tíðakast. Já. Blessaður Árni Sæm 23 Gaming. Þetta er eins og ég ætla að setja mig rauð þarra hárkoll og... Og tjekka á þessum nýja staða. Hvað segir þau? Bækara. Segir Bækara. Bækara. Það er að finna þess kærasta. Hvað er maður gammal þegar maður er 05? Er maður þá 14 ára? Nei, þá ertu 13 ára. Ég held að þetta sé bara eitthvað troll okkur, sko. Hlýtur bara það. Ég veist ekki að það eiga 40 kærasta. Hefur hann átt 40 kærasta eða á hann 40 kærasta? Oh shit. Erum við einir hérna í snobbi eða? Nei, ég var aldrei að byggja hérna. Auðvitað varst þú að drepa gæða, þú ert svo Glazerbog. Ég er svo ofbeldisfullur. Glazerbog, heyrðu í mér? Já. Fokk, er þetta út af það? Nei. Ingi er að fokka upp stillinguna, þannig að við erum að carry hann. Hún sagði nei. Sagði hver? Kara sagði nei við ykkur, ég veit ekki alveg við hver hún Hún ætlar ekki að fara þessu að kæra. Nei, ok. Nei. Heyrðu þú í mig, Stefán, eða? Ó, ég heyri svo vel í þér. Svo gott að heyra röddina en hver einasta streami, sko. Late, yeah. Hver er einasta streami? Og svo verðum við að fara að tengja hennan webcam, þannig að við getum séð líka. Kaffæ. Ég er búinn að tengja webcamið minn, það er bara gerði gegnum ykkar, sko. Já. Er ekki með auka byssu? Herri, ég er með nóg. Já, ég fyrir byssum. To the win. Það er þetta Stefán gefið byssu. Ef við ýtum á escape, þá sér að Ísak kom með 1 kill, sko. Glazerbog líka. Glazerbog kom með 1 kill Ísak að deyja og Glazerbog líka. Duð, svaglegt skott væri sko Glazerbog, Ísak, Stefán og Króli. Það væri svona eins og hérna... Fyrir ha? Hvað fyrir? Það væri svona eins og Ninja Myth, Dr. Noob og... Það er alveg frekar leið að þetta ekki að... Nei, ég, Ingi, Ísak og Glazerbog. Það er svakalegt skott. Það er alltaf Lupo, nei, Travis Scott. Dr. Lupo. Lupo og... Ég væri 100% Calvin Harris. Ég er Travis Scott. Þú ert ninja. Ok, þú ert Myth Glazerbog, hann er Ninja, ég skal vera Dr. Lupo og Ingi er þá hérna Drake. Ég er til að vera Drake. Herru, okkar maður Oliver er mættur. Oliver? Sá miklu mistur. Fyrir það Ali A? Já. Það er ekki að kaða sér. Oliver Ali A. Hvað segir þið? Þú ert Ali A, þú spil PlayStation. Hvað er ég að gera? Ali A. Heyrðu þú ég er Ali A? Hvað er ég bara, ég er svona eirðis. Hún hefði fokk upp hirðin með það. Hérna, Tóli svo hátt. okkar maður Oliver, hann á nafnspjald frá Kalt. Þetta. Og hann var að leika í bíómynd. Það er auðvitað 1% af þjóðinni á nafnspjaldum núna. Ég vil peppa það maður. Var það sem ég var að segja? Já. Ég hef meira búin að segja að þú er búin að gefa öllum það, skil. Hérna, átt þú nafnspjald frá Kalt? Kommentaði fyrir neðan. Herri, ég er ekki enda búinn að fá nafnspjald. Já, kott í bæinn maður. Þú hendi nafnspjald á mig, sko. Nei, leynigestur. Nei! Við vorum akkurat að tala um nafnspjöld. Við vorum að þykjast vera þú aðan og vera hvað þú værir að gera, við vorum að spila á eitthvað. Þú ætti að hoppa inn í lobby og deyja strax. Hvernig var giggið? Heyru, kíkjum á nýja pressið. Hvaða nýja pressið þú að tala um?
Hvað er hérna. að setja mig í Ættu mig. Delta bara. Já, við vorum að ná. If you want to live. Vá, ég er búinn að fara þarna. Það er að koma hérna hringur þannig að ég myndi fara að drífa mig yfir þetta. Já, veilum að bara. Wow. En hann lék akkurat í bíómynd, hann Oliver, sem heitir Víti í Vestmannaeyjum. Það er svolítið svakalegt. Mér langar að fara mikið sjálf. Er það Oliver Nordqvist? Já, það ekki hann, það er að gefa sjálf. Hann er... Steikt sjátt Oliver! Ég elskar hann. Hann er hérna sonur Robba. Robba er alltaf lit. Fan, sko. Chronic! Einu sem hann kommentaði var bara what up og hann er bara svakalegt sjálf. What up? Karasól segir hæ, hún segir sko bæ allir. Og svo segir hún hæ Króli. Er Króli komin aftur? Jöp. Hvað segir þið? Finnst þú það? Inge! Já. Þú var hlust á lagið þetta leiðinni. Hvað lag? Og baby líkt á björtu hliðarnar. Unreleased stuff hérna. Nei, já, þarna... Released stuff. Fyrir bara 40 mínútur eða eitthvað. Ok. Herðu, Ingi var svolítið að gera beat fyrir Vestló. Það er þetta lag. Og það heitir sem sagt... Vinstri gaur. Ég átti að heyra það. Nei, það er bara... Það heitir... Fun fact. Peisolag. Já. Fun fact, þá var ég, Króli og Jói P. einu sinni að gigga saman. Er það ekki? Hérna á Laugavatni. Já, Laugavatni. Yes. Herru, þú ert að gigga með Ívari á Laugavatni. Í febrúar eitthvað mann. Í febrúar? Hann var að DJ á var það hann sem fokkaði fyrir og var að DJ hans til hann fokkaði alltaf eitthvað upp. Heyrðu hvað hann sagði? Nei. Já, ok. Ok, ekki. Sagði ekki neitt. Hvað sagði? Nei, ok. Ef þessi gæi kemur hérna aftur, þá fann ég stupið hann. Herðu, Breki, hann var líka í Víti í Vestmannaeyjum og hérna Alex Wasabi fani mættur. Það er Víti í Vestmannaeyjum, það er kíkti með lag í... Veitu hvað lag er það? 8 tónli. Minnstasta lagi á hluti. Eitt sem er upp á, kom Víti í Vestmannaeyjum svolítið ekki út á undan hlutinni. Þannig að þetta var svona þeir sem fóru á myndina. Lagi var frumsýnt það sko. Það er magnað. Það var frumflutt. Magnað. Idiot. Engin Róstakróla. Alltaf nýr þöndnir. Herru, RPG eða Grenadalir, hvað segir þið? Músi mín er að fokkast upp. RP... Mér langar RPG, nei... Karasól er að háðu sér... Má ég fá rocketlancerinn? Má ég fá rocketlancerinn? Já, fá. Ég ætla að fá rocketlancerinn. Má ég fá græna shotgun? Þú ert með bláa. Þú ert með græna. Já, ekki. Takk með þér. Það er líka gráið þegar ég er með langri græna. Sæll Alex. Erum komin í hringið skildur RPG-in eftir. Let's go. Ó, guð. Tjóðir eru búin að vera lengi á leiðinu maður. Já, þetta er svona tæft af liðum sko. Er ég með shield eða eitthvað? Nei. Herru, Libra Boys, love you guys. Love you back. Love you guys. Það fór bara enginn tillit. Gáðum hvort það séu kristallar niðri, þá erum við einhver stund að... Koma alltaf eins og að byggja kristall. Crystal meth, bro. Við erum með fullt af kristall. Ég elskar kristalla. Nei. Oh shit. Byrju, það er gæjar hana. Eru gæjar? Það er að bilda burti, ég held að sé að bilda jump pad. Er það að byggja jump pad? Þú þarf ekki að taka jump pad neða. Leiðið þeim að byggja jump pad? Leiðið þeim að byggja jump pad en ekki drepa. Mættur aftur, okkar maður Nonni Gnarr mættur aftur, minn maður. Nonni Gnarr frá sérstætt sjátt, hann deildi þessu líka. Já, hann deildi þessu, hann Ingi kom með þetta sko. Karasól segir, ég er orðinn háð þessu livestream, ég get ekki farið af því ég segi alltaf að ég sé að fara en svo bara get ég það ekki, þið eru svo nettir. Þetta er líka svo gott livestream líka. Nei, þú veist, við erum með Ísak sko, þetta er svakalegt. Ó shit, það er eitthvað að skjóta, ég ætla að drepa hann. Ég ætla að drepa græn. Ég ætla að rocka hann. Hann er þetta í 120. Ég er að rocka þetta. Takk já. Hann er mjög low sko. Þarna. Ok, Ísak, ég ætla að bjarga sjálfum mér, þú mátt endilega svo... Ég skal koma að rifaða mig. Gleisir, þú verður svo að rifaða mig sko. Þú veist eitthvað fallið á mig. Leini. Ok. Geggjalag. Þú veist like fekk ég hana. Love you guys. Verður ekki livestream 27. maí, ég er að útskrifast og langar að horfa ykkur á þeim degi kvöldum. Já, ok, geggjað. Þú hafði ekki útskriftuna hérna. Ef að 27. maí er... 50 dagur. Þá er livestream. Strákar, eru þið til í hérna campfire, allir saman? Campfire. Ég er með mettar hans sko. Ok, ég ætla að campfire mig í gang. Ef ég til ekki. Síldum það. Ingi, ertu til í campfire eða? Já.
Ok, hvað ynga? Hvað kampfæri? Litta einn. Það er niðri sko. Það er rocket damage. Já. Kom. Það klára mig. Já. Ok, það er svona bardaði í gangi sko þannig að... Blöður. Fucking metal maður. Oh my god. Ok, bardaði... Hvað er í gangi það? Hver bildaði? Ég fór upp. Ok, ég er kampfæri bara sjálfa þig. Nei, hvað yngi? Nei, Stefán kampfæri bara með allir úr degana. Maður getur ekki hægt að horfa. Takk fyrir þetta, Aron, það sé svona spennandi. Það er gott pepp. Haldið á hún livestream eftir sumar. Við erum ekki búin að plana svo langt fram í tíman, sko. En þið getur horft á okkur á Twitch. Have you heard about this little thing? 100 likes, ég sá það. Já. Við vorum að djóka með hann, sko, að þú verður að spila, þú verður búin að skjávarpa og verður að spila. Hann setur streami með hann alltaf að spila. Og hvað það mér fyndi? Og hvað það fyndi, að hlæði? How to be a moment, sko. Er það að býja eftir ykkur eða er það að koma hringur, sko? Ég treysti það að Ísak carry ykkur to victory. Eru þið komin á trending? Herðu, það kemur alltaf með eftir á. Við þurfum að... Herru, bláðir. Ég skal gefa þér hérna... Já, breytist í 24 ára livestream og eðilega líf okkar bara. Herðu, við reyndar að koma hugmynd. Við ætlum að livestreama 24 klukktum. Þá máttu út að poppa inn sem svona gestur og Við ætlum að gera það svona fyrir hérna... Herru, fuck. Þú mann í mæ? Nei, shit, ég glemt að hlaupa. Oh, shit. Ykkur vantar skot eða eitthvað. Herru, ég væri til í RPG sko. Þú ert með 42, ég væri til í svona 10-20. Ég hefði svona 2. Gef mér 10-20, ég er með RPG sko. 10-20. 10-20? Hann er með 42. Hann er með 42. Gef mér 10-20 RPG sko. Já, 10-20. Það er að henda út shotgun-skotum og smá RPG. Nei, shit. Ég bildaði bara leið. Hver er það að spila? Æ, ég er þetta Ingi. Nei, ég er búinn að horfa sko. RPG skot. Bara 10-20. Ég skal byggja hérna. Takk. Verðið hérna undir. Ok. Og run, motherfucker. Hvað komið það? Ég er með 22 RPG skot. Ég get gert allt. Ég get gert allt? Ég er svo ninja. Eða Billy. Hvað var Billy? Hey yo Billy, if you're watching this. Oh shit, ég sé hann. Ok, ég ætla að rocket lansa. Ég er með sko 20. Oh shit, stormur. You're in the storm. Oh shit, stormur. Maður getur outrunna storminn, sko. Þetta er ekki hraðstormur. Þetta er sögutíminn. What the fuck? Oh my. Er ég að deyja það? Ég er búinn að vera svo nált storminum að ég sé ekki neitt lengur, sko. Ég er að rocket lansa á Billy. Úps. Þannig. Ég lagga svo! Lagga. Fuck, það trefði hann. Hann er döður. Þarna, já. Ok, einhver að rífa. Oh my god! Ég hafði Inga. Stefán. Ég hefði náðan hann, sko. 5, 4, 3, 2, 1, Ísak! Djöðsir fucking spennandi er þetta! Þetta er spennandi Liverpool, Real Madrid, fucking shit! Fótbolti er fucking drasl maður. Fortnite er lífið sko. Hvað segir þetta? Meira spennandi en Liverpool? Þetta er meira spennandi en Liverpool fucking shit. Kemur. Herri, ég er alltaf bara komin maður. Já, komin. Hvernig fjandrar maður djana? Ísak invitaði þér í partí. Herru, Glazer, takk fyrir leikinn. Já, takk sem leiðis maður. Tjekk maður smá. Viltu koma með eitthvað svona lóka skilabóð? Þú er að kippa Glazer. Lóka skilabóð. Kikka hann bara út maður, hann komið drilla saman með Glazerbóks. Herru, og Adda kynna. Glazerbóks gerir diss-track á okkur núna. Æskold, munið þið þegar það var eins og Gylfi sig var að horfa, það var bara ég að trollingur. Alex Wasabi. Hotline invitation that I'm going to accept. Hey guys, ég var MVP, karriðin, ég svo bara ég verði jafn mikil MVP og þegar. Það verður að dimmitera núna í Keflavík, neða Njarðvík. Ég er það. Hver er hann að lokka? Viltu? Nei, bara... Ég? Á hann að vera heitur sko. Hún hérna Birgit kameran. Nei, ég er þetta svona brandari. Ég var alveg cool. Birgit var alveg að gefa nokkuð áskilur. Hæ? Birgit var alveg að gefa nokkuð áskilur, ég verði það, já. Já. Ísak, ertu ekki reddi? Herru, já, fyrir það. Ingi, ready. Já. Þið eru skemmtilegustu menn allra tíma, segir Ísak.
Segi ég. Nei, Ægir, wow, ég er eitthvað lesblindur í dag. Bara í dag, hingað þetta. 8 gulu sko má. Hver er svo langur í nokku? Hvað sagði hann? Ég elska Einar við. Hérna... Er þetta Snorri Skills eða? Hjá Peppan eða? Vilju vera að hafa þetta í streaminu? Er það að followa Snorri Skills eða? Nei, ég er ekki að followa hann. Ég followa hann óvarðinu sig og hann notaði það á... Markasetningu. Já, hann notaði þessi markasetningu mjög fínt. Er hann En þú veist, ég tek hatt mínu ofan fyrir hlutum sem hann gerir við sjálfan sig, en þú veist, að meiða andra er ekki fyndið. Nei, samanlega, ekki með það. Við sjáum það hérna Aron Max, hann var að peppa okkur hérna á Instagram og deila þessu, þannig að hann fer 16. Við hlusta öll lögina saman. Við hlustum í alveg á öll lögina saman líka. Er hann búinn til tónlist? Nei. Er hann búinn til tónlist? Nei, já, ég ert að tala um hérna... Skills. Svo mikið af fólki. Er hann á Spotify eða? Já, en ég Heitir Clark, já. Ég er til Tilted. Ertu til Tilted? Þú ert Tilted maður. Ef ég datt út, þá er ég brjálæður. Hvað sagði þetta? Nei, það er þannig að sko. Það er sko. Aron Max, svona. Ef þú ert enda að horfa, þá voru að spila tónlistina eða núna í beinni. Heitir Klakar. Heitir Klakar. Nei, ekki verið, spilaði hérna... Klukkan hringir, taka. Hvað segir? Klukkan hringir. Klukkan hringir. Ok, við tökum bara hérna nokkuð löginu. Nokkuð lögum með. Nokkuð lögum með. Særi main eða maður? Main. Tökum nokkuð lögum með. Ísak, ég landi með þér. Lenti einhvers staðar, ég landi með þér. Já, ég er að fara að stóla. Stóla það sko. Herra Hafsteinn. Karakter kannski bara Heyri Stefán bara þegar hann ætlaði að syngja nú og vera kært. Þetta var mjög langt. Þetta var gott. Hey, Ísak, ég er bara að senda fólk hérna. Send me fucking views. Jú, gauð, það er svo gaman. Ertu til að vera svona með mér ekki þegar þú ert að velja svona svipu út? Nei, Ég er að hoppa. Ég er alveg sama hús á Crowley. What? Crowley? Crowley er hún? Hver er með... Hoppa. Hann er með alveg svipað rödd og þú, Crowley. Aron Max. Já, ég er til Hann fekk hérna hnetið sem ætlaði að leika í vídeónu sinu og Ólafur Jóhann, hann klippti það. Hann akkurat klippti livestream-vídeónu. Shit, ekki aftur. Er þetta farnir niður, eða? Jæja þá. Ísak er að læka. Herru, hvernig er þetta? Ingellar að karja eftir. Þetta er sýsti. Hvar eru þið? Inn í húsinu? Þú er ekki bara á vestu tölvunni og næstu tölvunni. Nei! What? Frábært. Þetta var Aron Max ofauðvelt var að hringa. svo glaður í kvöld. Hann snæpaði mig. Hann snæpaði mig frá 9 metra. Heyri, þetta er svona hérna... Mr. Beast, veitu hvað það er? Já. Í stóri sem ég setti peppi. Donate $50 to a random Twitch streamer. Hverju donator er okkur? Nákvæmlega. Ísak var bara að gera það fyrir það. Hæ? Særi klukkan hringir. No-scope... Það er já, no-scope. Já, ég sá það í stóri maður. Sástu það? Ég held að það var fáránlegt. Það er Össi, litlu bróðið Kitta sagði herri, ef þú no-scopar hann upp í loftinu, gerði ég síma. Herri, ég er bara ákveð, eitt ekki. Hvað er það? Það er eini sem er ekki komið í... Ég er saman með fórhusinu. Er það komið? Er það komið? Aron Max myndi kissa eða eitthvað? Það kissa mig? No homo. Er ég svona myndalegur? Nei, þú er góður í Fortnite, skilur. Já. Það virkar líka að vera góður í Fortnite. Svo er einhverju kommentarinn að spyrja Aron hvort hann muni eftir Rímnaflæði, hann náttúrulega vann Rímnaflæði. Það er auðvitað að spila hvort hann muni eftir því. Já. Erum við að vinna hvernig þið fóra? Nei. Auðvitað ekki. Það vanti alveg hann. Herra Hafna, nú er ég ready. Ég er ready, þetta er smá lengi að láta. Bíum eftir Stefáni maður. Hanna. Allir adda mér á Instagram, Snapchat, Twitch, Twitter.
Kitty með svo allt og góða dansa. Það er að breyta búning. Nei, alls ekki. Það fyrir ekki að vera netti gæðin eða? Þú var eiginlega að tjekka á streaminu þegar við vorum að þykjast þegar þú. Það er allt og langt. Hvað voru að gera? Þú vilt ekki vita þetta. Elsku drengur, hvað voru að gera í minn námi? Hvað voru að gera? Kitty królikir hvað? Hvað? Królikir? Hvað? Hæ? Ísak, þú segir hvað mikið. Við vorum sko Á ég virkilega að segja það? Fyrst vorum við svona smá. Ég þúri í. Hvað voru að gera þetta? Það er svo alveg. Ingi sér að fór upp á svona borð og ég var svona að kasta peningum og þú varst að dansa. Við erum strippa. Hanna? Hérna. Þannig að þú ert að segja á. Hann er ekki svona að horfa. Þú er að láta mig strippa. Nei, þú ert hérna upp á svið að spila og áhörndunir eru svona. Þannig hvað er að lenda þess að? Herra, ég er til í Kall Studios. Það er svolítið raskat, sko. Ok. Nei, það er basically bara hliðina sem við erum að lenda. Feindal. Feindal? Já, let's go. Getur við ekki verið Kall Studios? Það er eitthvað annað. Það er eitthvað diss-track. Diss-track. Hvað segir þú? Það er królið til að gera lag með Jóhannes Ágústin, hann er snillingur. Ég er prodúsa. Sjáðu þetta Jóhannes Ágústin, hann fór ekki geggjaður. Bíddu, er Jóhannes Ágúst mættur hérna? Nei, hann er ekki sjálfur að segja þetta. Tjekkið Alex Wasabi, hann er rosalega frægur með 10 milljónir subs. Það er það. Þetta er leikstæð, hann er Fékkstu bolt. Ó, ég elska bolt, sko. Þetta er ekki bolt. Jú, þetta er bolt. Þetta er bolt? Ok, sick. Þannig að þú þarft Við ekki að velkomin í hlaða. leikinn Er þetta bolt? Og ég ætla að vera hérna inn í sama hús og þú svona, þannig að þú passa upp á mig, skilja. Herru, shit. Wow! Fjöld náði að bjarga mig maður. Oh my god. Dreftu mig, gamli. Auðvitað kom Kitty bara rétt á eftir. Ef við komst nummer 1 trending á YouTube, Ingi, hvað ætlar það að gera? Fara að gráta. Guys, það er mér fokk mig í handalífið mitt. Gera það ekki, lífið er næst. Ingi er að hjálpa mér þetta. Þú hjálpaði mér ekki, sko. Ha? Ég var á... Þú safe. Nei, þú hjálpar mér ekki. Þú lendir í salti en ekki Ég lendi ekki í salti, ég hljópi yfir í salti og því að gaurinn var bara að elda mig. Þetta er það. Ég hljóp alla leiðina, byssulögis yfir í salti. Ég laggar svo mikið, ég get ekki gert þetta. Ég má spekka þetta Ísak. Það er sniðugt ég laggar svo þannig að ég get ekki gert neitt, þannig að þú spekka mig á eftir. Ísak, ég er að fara að fá þér kistu, sko. Ekki fokki reyna þetta. Upp á bissa mín, submachine gun. Oh shit, varst þú að skjóta það? Þetta var no-scopa. Ég er no-scopa að fara, sko. Af hverju laggar þetta svona mikið? Fárútt. Ég er að lagga svo. Laggar þú líka? Þetta er gæðin þessu geggjur. Epic, fix this game! Epic, if I die because of lag, I'ma sue you. Herðu, hérna Logan Paul er næst besti vloggar í heimi og eftir Ice Cold, segir hann vinur minn, hann Alex Wasabi fan. Skrítið fólkast þetta. Já, keep it safe, boy. Það er kista þarna, sér hana? Ok, goddammit, sáu þetta? Headshot hjá Ísaki. Þetta klappa fyrir þér. Há ég klappið? Ísak. Það er klappa? Já. Ég ætla að borða pop fyrir þér. Já, bara horfa á mig. Og láta headshota það bara á meðan. Herri, ég er rössum á það. Já. Nei, ég er reyndar ekki með material, svo getur ég gert það. Ég er með 42 út, en Nei, það er ekki það. Oh shit, þeir eru að snæpa okkur. Ísak kom með annað nokk. Hvar er þessi gæði? Oh shit. Bara næst með? Ég laggar svo mikið, ég get ekki gert þetta svo mikið. Hanna. Nei, hann átti 21 eftir. Núna ætla ég að pissa, sko. Hér er mér eftir.
Nú þurfum við að fara að vinna, sko. Anskotin. Við þurfum að fá kommentin með okkur í að peppa okkur í vinn, sko. Já, ég til já. Þess núna þurfum við að vinna, sko. Nú þurfum við að vinna. Við byrjum að vinna, sko. Já, lenda líka. Það er því, Við ætlum bara að vera þarna til að vinna, sko. Stuppi áttatóninu. Er það tilbúinir það? Ég held að Stefán sé tilbúinir að spila okkur. Ég held það líka. Ég er íbæð. Hvað erst þú? Vel gert. Crazy. Ok. Ég hoppaði fyrir þig. Takk. Oh hi. Oh hi Mark. Oh hi Mark. Það var einhverju að segja við mig að Króli hataði litla krakka. Heldur betur ekki. Það var einhverju lægi held ég. Já, ég Við fórum alveg í rannsóknarvinnu með þetta, sko. Bíddu. Ég hata engan. Nei. Hattar Inga? Króli hataði Inga. Dinga. Ég hata Inga. Ég hef sagt ýmislegt á mínum ráðferði sem ég sé mjög mikið eftir. Ok. Eins og Við settum sniður með Kristín Óla sem hann Það er svona fer yfir glæstan feril. Glæstan feril. En ég skal segja það, málið er, þegar áður en ég fór að taka tónlist það var eitthvað gantast, já. Ég var bara mér alveg saman hvað ég sagði, ég áttaði ekki á að það var afleiðingar sem fylgdi orðum mínum og ég var bara, þegar ég lítið aftur á það, ég bara ekki stoltur af mjög mörgum sem ég hef sagt, sko. Já. En þið, hvað er þetta ykkur? Við byrjum að vlogga og þá vorum við að klikkbeita þessu satt. Og við klikkbeituðum að hann hetið sem hefði lamið mig. Já, ég er þetta man eftir því. Það var það áður en ég varð eitthvað vinsæll. What? Ég var bara, oh my god, Árni er að berja fólk. Svo þeir sem mun eftir því vloggi, það er sem sagt hérna... Þannig fóru, síðan einhvern veginn líka fóru þið á KC með áttunni eða Krispy Kreme með áttunni eða eitthvað. Ég er náttúrulega, sko, ég er OG, ég horfði á öll vlogginu, ég var bara, þegar ég byrjaði að logga út, ég var náttúrulega subscriber á Ice Cold. Ég var líka bara OG fan á... Já, Daniel Alvin og þú veist, Bagg og Kót og þessi gamlu... Bagg og Kót og Hæna. Hæna, go way back, sko. Hæna er the shit, sko. Hver var að porta á þetta? Einhver ekki? En stóra spurningin er þessi. Það er skemmtileg saga þegar ég og Ingi erum nýbúin að gera eitthvað vlogg og við hittum Króla í Smáralind á Djónum Djús fyrir þá sem er að spilla inn og Króla lappar upp á okkur og segir, ég fíla vlogginu eitthvað. Hann var nýbúin að gefa út B.A.B.A. og ég var bara, oh my god. Já, gauð! Það var svo góð saga. Það veitur þetta viðskipti, sko. Það var ég bara svona, oh my god. Hvað í fokkanum dó ég? Þetta voru 2 skot. Ingi Bauer, ég er að horfa á þig kontu. Ég skal... Nei, það er hver að koma. Ég skal... Fokk, hvað er leitt maður? Herri, Ingi komið skar, sko. Það er alveg nefnt. Það er eftir að stoppa. Æja! Ég veit ekki eftir ég lagga svona. Þeir voru, hvað voru, 3 voru að drefa með það? Hvað er Stefán þá? Ég lagga alveg mikið. Stefán fokkar þessi triði. Þú laggar ekki neitt? Jú, ég lagga fálega, sér það?
Þú laggar ekki neitt. Ég laggar mjög mikið, sjá. Lendu þetta tré. Ég laggar mjög mikið. Kitty var svo headshotaður þarna. Nei, sjá, ég komst ekki eins og um hurðina að lagga. Svo mikið að reyna, ég var svo mikið að reyna að bara, hei. Þú laggar ekki neitt, við sjáum það hérna á skjánum, sko. Ég laggar hjá mér í tölvunni minni. Það laggar ekki neitt, sko. Vilt þú spila þessu tölvu? Það laggar ekki neitt. Við bara skiptum tölvu. Það laggar ekki neitt, sko. Ég held að lagga mjög mikið, sko. Ég er að fokast í mig. Já, ég veit. Viltu tjekka spurningun hans Aron eitthvað? Spurning fyrir Króla, Ingi eða Stefán? Geta ekki valið á milli. Nei, já, á Króla kærustu. Já, kærustu. Já, Aron eitthvað, hann á kærustu. Sorry, já, fyrstu. Ég sá sem sagt hérna... Þetta er geggja komment, er það tilbúinna? Má ég joina hann, samt Ingi er fyrsta seti, annars seti Króli, þriðasti Stefán. 999 sæti Ísak. Já, ég þau bara... Ég las þannig að Ísak var sætur. Já. Hann sagði þess að 999 sæti Ísak. Já. Spurning fyrir Stefán, Ingi eða Króli? Ég get ekki gert það. Það er engin spurning sem segir það, sko. Það er engin spurning sem segir það. Þú myndir væntanlega segja Ingi. Já. Væntanlega. Já, ég myndi segja Ingi. Allir er reddi nema Króli. Ég myndi 100% segja Króli, sko. Hann er að vera rauði búningurinn, hann er svo nettur. Hann er að setja mig í... Ísak, Ingi eða Stefán? 1000. sætið. Nei, hann er að setja það í milljónasta sæti. Eru þú komið 150 like? Fyrst Ísak tók þessi húna? Já, ég sá það. Já, það var milljón. Já, frábært. Takk gaming. Ég ætti að subscriba þig, en... Hættu? Ingi, hvað er það með mörg wins? Nei, já. Með 3 wins í solo. Vel gert. 0 wins í duo. Og eitt af þessum vinnum með mitt squad er að ég var að carrya þig. Þú carryaði mig ekki neitt. Ég tók síðasta killið. Ekki reyna. Já. Það meikar sens. Það meikar sens. One kill, one claw. Ekki við Ísak. Króli, hvað er að gerast með það upp á síkast? Gaur, ég veit ekki neitt sko. Ekki raskat. Ég er í hulni. Ég hef átt að svara einhverju skemmtilegur, sorry. Ingi. Þegar ég vill ekki minnast á þessu sögu, en það sem gerðist í dag, já, var það að ég hitti við okkur Árna á Stjörnutörki. Ég sagði hann á hverju fyndið, af því að hann var alltaf að hringja mig í Galsabæs og ég sagði hann á hverju fyndið, ég myndi hringja í beinni útsendingu og spurjaði út í svona Fortnite slúður, skilur. Tilted og ónum tilted. Tilted, já. Þetta er allir jumpa. Ísak, er það spurning til þín í kommentakerfinu? Nei. Króli eða Jópi? Króli eða Jópi? Sko málið er maður á ekki að gera upp á milli sem að þú og... Ég ætla að segja Ljónið. Ljóni, þetta er rétt svar. Svo er önnur spurningin í kommentakerfinu. Glazerbox eða Ísak? Glazer eða Glazer? Þú ert að búa til spurningu, Stefán. Ég er að búa til bíl. Stefán er bestur, þetta er Unna sem talar. Blessar Unna, út fyrir mistar. Oh my god! Hvernig endur 2 gæjar að drepa mig það? Það er 3 gæjar að drepa mig! Þegar þeir voru að býja eftir spurðum mér í mér. Já, það er löngu komið út. Það er löngu komið út! Ég lofa! Þeir sem þekkir mig ekki vita að ég er mikið að peppa spurðum mér í mér. Ekki Þeir sem þekkja þig ekki vita það. Nei, þeir sem þekkja mig vita það. Tryggir þetta að þú bara tekið upp þetta á hliðin. Það er svo ógeðslega fun fact inn í bóði Ísaks. Það er góð pæling, af hvernig hún segir ekki í laginu. En það eitthvað... Cut Studios, hliðið það. Það segir í laginu sko... Það kom úr Cut Studios með einn. Já, hún var í VR. Þú var að prófa VR árum þar, minn kæri vinnur, Ísak. Hvað segir þið? Það gengur frekar vel að koma og tryggja eitthvað. Já, ég veit okkur. Nei, málega er, Árni kom með þessa tillögu á þessu viðlagi þegar, sko, platan var búið upp á plötun á Spotify. Við erum bara eitthvað, fuck maður, þetta var verið geðið. Er ég og Stefán einir eftir? Stefán er eiginlega ekki með, sko. Ég er frosinn. Hann er bara frosinn, sko. Kitty er einn hana. Ég datt út, sko. Já, ok. Sjá, Kitty John Wick, sko. Já, þeir eru skítrættina, sko. Ó, þú tók hann þetta lút. Ef við snúum skjónum með. Æ. Þetta verður eitthvað skrítið, sko. Hanna? Ok. Þetta er mjög, mikið lags, bara svo að veitir. Getur þú innvætað þér í... Party, party. Veistu hvað lag þetta er? Nei, hvað? Veistu, Ingi, sett þetta lag núna. Party, party. Ég er eitthvað þekkið að þú... Þau vilja hanga með... Hanga með! Þau vilja
Þetta er gangið með actions. Bíddu. Þetta er svo... Er þetta ljónið? Heitir út allt. Það vil þetta með Hann vill ég viti hver hann Þau vilja myndi flash Er það ljónið það? Hún vill ég postin út allt Postin út allt Postin út allt Postin út allt Herðu, við erum í tristurina og Kæri segir að koma að fá fríðan ís. Ekki með Ég sendi gauðir að Þetta er mjög erfið spurning, hvort þetta er kóður, fyrir ekki ég ætla vel að fokka þetta með Þær vilja drikki sem ég drekk ekki Þær vilja dof sem þær kaup ekki Þær vilja gengið mitt í bæisen Þær vilja messist ef við dættum minn Þær vilja vita hvaða hótel ég er á Vilja vita hvort að Jós er á Sama Þær vilja vita hvað ég er núna Hvort að það megi koma með núna Nei, þau vilja hanga með Hann vill ég viti hver hann Þau vilja myndi flash Hún vill ég postin út allt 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 Þeir vilja feature frá mér Ekki sjans Þeir vilja vera í KPR Gangi þið vel Þeir vilja uppskera án þess að sá Þeir vilja þær horfi bara á það Króli, besti söngur á Instagram Follow frá Cowboys Oh my god! Getur þetta eins það? Já! Við erum að gera auðlýsing fyrir auðlýs Herðu, við erum að tjekka helg Þetta sé að fólk fyrir Þeir vilja vera með í vídeói Þeir vilja sjáta til YouTube Þeir vilja allt fyrir ekki neitt Þeir vilja bað fyrir við leik Þeir vilja bíf, þeir vilja það sem ekki Þeir vilja þekka alla sem þekki Þeir vilja vita hvað ég er núna Hvort að þeir megi koma með núna Nei, þau vilja hanga með Hann vill ég viti hver hann Þau vilja myndi flash Reaction video, þetta er auðlýsing fyrir mér Ísak reacts Ísak and Crowley reacts to a commercial customer Og bara heyra Takk með heim Auðlýsing sem Þau vilja hanga með Hann vill ég viti hver hann Þau vilja myndi flash Hún vill ég postin út allt Þetta sést ekki Postin út Hvað er að gera? Hvað er að gera þig? Postin út allt Hvað er að gera? Það er ekki þakka í sig Stefnandi! Hvernig var þetta ykkur auðlýsing? Þetta er við sem spyrir kallt fram þessu auðlýsing Við verðum lægt, við verðum að heyra röddinn og það er yngið mósið Nei, ég ætlum að borga Já, þú ætlum að fá borga ís Þetta er sérsti kæristur á mér Þú fyllt kjöris í áratugi og þetta er toppurinn Ok, viltu fá heyra í það? Já, ég skal færa mig. Nei, ég skal bara yngir eitthvað Ok, allir í kommentaðum Þú heyra tónlist Já, við fáum tónlist Finally, the first point to Iceland. Let's go! Og Marco Mjúkis Við öll tækifæri Var það þú? Ég náði einu markið að skemma í nótt Í alvöru? Er ég að færa mig? Já, ég var bara ís Sjá, Fortnite
Þetta er svo skemmtilegt sko því að Ninja er að spila. Þú hefur fyllt Kjöris í áratugi og þetta er toppreit. Já, en þetta er einhvern Nú fekk ég smakk þessi Kjörís og hann var mjög góður. Ég get alveg mælt með. Bara svona fyrir að koma í að spilast eitthvað vídeo hérna Stefán. En þetta er kærastan af Stefáns. Þetta er systirinnar. Já, það eru saman sko. Vilt þú hérna Caramel Cappuccino? Þetta var minn var hérna. Þetta var ís. Þessi hérna er geggjað sko. Og lakrís, fylgur lakrís. Já, ég er nefnilega búin að eiga bara hersluninda af þessu öllu. Er það málið? Já, og hann er sturglaður. Hann er sturglaður. Er það að fara að mæta til Akureyrar? Þú verður að smaka þetta þessu sko. Það er bara... Viltu þú setja í skál eða? Allir að borða ís eitthvað. Þetta er eiginlega betri auðlýsing heldur en hitt. Já, eitthvað. In my natural habitat og við bara Ég ætla að senda þetta á Kjörís. Senda þetta á Sindra. Senda þetta á Sverri. Pleasant, snobby. Kitty er bara tiltætt sko. Já, mér langar að vinna tiltætt einhvern. Okkur er bara proper einu eftir. Það er draumur hérna. Ég veit það, en guður. Hann er með ísvegn. Það er aldrei einnig að vera söngvarinn, síðan kom bara átun og verka. Já, það er ekki færa hann aftur í klósbátt. Ég setja hann bara aftur hérna. Þú færður þú nær. Guður, ég þarf ís. Orku fyrir leikinn. Hvað er ísinn? Hvað er ísinn? Það er enginn að hoppa, það er bara ísinn. Skipting. Góð skipting. Þetta magnað. Ég skal fæslu. Þvílík fæsla maður. Mér langar að smakka hæslundi, ég var ekki með að smakka þetta. Má ég sjá? Já, má ég smakka líka? Já. Fáið ykkur annan frábæra ís. Svo það Kjörís þetta... Ó, þessi er þetta góður, þessi er þetta góður. Mætti halda að Já, Kjörís... hann er mjög góður hæslundi. Já, hann er Svona vannmetinn. Þannig að það er ekkert að vannmetinn ef hann er bara... Jú, hann er víst vannmetinn. Ingi, hættu þessu. Hvernig getur værið vannmetinn ef hann smakar í fyrst skipti? Þú veist að því að hann var augljóslega ekki að fá sér hann. Já, nákvæmlega. Þú veist, hver hefði búist við að hann er góður? Stefán Atli Rúnarsson segir að ísinn Kjörís er geggjaður. Vitið þið hvað er vannmetið? Lagið með huginn og herra Netusmér sem herra Netusmér er að syngja. Það er vannmetið. Það er svo gott sko. Hann landur þetta... Ég trúi þess ekki. Hvað er algjör núb, eða? Vildi ekki neitt, já, vildi ekki neitt. Vildi ekki neitt. Það er skilað það fyrir... Fokk maður! Ég er svo lélegur í þessum leik. Það er ekki eðlilegt. Já. Hata my life. Þetta er alveg að koma. Já, þú ert með skál hérna. Já. Ekki séns. Svona. Ég þarf að hækka í leiknum sko, ég heyr ekkert hvað er að gera hérna sko. Ok, svona. Eyddi 4.000 krónur í Fortnite og fekk ekki raskat. Hvað finnst þig að búninga? Þú veist hvað Kitty búin að eiga í... 0 krónur í... 0 krónur, hann vann fyrir öllu. Stefán er að reyningi. Herru, Aron Lex er að fara núna að kaupa hann og fara ís. Þetta grínast eða? Þetta grínir, ég vil ekki drepa eitthvað! Það er að segja! Þetta nokkar með. Oh my god! Sorry. Það er þá lent á Stefán! Þetta er þá lent! Það er um í loftinu sko. Ég er að borða ís hérna, Jesus. Nei. Ég er að koma ekki, þetta er allt góð. Já ok, snilt, mér líður mikið betur. Ég var að borða hérna Ef að þessi gæi dó ekki... Það er enda fast að góða. Nei, það er að rífa hann! Nei! Já, nei! Hvað er ég að gera? Þessi gæjar eru svo það lélegir að ég náði að drepa hann bara. En af hverju laggar tölvan sem ég er í svona mikið? Við þurfum að skipta um tölvun sko. Ég get ekki verið þinn tölvu sko. Ég get alveg gert það sko. Hvar ert þú? Ég er bara að laggar. Þú veist, ég er að hlaupa gett mikið, en samt er ég fróðsum skjálf. Það laggar ekki neitt. Ég er bara að lagga. Akkur myndir þú, það laggar ekki neitt sko. Halló, ég er fróðsum skjálf. Ok, Caramel Cappuccino, viltu smaka hann í? Já, endilega. Mér langar að smaka eitthvað. Ísakett er bara mættir í eitthvað fyrst. Þú veist, það er pizza, burrito, noodle station, ís. Svo erum við lakrís líka henni. Þetta er svona Ég spila körbúnd að vera hafan í Hveragerði og Kjörís ég helst stilla með það sko. Það er málið. Þannig að þú þekkir Guðrúnu. Sem á, hérna. Já. Já, þess að ég þekki kallinn hennar. Já. Lalli, hann er formaður körbúndastillar. Klíkuskapur. Stefán. Skipta. Herru, þeir eru að chilla í vlog-stúdíónu. Gekkir. Þeir eru eitthvað... Þetta er livestream herri, já, tjók. Já, livestream herri. Kitty var komið búning, eða hvað, varst að fá hann? Nei. Nei, það var bara próf. Ok. Með skegg. Fyrst það er svona lýrið. Getur þú sett smá lakrís í hérna í skála?
Eins og ég segi, þegar við förum í 150 like, þá fyrir Ísak úr peysinu. Já, og buxur fólkið. Já. Já, bara fyrir eitthvað fólkið. Ég þarf auðvitað að stoppa með einhvern mann, ég get 20 mínútur viðbútt. Ok. Hvað er það að gera? Slafinn. Basically. Hæ? Slafinn bara basically. Slafinn? Slíp bara. Slafinn, Já. Ég skal stoppa það. Ok, við fyrir Stopp! Drukkaður út! Ok. Er það fyrir maður? Mátt setja mækinn svona eða við skóta það, sko. Hvað séu? Takk. Takk. Það er stúdíu að höra manni. Við stúdíu? Hvernig var það á þessu svindröndi? Já. Er það góð punkt? Sorry. Ég fór samt í sturtu í gær, sko. Þetta er bara sveit þessu. Þetta er líkt og redd. Það var svolítið kommentum með það var forðan. Já, þú settir hérna. Það eru allir ítið þetta like, 112. 2 leikir í röð, 15 sæti og 4 sæti. Þeir eru að ná vinni þá, eða? Jú. Við ætlum ekki að lifa króla ráða núna, við erum ekki að fara í tiltætt, sko. Nei. En fjallið svona lakkar í sér. Nei, alveg. Þú sést komið. Takk. Spurningin er samt hvort Stefán muni lenda á sama tíma. Það er góð spurning. Meðan hann núna yngja þegar hann verkar svo mikið. Eða það? Gaman hérna. 1 + 1, ha? Nei, Ísaki. Já. 1 + 1 + 1 sem er 111. Herri, Pleasant! Já, fyrir náttúrulega sama stað. Fangilsi. Alltaf sama stað þá. Ok. Það er lága 800. Að þér að hugsaði fyrir mig fangilsi, það var svona meir líkur að vinna, skilja. Förum alveg lengst uppi vinstra megin. Lengst uppi... Vinstra megin. Já, vinstra megin. Hvort er það sem að örvarnar eru. Ok. Ekki það sem Ísak er að fara. Hvað er það frá? Uppi vinstra megin. Já. Ólaður vill alltaf vera mjög shit á toppnum. Þá erum við bara ekkert að vinna, sko. Þú veist þetta, vinna. Herri, ok. Oh shit, það er festival hérna. Herri, beil. Hvað er í gang? Ég valda plan, það er ekkert plan. Plan! Það er svona ennina, Fortnite. Stefán, ég er með þér. Ertu með mig? Ó, guð, nei, þú veist, Stefán er núna Ingi, þannig að Ingi er með þér. Herri. Ó, guð! Nei! Ekki drepa mig. Nei! Ég hata lífið! Hvað er þið? Af hverju er lífið svona leiðilegt? Bjargi ykkur öll. Af hverju er það pirrandi að spila í tölu sem lækkar ekki? Já. Hvernig laggar þetta alltaf þér? Það laggar þetta saman. Herri, ég ætla ekki bara ekki að kitta, það er bara ekki að kitta. Ég ætla að spectata hérna... Það er að semja Bjargi alls Stefán. Já, Stefán, ég. Já, ég ætla að spectata í sig bara. Það gæði niður. Nú er allir sammála með að lenda langt í burtu. þar sem við getum unnið og lútað og svona koma okkur vel fyrir. Samanlega. Hvað er þetta? Ó, næs. Næs. Það er lélegt. Raggi, sjáu þetta? Let's go. Já, þetta er gott challenge. Allar munns að koma ís. Mjög þærið. Herru, ready. Nú tökum við bara vensk. Herru, ég er með fullkomum stafrjóð. Og sett vilt þetta að slæði undir. Ingi leðurkrónu. Já, Ingi leggur hendur á barn. Þannig að Lucky Landing. Barn. Barn. Lucky Landing. Hockey Kids segir skriða. Það er, viltu smakka lakkrís í líka? Þið veit að það eru fleiri ísar þetta sko. Herru, já, testa hennan, þessi er góður. Caramel og cappuccino. Svo er annar hérna Caramel og cappuccino. Þú stein út að, hérna út allt, þarna, það var lagi sem ég var að taka. Party. Party. Kitty, ég segi að við bjóðum þeim svo að bara livestreama heima í okkur. Já, það var svo. Ef við komist þetta sveikt, þetta er sko, þetta er eitthvað svona kúmóksall með aðstöðu sem við höfum. Þau vilja hanga með. Hvernig er það? Hann vill ég viti hver hann er. Tölvar er ekkert eitthvað. Nei, það er bara ekkert opið hérna hér, sko.
Óli sagði ég elska hverju að spila Fortnite og borða rólegir ís. Þeir eru ekki aðra svona rólegir. Við erum allir bara eitthvað að chilla. Ég er aldrei æst þegar ég borða ís. Það er eitthvað hvað var það? Ég elska líka sko að í þessu sjónarhorni þá sést ég alla ef að Ingi haldi sér aftur á. Ingi haldi aftur á Ísak. Það er ekki frekar. Ég er að spila svona, sko. Já. Ef Stefán fyrir aðeins... Nei, hérna. Þarna! Ok, allir að screenshota, 1, 2, 3. Við ætlum að stækka skjáðan. Stækka skjáðan til búið. Allir að screenshota... Nei, hér minn! Screenshota. Þú verður að screenshota líka. Það er búið að screenshota. Ég veit ekki, það er eitthvað búin að screenshota það. Kommentið er búin að screenshota. Ef að geima þessu tölvu og henni vært að ála. Nei. Herru, tökum við bara skot til það flýr. Nei, ég er að koma. Nei, Ingi er að koma. Ingi er að koma. Þetta var test. Kóli hatar Ingi og vill ekki spila með. Ingi bregst ekki vel við og slær barnið utan. Króni lemur gamla kall. Og Ingi, þú ert að vera 26 ára. Bálum. Spurði mig og gaurinn og B&B. Það er ógótt sko. Ok, Ísrael tandur skrifur þetta, ætlaði að senda okkur þetta og Dóri líka. Senda okkur það einskap. Ólaf Jóhann sagði out. Nei, mér langar bara að spila Óli, rólu. Ingi, hann langar að spila. Ég var að segja Óla að Inga langar að spila. Það er ekki svo klár, ég er ekki mikið ísmaður, ég elskar ís. En Ísak. Og ég er ekki. Ég heitir sko skjámstur mér í sko. Ísak er með svo eiginlega bara svo ég. Ísak Sigurðarsson. Ingi, sættu við það, Stefán er betur en þú í Fortnite. Það er líka það. Það er svona karmunum bitar í þessu. Ég er bara, ég er svo svona, hvað er svona Pepsi? Óli, þú mátt fá hérna ís. Hvað er Pepsi? Ég skal gefa þér Pepsi. Það er í ískápnum. Bara þegar þú fer inn, þá bara sér að beint augum. Ertu með upptakara? Þetta er Pepsi mitt. Pepsi búin að vera það segir fyrir. Nei, ég var hana. Herru, það er þetta. Ertu búinn að koma í partíið mitt? Þú búinn að rætta þér svona? Já, algjörlega maður. Let's go. Hæja, Geir. Stefán. Það er maður að frakka ísæk. Þessi á að fara að brána, sko. Þú með að gefa ísæk. Afsaki. Passaði tennuna hennar. Ég vil ekki slotta svona. Guði, hættu þessu. Þetta er þitt. Þetta er volt. Volt þitt? Það er engin volt, sko. Svo erum eitt volt. Var allt búið eða var þetta síðan? Þetta er síðan. Það er Pepsi Max. Í frystunum. Ái! Það er allir reddi nema ég reddi. Nema B&B-gaurinn. Og samfélagsmaður hann. Samfélagsmaður hans. Það er Ísak eftir það. Já. Skipa. Yeah! Hún var að kaupa iPhone í gerð, X. Hvernig er það? Það er fucking geggja. Bara þetta face recognition dot. Þú fæði það? Það er fucking geggja. Shit maður. Þetta er svo grilla. Þú veit það. Ég er bara creepy. Þú veist, þú opnar upp og allt bara, þú veist, eins og Íslandsbanka appið eða Arianbanka eða eitthvað. Það var face. Ég er heitt hérna. Ísak, Já. þú góður það? Ég er svo góður. Viltu það? Ok. Ert þú með iPhone 8? Nei, 7. 8 Plus. iPhone er svo stór. Það lægir svo. Ég veit hvað ég segja menn með stóran iPhone. Stórt kerta. Já, ég ætla að fara að segja Mikið pening. Já, einmitt það. Já, Næs. já. Ingi, Team... Bíddu. Það er að segja eitthvað. Má ég sjá. Haha, Ingi, Team Stefán. Herri, tökum við það
Ok, getur við Það kom eitthvað nýtt, það kom eitthvað Risky Reels. Já, það er hérna vlogstúdíóið. Það er vlogstúdíóið, hvernig hann? Já, við erum bara að skoða. Hvað er nýtt komið? Mástu maður Firefields, Snobby... Tökum Snobby. Nei, tökum... Nálægt. Risky. Ok. Ætlum að taka vlogg? Nei, vinn. Já, og vlogg. Ætlum að taka vlogg með Króa? Já. Vloggum meðan við vinnum. Ætlum að vlogga inn í Fortnite. Ok, Ísak. Fólk ætla að spila hvað vloggi á byrja, það koma núna. Ok, Ísak, þú fer að drepa gana, ég ekki Króa fyrir mig í vlogstúdíóið með það. Það er bara sturla gott. Við dóum þessi við að vlogga. En Ísak bjargaði okkur og kærjaði okkur. Ég finn svo mikilvægt að við vinnum þetta og það er svo mikið að vinna. Ok, þú er svo mikið sigur það. Líka bara ef við vinnum núna þá erum Ísak við geit alltaf sigur svo. á þessu eina verkefni búin að tvöfalda sigur og magnum mitt í Fortnite. Ég er bara búin að vinna 2 svar. Þetta var 3. sigurinn minn á þessu. Shit, það er skvat að koma hérna Ísak vinna á það. Íski passaði það hérna skvatinn og voru að passa. Já, förum inn í vlogstúdíó, hérna vinstra megin. Ísak tekur það á meðan. Já, ég skal taka á það. Ísak, takk okkur. Vlogstúdíó hérna? Já, ég er að koma í vlogstúdíó. Królega, það er að koma í vlogstúdíó. Já, ég bara dreif ekki. Ok. Oh my god. Ég ætla að karja hann til það. Ég lagga svo mikið. Það er nóskópa. Það er bara að fokka upp. Ég hitt hann. Hérna, ég skal byrja bara. Stefán. Já. Ég er á nóskópanum. Oh shit, ég er bara svo... Komið inn í. Ég er að koma. Ísak, komið inn húsið. Það er gæði. Ég get ekkert með þessar byssu sko. Ég þarf að Palli, Ísak hljóp bara fram hjá mér á þess að vera með mér. Ég sýndi enga aðtekli. Ég er að vlogga hérna. Ok, ég ætla að koma og Komið þið sæl. Það er að vlogga bara að deyja bara. Yngi góðið að vlogga. Eru þið tilbúin vlogg nummer 36? Oh my fucking god, koma, björga mér. Ég er að koma. Það er eitthvað sprengjur hérna. Ok, við erum komið sér, við erum komið vlogg nummer Vittáum. Þetta er vloggstúdíó okkar. Hérna sjáum við... Guys, við þurfum eitthvað alvöru. Þetta er hugðulegt. Þetta er hræðileg peppraða. Við þurfum eitthvað alvöru. Nei, ég var bara leikur. Okkar maður Pavel Valeski. Hann sá okkur á skólahreysti. Ingi, okkar maður Pavel Valeski, hann sá okkur á skólahreysti. Er það málega? Já. Sáu þið hann? Hann er í heiðaskóla. Það er ekki skóla sem fann. Jú. Pavel Valeski. Hefur alveg hinskilið við Alex, þá bara veit ég hvað þetta var lengi byrja. Þetta live búið að vera lengi, síðan 7. Við byrjuðum mér bara... Eru búin að vera í 3 tíma það? Já. 3,5? Vinna! Ég er ekki að hlusta á vinna. Sett á vinna. Það er neðsmis. Er það í gangi núna? Já, það er í gangi. Ok, þetta er meant to be. Varst þú að koma því þegar? Já, vinna. Vinna. Ok. Þú eru þetta góður ísmæður. Kjörís. Þetta er alveg gett kjörís. Er íþjóðliðið þitt sponsor af Kjörís? Já, Hamar. Hveragerði. Vækistöðar Kjörís. Það var í artið í þurrum. Já, ok. Ég get bara alveg ekki ítt að reddi. Það kemur smá. Nú sendu, er einhver að vinna á tölvulistunum eða tölvudeg? Henda okkur e-maili og... Það er svo góður, Gitti, það er svo góður. Varum við þykast að vinna tölvudeg? Æskól? Við erum æskól, við erum eitthvað flýtt. Króli rost var okkur í byrni. Króli rost. Anskóli. Það var ekki við sem kommentum þetta sko. Króli tóst. Ekki við kommentum þetta. Krossaði bara helviti. Nei, ég exaði þetta bara. Við búið svo að við upptakara það. Já maður, og Ég skal gera, ég er með lyklun. Það er lyklun á það. Króli, það er lykla bæsum. Keys. Króli ekki hvað? Nei, það er lykla. Það er stráðar, mér erum að býja þessi tölvunum hinga. Farið í, bara taka eitt leikum með hann, Stífa. Farið í tiltæð. Þá er ég með svakalega sögu fyrir þessu. Maður ekki skap, byrja í kringlunni. Nei, ok. Nei, var það New York? Nei, ég er að tala um aðra, ég er að tala um, ímyndaði þetta. Ímyndaði, það er svona, það er sko, nei, þetta er ekki mjög. Þetta er ekki lyklun Nei, þetta er alveg. Þetta er lyklun, ég skal læta það. Ok, ímyndaði þetta. Það er, í veggnum er svona innstunga. Ískall. Ok, en ímyndaði í staðinn fyrir innstunguna verður USB-ting. Þetta er ekki búinn. Við ætlum að fara í öll fyrirtæki á Íslandi og láta hérna
láta einstöngum frá. Þetta verður betra eftir því ofta sem við heyrum það. Já, mér finnst það stjórna. Það setja einu sinni þá. Þetta er eitthvað. Ok, ímyndaði þú veist það Þetta er alveg til, sko. Ímyndaði það er ekki hérna. Ég á svona, við í stúdíu hjá okkur erum við svona fucking kjöldtengi sem eru bara með 3 USB. Nei, held ég að það væri í veggnum. Í veggnum, skilur það er bara USB í veggnum. Það væri frekar það. Það er ístart á tölvunni, eða? Nei, þú veist. Já. Nei, byrju, ímyndaði þetta. Og svo er svona gæi sem er svona klæddur svo glöggir byggir og svona hæ, ég ætla að installa USB í alla veggina og svona þannig að fara í öll fyrirtæki í Íslandi. Það er svona skett, skilji. Hvað er það? Alveg skemmtilegt. Já. Það er mjög skemmtilegt. En þetta er samt alveg, sko. Fattar þau? Það þarf ekki hlæslu kuð, það getur bara Já. Hvað er að fara að taka stuttan tilstilleik? Massbrjátaði mig. Herðu þú Lucky? Lucky? Lucky. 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 Það er alltaf Chinatown í Íslandi. Ég held að það er öllum öðrum stöðum í Íslandi. Ísak, varst þú að kommenta? Nei, má ég spila með næst? Já, ég var búið það. Þú er svona gæði sem gerir no-fill í skap. Það er svo að fyndi þess að svona random húk kemur með það. Já. Það er svona meir líkar að vinni. Æ, þetta er bara að gera þessu stöðum húk. Það vil ég ekki, sko. Það eru einhverjum nokkur að verða með okkur? Nei. Við erum bara einir, okkur stil. Já. Gæs, nú komum við á okkar leik. Þetta er okkar tími. Það er vinnur núna aftur, á þess að ég sé að spila, það er frálega. Og þú varst ekki með síðast líka? Nei. Það var Kitty með síðast. Var ég með síðast? Jú, það var ég með síðast. Jónas síðastur eða eitthvað? Nei, þetta er lík, sko. Þú varst með 1 kill. Já, ég var með 1 kill, hann með 5. Skóstær, það er ég ekki þú. Kitty vann í Inga Báður, sko. Já, þess vegna var ég með... þú varst með. Hafsteinn sagði, takk fyrir shoutout í síðasta strími. Ég er búinn að fá 4 ljósmyndaverkefni. Takk, ég elska ykkur. Já, gott að það fengið ljósmyndaverkefni núna. Alltaf hann að taka myndir, það er skemmtilegt. Partí. Tekka fóta á mig. Ég elska að Árni sé bara eitthvað gett harður en eitthvað. Ég er lók drengur að pakka mér í gangi fólk. Ég er með rocket launcher, djúður þetta lucky landing að gefa Veistu? Já, great launcher. Já, great launcher, djúður þetta að gefa maður. Já, ok, flott leikur. Ísak, ég var búinn að sjá það á Instagram og núna þegar ég er búinn að hanga með það og ertu bara ógeðslega fýtt gauð, sko. Já, það ekki. Bjóst ekki við, sko. Það var hluta. Eini maðurinn yfir 2 metra sem er næs við. Já, það er svona. Og ekki glemma okkar manni Akureyri, engi. Okkar manni hérna... Já, Hrannar. Nei. Hrannar? Drenguði. Vinnur okkar frá Akureyri sem var lífverðurinn okkar á Akureyri. Já, Hrannar. Hrannar? Nei. Það varst ekki Hrannar. Jú. Take ekki allir byrna. Copy. Copy upp í aðra flega. Árni var Árni var að stela ekki join party hérna. Það verður bara því að það verður mjög næst. Verður hann með eitthvað í næsta leik? Hver? Nei, í næstu. Já, næstu. Árni. Árni, það var reyndar epic að samtíma. Það er Finnur, já, djók. Já, það er Finnur, já. Það var geggja að hafa... Það er svona allir gæðir yfir 2 metra, það er svona grúpp á Facebook á Íslandi. Það er svona kallmenn yfir 2 metra. Stefán, þekkir þú Gulla Friðjónsson? Já, hann er frændi minn, Ingi þekkir hann líka. Já, Gulli maður, mista. Já. Ekki testa. Gulli maður. Ekki testa. Ekki testa. En ef við tölum aðeins svo Akureyri okkar, þá var þú okkar að spila á Akureyri þarna, þetta var Akureyri Stream. Það var svo gaman. Já, ég sá þig á sviðinu og ég fann svona orkuna og það sendi bara eitthvað jákvæð orku. Þetta var bara, við vorum að frumstýna svo mikið lögum. Aron var að taka með ykkur, Sósa og Gauti var að taka með ykkur. Ég tók svo mikið slow motion vídeo á símanum, sko. Já, ég sá það. Sástu það maður? Sick. Takk fyrir fættum maður. Ég og Ísak erum að bonda. Besta pettum við getum sagt til Stefán er að hrósum fyrir Instagram story. Hættis. Gauðir, Stefán, þetta er fucking cool Instagram story. Alltaf! Það er alltaf story hjá þér. Ég fer hjá mér, strákar. Það eru mörg ný story röð og ég sé ditt nafn að klikka eftir. Hættis. Sjáu þið? Akkur myndir segja bara take the L. Ég var bara dansa. Ertu með mín í hverjum? Nei, ertu með tjökk hverjum? Þetta er rilti. Æ, ég finn bara mín í ekki. Hérna, takk fyrir. Ó, hættis Ísak. Tjökk. Þú ert frábær. Hvað er að gerast hérna? Ég ætla að enda eitthvað. Ég var að fara að fara. Já, fyrir. En Kitty,
Já. Frændi minn, þú varst að spila í skólanum hans og hann tók vídeo og sendi mér á Snapchat eitthvað stef Já, og þú ert ekki svo eins að fara að hanga með... Já, ég veit að hann var eitthvað, gaur hérna, ég frændi hann Stefán, maður í Stríðólm aðeins, ég veit, maður. Já, Manstu eftir því? Já, með Ísak var það sko, Ísak mæntir allstað, Ísak bæði backup DJ-in okkar og... Er hann lífurður? Ég er lífurður, hann bara rótari. Fortnite, Carry. Já, og hann Okkur vantar alltaf Ísak lífur okkar í. Vita mér fór, hann er next up and coming record líka. Ok. En hérna... Hver er að passa upp á Ísak? Þeir eru að passa upp á Ísak. Það var geðveik markasetning fyrir Flóna. Það voru alltaf, oh my god, fyrir Flóna, eitthvað. Það er gett sniðugt. Við þurfum að gera eitthvað svona fyrir Ísak. Já, bara við erum sem Fortnite-spilari enda sem rappari, eins og Ninja. Eins og Ninja? Vil ég Ninja fyrir rappari, eða? Ég er að fá bara hérna frendi fyrst hægri visti. Á Fortnite? Já. Ok. Ég kom með 1. Kitty kom með svona 7. Ísak, að þú sett bara komið 1 frendi, þetta er fáránlegt, sko. Herri, já, drullum okkur. 5 minnum mig. Hvernig er þetta góð? Ég er með medpack, sko. Sko þetta er ekki hægt, ég er búinn að vera að lóta þessu leik núna. Ég er ekki grútið eða að spila á sama tíma. Var Gullkeið að senda þér Snapchat, eða? Já, hann náði ekki að lóta þegar Ok, sendu Gullkeið, það væri geggjað að spila með honum í þessu spil. Þá mátt þú verið þessari spil, sko. Það væri svakalegt, sko, svona tísa. Gullkeið? Já, Gullkeið, það væri geggjað. Það væri svakalegt. Ef hann er ennþá inn á, getur við tjekkað það. Erum við að tala um sömu Gullkeiðina? Erum við að tala um sömu Gullkeiðina, sko. Það væri svakalegt að Gullkeið myndi spila með henni, sko. Það væri svona... Ninja Drake, Þú var að tala um það, ekki? Hann getur verið ekki það? Já. Nei, mér þá var þetta eins og sko Ninja Drake og kannski Post Malone eða? Já, Ninja Drake og Post Malone, algjörlega. Hvort ég held að Bandasis eða... Antonio Bandagas. Hann segir Bandagas. Ninja Drake og Travis Scott, það væri eitthvað skærið. Crowley er samt Travis Scott Íslands. Og það er beirinn fyrir fram okkur að brjóða svét. Ef þið myndir þurfa að líka mig með einum erlendum artista, hver væri það? Ég get það ekki, þú ert á Instagram. Takk. Hann er rappari. Post Malone. Ég tek þessi massíu hrósi að vera líka. Þú ert svo sem Gucci Mane eða eitthvað. Hey, kommentargerði, hvaða rappari Alltaf í jailinu. Sendu Gullkeið. Free Crowley. Já, tvengi það að ég sé eins og Slim Jesus. Ég veit hvað það er, Kitty. Hvað varst það að gefa mér síðan? Young Dolph. Ég er andur, ég er Young Dolph. Herðu, 7... Það er 41 eftir, við þurfum að taka the win. Please ekki taka win og ég er ekki með. Maður sé að komment. Það er 1 eftir, þá þarf ég að taka við. Herðu, gaurar, í norð, straight up north. Komið. Ég er nýlendur. Hérna. Kópa var nýlendur. Ég elskar að vera með henni. Ég tók smá damage, ekki mikið samt. Ég maður okkur lengur. Hver neitt með þessu? Og hunting er líka, snæpa. Er Kitty komið með eitthvað kill í? Ingi, maður fyrir að headsetta að gera með hunting er síðan. Já, ok. Ég ætla að gera aftur. Fyrir þetta stríð. Það er skeri. 39 metrar. Það er nýtt metr. Er það döðir eða? Vorum... Er það döðir? Hvað tókum við um það? Nei, þarna, beint af fram. Það er enginn með eitthvað búinn að taka eins. Já. Ísækjum ekki. Smá lút. Hælum að síðan, aldrei búinn að fá lunchball. Allan tíma sér. Jú, ég fekk eitt lunch. Rockets. Kitty, viltu... Rockets? Hvað er greið? Hvað ertu með margar rockets? Herri, ég er með 4 rockets. Já, Meina, tjekka kallar. Herru, þetta er leynikallarinn, þið verða að koma með mér frá. Það er leynikallarinn. Ég kom með leynikallar, komið. Þetta er livestream herbyggja, ekki? Nei, það er blátt hús í Salti sem eru leynikallar sem Óli var að tala um það. Það er svona leyni... byggt maður. Þú getur til hérna... Til hérna Drake? Til hérna Drake. Drake, já. Þú getur fengið upp slörpun og hendur út í sínu. Má ég fá... 30 slörpun, ekki með stóra. Ég er bara stóna, sko. Give me the big shield. Takk, Róli. Herri, hringurinn. Já, shit. Ég er með það. Krefandi, Ég spara trappið mitt, eða? Er það að koma? Ég er að koma. Ísak er að hlaupa. Party. Já, 27 eftir, nú er það að fara í win, sko. Wow, herri. Sorry, ég er bara... Það er ekki lélegur í þessu leik, en ég veit ekki alveg hvað þetta þýðir.
Hérna, Hafsteinn byrja að heilsa þér. Hefur hann tekið myndir eða? Já, hann hefur tekið myndir mér. Hérna fyrir Airwaves og heima tónlistarhátíðina. Heim í Hafnarfirði. Skemmtilegar myndir, sko. Glæpa með menn þess að testa ekki alla. Ég bara segja það. Er eitthvað snæpingur? Er ekki með eyjarskot eða? Guys, er ekki með eyjarskot eða? Hvað er í gangi? Já, ég er með eyjarskot. Hljóma South, West 240. Heilsulega betur en síðast það. Já, sorry, Hljóma þetta vel, eða? Já, það er alveg mál. Ég var bara svona, holy fuck, það er eins og að fólk getur sungið. Ég var að hlusta. Ég er með 190 eyjarskot ef þú vilt, Kristinn. Já. Það er spenntur að heyra það, ég er með að heyra útgáðan. Ég kann það Ingi, sorry. Þetta er gott, sko. South West 240. Ég kann droppið að geta. Það er 190 hérna. Heyrðu lægið sem að Ásgeir var að gera hann? Já, það var gott. Hann var að gera, 12-0 líka að gera þarna... Summarklæða. Hvaðan er það? Já, hann er ekki að laga fyrir summarklæða. Fyrir 12-0. Þessi aðeins vera summarklæði bara ekki þetta sem minnum mér á líka. Starfleika var ekki þessi típa, sko. Ég veit, starfleika Er búin að gera eitthvað, já? Nei, hann er bara eitthvað svona... Það var nota bíti sem hann með í gerð. Nei, hann var að segja. Er ég búin að það? Nei. Æ, anskotin, þetta var hún vinn, sko. Koma, strákar, koma. Vinn. Bara gera eitthvað höstlulegt, sko. Oh shit, já, hringurinn. Oh shit, yfirtaka. Málið bara, það sem Vesco verða að gera til að halda svona lífi. Oh my god, hvað ég var... Hann er að rusha hann í kilti. Það skeri. Mér langar að vera með, en ég get það ekkert, ég sökka. Það er öll að vera að gera til haldur lífið, finnst mér bara einhvern veginn vera bara í smá íróníu, sko. Hvað er það sem þetta? Oh shit. Er það fyrir baka? Ég veit ekki. Ég get ekki hlusta á svo mikið einu, sko. Já, hann er fyrir baka. Ég er svo mikið að trugglast eitthvað, svo mikið að hlusta á það. Það gæði það í lútinu. Ísak. Já, hann er bara að chilla, sko. Er hann chilla bara? Ísak, ef að fara í lútinu shit man. Við erum að fara in the wind, sko. Stefán í storminu var við klokkan 3. Þú stressaði það. Lyftu inn í Af hann á lífinu ekki ég, þetta er ótrúlega. Það er DJ fucking Stefán, man. Ég ætla að klippa þetta og eiga þetta alltaf. En Króli, hefur þú spilað á þjóðhátíð? Ég hef spilað á þjóðhátíð. Ég finnst þú rósta hann. Já, algjörlega. Sitt hann að drifna með anskotin. Þú fórst einmitt hínu veginn. Já, ekki málum þar, ég finn með merkt. Ég ætla að vinna hann leik. Ég er farinn. Vinna hann leik, maður. Ísak er samt bara 1 kill, sko. Hefur þú spilað þjóðhátíð? Það er svo gott róst. Þetta er svo fyndið, sko, því að hann er svo miklu þekktari tónlistamæður en ég, skilur. Rámaði mig í einhverja ógeðslega sveita mynd af þér að DJ-a, svona frá 2012. Það er auðvitað búið að klippa eitthvað inn í það. Er hún ekki að gera úr það? Sko um opnunarmynd eða eitthvað. Já, maður. Nice. Þetta er of gott, sko. Hversu 100% verði aðalnúmeri á sunnudegi? Hversu mikið 100% verði aðalnúmeri á sunnudegi? Það var lélegt. Já, vel gert, Ísak. Og Ísak fer upp hægri kantinn. Hann sér portafort, þannig að hann hugsar hvað hann gerir og þetta er meira spennandi en fótboltaleikur. Það er aftur að skjóta Ísak. Ísak er með low ground og hann þarf að fá sér high ground. Ísak gerir þetta smart. Oh shit, sjá hvað stream er rakka. 12 eftir, ef að Ísak er tekst að vinna er þetta historic event. Ég láta prófa að vera í partytjaldinu Drektu Mini, oh shit. Fólk er að segja að og Ísak dó þannig að Ingi getur verið með. Er þú búinn að opna leikinn eða? Nei, tölnaðin bara, þú veist ekki ekki neitt svo. Tjekkum á þarna. Senda honum skilabóð þannig að hann... Ég þarf að pissa. Já, ekki maður. Þú ert ekki fara, nei. Hvað er minnsta málið? Kallt klósett. Kalda sitt. Kalda sitt? Allt kallt hérna. Jó. Tjekka á hann hvort það sé bara inni. Já. Hann er ekki inni, það veit ekki. Koma, þetta online. Hann er online, sko.
Þarna, nei. Æsvartir. Oh baby, líkt á björtu hliðarnar. Peso einu sinni aldrei standa. Herru. Það er allt í fokkina. Herru, hann getur tekið einn leik. Djöfisins veistla. Ok, ég var að skjóta það. Já. Ég sendi orðni. Heyrið þú í hérna tali? Nei. Heyrður þú í talinu áðan þú veist með þessi hérna? Nei, þetta er bara, ég er í partíinu. Hann heyrir í... Nei, ég er bara að mjúta ykkur á það. Ég ætla að unmjúta ykkur á það. En ég get ekki kemur inn í þetta, sko. Jú, hann heyrir í þér gegnum þennan, sko. Þessi fer gegnum undir báðir bara. Má sjá. Þín maður galdið að mínu. Undir báðir. Við erum alveg að sína það. Herri, sjá hvað við erum að fá með. Wow, armor stage 2. Það skilur bara svo stóð það. Já. Viltu hafa þennan stól eða? Aldrei stansa. Já. Já. Ég sagði drink champagne. Ég veit það. Það er hennan ís eða? Já, það er mín. Ísak, viltu klára ísinn eða? Hvað segir þið? Klára ísinn eða? Klára ísinn einhver. Hvað er það? Nei, ég Viltu klára ísinn? Hvað sagði þið? Hvar? Hvað sagði við getið? Þú taka leik með opna. Hann sagði ég get tekið einn leik. Hann var á land. Næst. Þegar hvort hann sé komin inn í diggi við það er gauðra. Allt svo. Peso beatið var fire. Já, það er það maður. Victor Frank, takk maður. Victor Frank er líka beatmaker. Já, hann hefur að gera kynkja hluti, sko. Já. Sjátt á Victor Frank! Party, já, já, já! Change style. Já, við valið og litt. Já, ég rukka. Þarna. Þetta verður eitthvað squad, sko. Squad! Ég þarf að unmjúta það. Unmjúta það. Þú kannst bara unmjúta það bara gullkæða. Hvað sagði hann? Oh, gullkæðis online. Invite to party. Ég er búinn að þessu. Set. Notification. Let's go. Ég er búinn að invita mig. Ertu að horfa á streamið okkar eða? Júlia Brekkan, kærastæði, takka okkur í tag the serious Fortnite player enough. Kjöldið. Vilt þú joina partíið hans eða virka það? Nær hann ekki að joina það? Nær hann ekki að joina partíið hans? Ég er að invita hann fullu, sko. Erum að invita. Erlín! Þarna! Nei. Já. Sjátt á Erlín. Ég var að spila með Aron sko. Já, byrju, við erum að gera hérna partí lítið. Partí? Við erum að reyna að invita einum öðrum, sorry. Ok, ekkert mál sko, ekkert mál. Er þið partí lítið, já? Failed, ok, hann fekk failed to connect. Prófa að joina partíið hans bara. Já. Og invita svo Ísak bara, ok? Nú er Ingi komin í partí með gullkæði. Reynum við einu sinni. Þarna! Já. Ertu með mic? Herru, ég þarf að invita... Þú ert að invita Ísaki og mér! Sælit! Æ, fuck maður, herru. Ég ætla að lífa þið partí. Gerðu voru að gera þið private. Svo mikið. Eru það átt ykkur á því að það er annar leyningjast að koma inn í þetta partí? Það er feitt sting, sko. Ef þetta var ekki trending, þá veit ég ekki hvað, sko. Ok, við þurfum að fá hérna Ísak. Skal tjóna það? Hlýtt ekkert alltaf að opna. Ég held að Árni fær sjokk hvað ég er lélegur í þessu, sko. Er ég búinn að friend requesta þig, Kitty? Þetta er síðasta leikum sem ég tek. Já.
Þú ætlar að vera eftir eða? Nei, ég er bara tjóðlega með það. Ég er bara með það. Þú verður 8 aðeins. Ok, yes. Þú verður 8 aðeins. Hvað þú einhvern veit að... Ég senda það fyrir það. Halló. Blessaður. Hvað segir þú? Hæli. Hvað segir þið? Góð bara hei. Ég er bara mjög góður. Næsta henda. Er þið live það? Ég til það. Við erum live, já. Það er bara til það. Þú svona einu sinni mánuð. Já, ég veit það. Ég líka ekkert sérstaklega góður, sko, en það sé... Hlustu á plötuna Cowboy á Spotify? Hvað segir þið? Algjör gerir bara svona... Cowboy á Spotify? Við erum að hlusta KB, kynni Cowboy. Alvarleg? Hvernig get ég heyrt það sem það segir? Já, ég get hérna... Já. Hlusta þú? Herru, ég get bara tekið eitt leik, þannig að... Ég mætti það. Já, það er einn leikur. Maður hitti það líka bara... Nei, það er bara ekki bara... Hvað sem voru í það? Ég heyri ekki Árna, en það er bara fínt. Heyri Árni mér, eða? Þá kannski getur þú farið í þessu tölvu og þá heyrir Árni! Þú skilta það? Já, þá getur þú heyrt í honum. Já, kannski... Ég þarf ekki að heyri Árna. Ingi bara lætið teipir yfir takkan, þannig að maður verður að halda takkan inni. Já, það er splittir hérna. Það er splittir, heldur að virki það. Vilt þú ekki leiða þá honum hann kitta? Getur við splittir að virka þetta? Já! Vá, þetta er magnað. Ég heyri samt ekki neitt. Það er slökn á tölvunni þinni. Nei. Það getur það ekki. Núna. Hvað hjálpa þér? Er ekki sjónvarpið? Það er ekki kveikt á sjónvarpinu, sko. Sló út, What the fuck? Árni, viltu kynna það með nafni, eða? Heyrðu? Já, ég heyri. Ég var eitthvað að dansa fyrir hann. Hann var ekki að fíla henni. Herri, drengir, erum við að fara Guns Blazing? Ég segi Snobby, sko. Snobby? Þú keða? Það er bara að sloppa mækni sér. Árni, ertu með slökkt á mækniðinum? Party, Bernie. Way. Hei, Þarna ertu. Hvað er það? Borða mækina? Í hvað... Eru þið hoppaður út, eða? Sup, man? Það var kannski kviknað í nýju íbúðunum mínum aðeins. Af hverju? Hvað er hann að segja? Það var kannski kviknað íbúðum hans. Ha? Það var kannski kviknað íbúðum hans. Þú voru með hitablásara. Varstu ekki að fá hana? Hvernig kveiktur hann í henni? Herðu, við erum komið nýja Það var hitablásari undir parkettinu og hún lá eitthvað vitlaust og það byrjaði bara að koma ekki að mikið reykur. En Eru þið að drífa? ég er með forgangs... Fortnite fyrst og svo slökka... En ég er með forgangsröðinir í hérna... Fortnite. Í alveg í lagi. Nei. Ég bara græða þetta og fór aftur í Fortnite. Herru, ég er allt og langt frá, fyrstulega. Viltu hérna kynna þér fyrir fólkinu sem vil kannski... Já, ég er herra Hnitsmur. Við vorum akkurat að tala um þetta á Stjörnunorgi í Hæ-átni að það er einhver annar sem heitir herra Hnitsmur á PlayStation sem er ekki þú. Emmi. Við þurfum að leiðrétta þann misskilning. Já, þetta er rosalega leiðinlegur Já, reyndar sjá að þér hvað ég heiti núna. Æ. Ég er ekki með í brandaranum, en það segja mér. Já, hann er ekki að sjá allir hvað ég heiti. Það er krónu og rumlu rappari. Hann sagði sjá allir hvað ég heiti, anskotin. Nei, Árni, það gerir... Þetta er eitthvað sem er ekki inn í hringnum, þannig að ég er bara góður. Þetta er alltaf Við skulum bara blurra nafni eitt aðeins. Já, við erum að gera núna á búið, það er góðið. Akkur er lína hérna í loftin, sjáu það? Lín Mar. Sjáu línu náttúrulega. Ég ætla að segja núna, þetta er mest epic livestream sem ég ekkert maður gert. Óguð, það er að skjóta, hægt að skjóta mig! Ekki tísa mig svona! Ég vissi ekki að það væri ekki þú. Vissur ekki að það væri ekki ég? Nei. Hvað er að gera? Vissi ég þá að það væri þú? Ég spila við Vissi ekki að það væri gefið þig? Stefán alltaf, Inga Bauer og Króla. Baby, líta á Björtu, Nei, ég beði heilsa Sören. Já, herru, Stefán alltaf byrja að heilsa þessu. Hann segir takk fyrir síðan. Þetta takk fyrir síðan, þannig á Stjörnutorgi. Við vorum á Stjörnutorgi með þér. Já. Stefán gerir hvað? Stefán gerir hvað? Klikkið. Strákar, ef við tökum vinnum, þá er þetta meira legendary heldur en Ninja og Drake, sko. Þetta ekki leiða að Kitta að tala smá með hann bara? Jó. Hæ, Árni. Hæ. Splitterinn drýfur alla leiðina til þú fætt aðeins aftar. Og svona, við farið þessi eftir.
Og þetta er mækinn. Þá heyri ég bara leiknum og Það er gæðina, það er gæðina. Húsin lengst læri. Hæ Árni! Hæ Árni! Halló, hver er þar? Þetta fokkin bíl. Æ, veit ekki hver ég er. Revive enga maður. Kitty, dött hann. Hann var dreitt sko. Anna, 27. Hann er þarna... Fokk maður. Það er gæði bak við. Oh shit. Nei, þetta, oh shit. Æ, fokkin steindropp maður. Djöfullin hafið þá. Ertu að djóki mér það? Þið allir döðir. Árni! Nei, Árni, bjargað okkur! Árni Karriðar. Er þið lengst í burtu frá mér? Það er með Karriðar. Alveg, hvar ert þú? What the fuck? Herri, það var að kvikna í íbúinu minni. Ég náði ekkert að jumpa á saman stað að þið, sko. Einhverja klippa. Það er engin afsökun, sko. Bro, what the fuck, maður? Hvað það bjargað? Ok, nú er allir að horfa. Nei, maður. Smá pressa, sko. Herri, Þetta er epic, sko. what the hell, maður? Árni er nefnilega, veit það ekki margir, en Árni er með svona, hvað er það sem er, 96 wins í solo, eða? Ég mistari. Ég er ekki góður í Fortnite, sko. Ég er að horfa þig núna, þú ert að standa þig frábærlega. Ég var rosalegur í Black Ops 1 á sín tíma. Black Ops, já. Já, þá var ég 8 ára. Það veitur ekki enginn sem er að horfa á streymið hvað það er. Nei, ég er að segja, ég var svona andjóks 8 ára þegar sá leikur kom út. Hvað segirðu, Króli? Ég segi, ég var svona 8 ára þegar sá leikur kom út. Ég mátti aldrei spila hann, sko. Nei, hann kom hvað, 2011, 12 eða eitthvað. Nei, 10. Ég skipti hann að 12. Ég kom með klippið. Herran hitt sem er að vinna Fortnite, einn í squad. Sólum, Heyrstu við í líkt á björtu hlýrarnar. Veist svo er einu sinni aldrei kann þá. Sko, þú er samt fiskur, þú lætur ekki þetta sent. Þegið. Hvernig gengur lagið okkar, Ingi? Gott tís í beinni, tís í beinni. Bara alveg var að koma með drop, sko. Drop? Oh my god, dropplag! Þetta er svona eins og að spura mig. Það er svona... Hvað er það? Skar! Ég kom með klippið. Herran hitt sem er finnur skar. Já. Geðveikt. Við þurfum að búa, við ættum ángríðist að gefa út svona 20 vídeo bara hans streami, allt bara geða mikið klipp. Já, ég bara... Það eitt er bara Króli hætti að krakka Já. Króli fær sér blackbox. Króli deyr. Króli fyrir blackout. Króli fær sér blackbox. Króli fær vírus. Já, fuck, ég er ekki inn í hringnum. Alveg slagir. Ég er samt alveg góður. Þú er samt betri en Kitty, sko. Já. Ég er hræðilegur í þessum leik. Ég er sko arfaða slagur. Ég er alveg sko... Þú náðir enda sko vinna á hann. Já, þetta er fyrst. Er það? Já, við náðum vinna á hann sko. Já, ég held að ég hef átt síðasta skill. Nei, Ísak átt síðasta skill, já. Það er gæðin að beinta á móti, hinum meginn. Já, ok, þú play þetta safe, play þetta safe. Ég myndi bara að byrja að drita á hann. Þeir að koma að drita þeir, sko. Það er skar. Það er að segja það. Öskráð. Ég er með skar! Það var í burtu. Hvað er það? Já, neini, þetta er bara gæða blóð þannig, sko. Er þetta góð? Þetta var headshot. Gæða blóð, segir þau? Er þetta Kópavórs góril, eða? Frekar arslanlegt aðeins, fyrst mér. Já, frekar steinsla. Aron Ökkur kommentaði þvílíkt teymi og Aðalgeir sagðist elska Árna. Þetta er allt að gerast inn í beinni. Hver? Aðalgeir sagðist elska þig. Hann sagði ég elska Árna. Aðalgeir? Já. Það er minn maður. Það er þinn maður. Hann er geggjær í Watcher the Fortnite. Aliens spyr, why do you play on a Mac? We play on a Mac because we do the videos on Mac. Koma svo! Einu sko. Nei! Hann er skar! Hann er skar! Ég er búinn með makkinu, maður. Hættir, hann er skar! Annars dreipur hann ykkur. Þú veist, ef þið hættu Þú þurftur bara að koma sér í hringinn, sko.
Hann sagðist geta tekið einn leik, en málið með Fortnite er þegar maður byrjar þá getur maður ekki hætt. Þetta er náttúrulega fyrstulega ennþá fyrsti leikurinn sko, en hérna við bara dóum allir svo ógeðslega snemma. Það eru hægra með þig. Koma svo! Okay. Við erum í 12. sæti. Magnað. Líka flotta nafnið er gull í þetta. Ef ég... Oh my god! Já, það var nafn... Hæ? Já. Sama nafn, kling, keður á mig, kling, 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 5, 6, 7, ringir á mig, bling, Ég getur stælt okkur á meðan þetta rótast leikur. Gerum við skemmtilegt. Herru, Árni, ég þarf að spyrja þig út í helsta Fortnite slúðrið. Já. Þannig að heyrst ekkert hvað með þetta. Ég held að Árni hafi bara... Hey! Screenshot, eitt er að... Hei, má ég vera Ingi? Ég og Árni. Lengur á þetta? Screenshot. Skeggarómi hans á Ingi. Legendary Squad í Fortnite. Bara þér hárið hann, þú er eitthvað með klippingu langar tíma. Gangi þeim vel. Það er klippið það, svo aðeins mig. Gangi þeim vel. Cowboy, þau vilja hanga með. Hann vill ég viti hver hann er. Þau vilja myndi flash. Hún vill ég postin út allt. Postin út allt. Postin út allt. Postin út allt. Sjáu klukkan 12. Þær vilja linka fyrir 12. Þær tóku gauran ekki með. Þær vilja athygli frá mér. Þær vilja vera á gestalistanum. Vilja ég spotti þær frá sviðinu. Þær vilja sjá mig fyrir partí. Þær vilja fá mig eftir partí. Þær vilja drikki sem ég drekk ekki. Þær vilja dof sem þær klipp ekki. Þær vilja gengið mitt í bæisen. Þær vilja messi stefið þetta minn. Þær vilja vita hvaða hótel ég er á. Vilja vita... Herru, ég ætla að vera með núna. Árni, viltu vera með í næsta leik eða? Þú verður bara að halda tölum niður heldur á klokkan. Já, frammálega. Herru, ég get spilað með ykkur hér. Hvað gerðu þetta til það? Það er svakalega klíf. Stefán spilar Fortnite í iPad. Er ég búinn að invita þér? Veitu, invita þér Stefán alltaf líka. Ég kemur til sko 10 sekúndur. Hvað heitir áttur Mr. K? Ísak Sigurd. Þú heitir K? Já, Kiddi 99. Mr. K? Þarna. Kiddi 99 not found. Sko, þú er að joina Ísak og Ísak er að innvæta þér, en þú innvæta Stefán allir eftir sko... Það er ekki lítið pyrrandi þetta. Ó, byrju, ég fer bara í símanum, ég er búinn að... Ég er bara að spila í símanum Fortnite. Það er fucking hella. Það er geðvægt. Spila, sko. Þetta er Scooby-Doo. Jæja. Ok, Ísak er í partí og hann þarf að innvæta Ég er búinn að innvæta Kitta sko. Kitta frá Jön. Ég var að innvæta það. Er þetta síðasti leikur eða? Síðasti leikur. Ég er símanum. Þetta sé ekki þig. Já. Síðasti leikur. Let's go. Má sjá, innvætaði Stefán allir snoppi. Alveg að koma. Viltu fá headphone í þessu? Það er fyrsta headphone. Já. Takk. Ó já, Fortnite-una. Ok, Ingi, please. Ingi. Ertu búinn að innvæta mér eða? Nei. Innvætaði mér í partí. Svo kem ég. Með langbúsu. Innvætaði mér. Kiddi. Hvað kostaði þetta sem keyptir hann að fallbæri? Það kostaði ekki mikið. Kostaði blóðsut í tár? Nei, það kostaði 10 skall. Kostaði? 10 skall. 10 skall? Skauti því bara? God damn. Fortnite er geggjaður í síma sko. Það myndi aldrei ná 10-100 með þessari leið. Ok, ef við vinnum og ég er að spila í símanum þá er það ekki geggjað. Það er í símanum sko. Ég held að það sé...
Ég held að það væri betri núna heldur en þegar þú veist, þú laggaði svo. Eðum að sérst, ó ég er ready, já. Nú laggaði ekki neitt sko, þetta er iPhone 10 sko. Klukkan ekki bara að vera, hvað, 11? Nei. Hún er 11 núna. What the fuck? Við erum að streama bara í 6 tíma og föttum það ekki. Þú ert svolítið svona stílbrot í þessu skoti sko. Ég fíla það. Þú ert alltaf dalt út. Ég er eitthvað að kasta poppu á fullu. Nei, ég ætla að kasta seðlum frekar. Eittur að popp og seðlar. Popp og seðlar. Ég er bara með eitthvað skrítinn dans. Þetta er orðið eitt langt stream. Team Stefán. Herru, hvernig er like ratio á þessu? 117, við þurfum að komast upp í 150. Allir sem er að horfa núna, likeið þetta. Aron var að koma með svo gott komment, ég verð að lesa þau. Væri til í Fortnite skin, Árni Páll með gull tennur, 4 keðjur. Já. Og 4-5 stelpur alltaf. Og Amidon. Ekki Nokko eða... Nei, það er ekki Amidon. Nei, hann er hérna... Hann gaf mér hérna rip daginn. Já, það er ekki sama samt. Þetta ekki. Held ekki. Herru, where are we dropping boys? Nú ætlum við að vinna, þannig að við droppum í Risky Reels. Droppum í Risky Reels. Nei, tökum allan daginn er bara hérna Lucky. Lucky? Já. Já, ég til Lucky. Það er alltaf ekki svolítið þar. Já, Lucky maður. Lucky? Já. Við hlustum fyrir alltaf á Kidda hérna. Hann verður eitthvað. Lítur allt út fyrir það. Færum okkur síðan yfir í Feitar. Já. Síðan vinnum við Dusty. Þannig að þetta er trial run á Fortnite í iPhone X og hann er svakar. Sigurd Sen? Með Birkir Orri King, sérna Birki! Hann spilaði með einhver Fortnite. Það var útskrifast. Já, hann spilaði með einhver Fortnite fullur og við unnum held í einu sinni, eða ekki? Þetta var saman dag, hann var dimmitera. Já, og allir fóru heima einhver rótast og deyjur á áfengistöðu nema hann var bara það góður á því að hann bara spilaði með einhver Fortnite. Það er mjög gaman, sko. Áfengi er... Gott í húfi, Já, true. Áfengi er skrítið. Oh shit, það er fótspor hérna. Fuck, ég vil ekki að deyja. Hvernig sér fótspor? Æ, að þegar ég er spilið síma, þá er fótspor. Ég er að koma til eitthvað, please ekki deyja. Já, þú ert síma. Ó nei, ekki drepa mig, please. Ég er í símanum, ekki drepa mig. Ekki drepa mig, please, ég er í símanum, ég er að stríma. Ég er að stríma. Hver er portafótt? Ég ætla að koma í portafótt. Ísak drefti hann. Hvað er það? Æ, hann var hérna í húsinu þarna. Já, ég skil ég. Ok. Stafur og döpa. Ég er fucking snill. Er þetta spil í síman? Ah! Nei, hvað er að gera? Oh shit, ég er að koma. Ég er bara að handspringa, sko. Þetta er ekki búið, ég er að koma. Hann er búinn að drepa mig. Hvað er það? Hann hendi hann. Kista. Ég trúi ekki að dó í síðan leik. Já. Hæ, Kitty, ég er í símanum. Hæ. Það er mjög föndu að setja símanum. Ég ætla að gera það. Það eru 2 gaurar hérna. Ísak, nei. Ísak? Ísak, nei, Ísak. Er ég og símafíkinn eftir? Símafíkinn? Það sjókir brandur að þetta. Þetta er já. Oh shit, ég sé fótspor. Ég þarf að hækka leiknum. Hvernig sér fótspor? Ég skil ekki. Það eru fótspor á skjánum. Vilt þú spila í símanum næst og ég spila þessari tölvu það? Gleymdi. Ingi spila Fortnite í símanum. Fótspor? Má ég sjá það? Þetta er Það er hann að byggja. Fókut er erfitt. Þetta er mjög erfitt, sko. Sjá hvað Stefán er að gera það. Stefán er svolítið í síma. Og það er bara, er það tilbúin? Ég ætla að dansa í símanum. Vá, það geggja að dansa í símanum. Kitty. Ég skil ekki alveg, það voru 3 gæjar en það, sko. Já, þeir eru bara dögir. Blessaði mig. Það gæði að herra mig. Oh shit. Hvað er með að Kidda? Kidda. Oh shit, byrju. Þeir eru að hoppa hérna. Og hverju fyndi ég myndi vinna í símanum. Oh shit. Hann er hérna. Hann veit ekki að mér. Shit. Grensur. Hljóma þess að það var gett mikið gangi, svo er það bara eitthvað að chilla. Kitty to the rescue. Hanna! Hvað það er revolva? Já! Kitty! Nei! Drafta hann, klára! Klára! Þeirra? Nei, ég held ekki. Fáðu kill. Nei! Á, ég skallaði það! Já, ég sá það! Er þetta ískap á... Var þetta vond, eða? Nei. Er þetta ískap á Nesköpstað? Hvað er það að segja? Er þetta Ísak á Nesköpstað? Nei. Sannarlega ekki. Ég hef einu sinni komið á Nesköpstað. Á
aldrei koma með sko. Jesus fucking scrap. Og þetta er góð trailer, þú búinn að sjá hann? Þetta er trailerinn fyrir Fortnite. Nei, hann er að spyrja hinn Ísak í chattu bara eins og við nú. Búinn að sjá hann trailera? Nei. Bara trailer fyrir Season 4, Erum við að fara ekki því? Já. Hvað breyttist frá Season 3 til... Nei, frá Season 2 til 3? Ég get sagt ykkur það. 2 til 3? Þegar það er 2 til 3, það er 4 náttúrulega. Ég get sagt ykkur það. Hann skrifaði niður notes hjá sér. Ég nefna að seifa á Instagram og seifa mig held að dóti. Ég er með Collections, svo erum við Fortnite, svo erum við... Nei, byrja. Við erum búin að spila lengi, Fortnite? Já. Síðan í janúar. Ok, þetta er sem breytist frá 3 til 4. Við erum alla 5. daga síðan sko 15. janúar. Já, ok. Já, við erum ennþá í byrni. Já. Viltu stækka skjáðan hérna, getur svona gert svona kveðjustund og svona... Vilt þú segja velkomin í Fortnite Best of Life til númer 14-15? 14-15. Já, stækka skjáðan. Stækka skjá. Ekki vaka eftir mér. Þráhyggja. Svona halda mæk. Halló, eru með headphone? Þá myndi ég tæpa það með núna. Þetta er alltaf hátt fyrir headphone. Þú veist ég er bara öskri í það sko. Ok. Halló. Nú er komið að öllu sem allir eru búin að bíða eftir. Crowley ætlar að taka lagið. Tekið sín lög. Jæja, allir með nei. Þú ert ekki típan sem að spurðu mig. Strákar eins og þú er hérna bak og kott. Ok. Þetta er gott massíf sko. Velkomin í að Crowley ætlar að beatboxa. Já. Abú. Skóla rapp. Þetta er hlátur og krapp. Rapp. 117. Ef við komumst upp í 120, þá tökum við rappskóla rapp live. Aldrei, voru ekki að gera það? Við vorum aðeins sko. Ok, hvað með hérna? Djúvill er ég aftur, eitthvað, love in í party. Þú að læka þetta stream á þínum YouTube-kanti. Já. Og ég ætla að gera á... Þetta er ekkert smarties, sko, þetta er M&M. Heyrðu þig, yes. Ég er að vinna að læga þessu langt sem ég hérst þetta. Þú ert algjör hana. Síðan kemur og svo og svo börjar sopa og ég verð alveg motherfucka. Eitt like viðbót, það verður komið. Labba inn í partí, djúvill er ég aftur. Crowley fyrir fötunum og syngur nýja lagið fyrir fötunum. Fyrir öllu fötunum, djúvill veit ég það. Reaction-vídeó af vloggi. Er það ekki eitthvað stöð eða? Erlín! Ég elska Erlíni, Erlín er aðeinsleg. Shoutout á Erlíni. Hérna... Þú gerir reaction-vídeó af vloggi? Nei. Velkomin Best of Fortnite Stream 14! Velkomin! Eins og ég ætla að geta aggressiv. Velkomin í Best of Fortnite livestream 14. Mic drop. Ég greip hann samt, aftur, ok, face, takk, velkomin. Spoiler, ég drep einn. Langar þig að prófa sýndarveruleika? Já, ég er til að prófa það. Langar þig að prófa sýndarveruleika? Komdu á skemmu. Þarna varst þú ekki búinn að sofa neitt. Þarna var ég á vökunni. Vökunni er sinn... Crowley á vökunni? Þetta er gott með reaction-vídeó. Crowley á vökunni? Þetta heitir þetta Pjókrúl Take. Við hljóðum svo mikið þegar tasting challenge kom, við vorum bara... Þegar hvað? Tasting challenge. Tasting challenge. Þú voru að skrifa hérna Take-Crowley. Live now. Það er hérna, já. Þetta er skemmtilegt sko, þetta er eitt skemmtilegt vlogg. Já, þetta er eitt skemmtilegt. Já, það var bara tasting challenge þessu. Förum í svona challenge. Svona. Já, maður. Ég er með glas sem gerir. Hérna er ég með hérna, já. Okkar maður Ísak. Birgit Haugdal. Þú ert botninn. Egil Spegill. Egil Spegill, það er náttúrulega bara
Það er sko, það er svona 11 af 10 upp í, hvað var það til? Það er hæssett, hvað meinar þið? Það er bara, það er eiginlega brýtur skala. Já, Axel Flóan. Og ég voru pétónlistamæður líka. Ég átti með að það er mjög erfitt að vera vloggari sko. Alltaf að drekka dreikinn. Ég er reyna að sponsa þessu dreikar. Við erum pælið að taka... Við erum taka sjöpi á þýsku. Já, nei, hvað treystu mér fyrir myndinni, ég bara tók það á pínu. Exclusive dæmi. Axel. Ok. Sett. Sjáu þetta. Hvað var tvisinn sjálf? Og fæ ég ekki bara með það? Verður maður ekki eiga mynda sem er besta rappar? Besta vloggar landsins. Já, verður maður ekki eiga mynda sem er besta rappar landsins? Ég veit ekki að það er mynda sem er besta vloggar landsins. En þú sagði vloggara, er ég ekki? Nei, engin krossið. Jú, þá ég var að tala um hann. Nei, ég er að tala um hann. Ég er sem covermyndum henni á Facebook. Þetta eru hellu. Ég veit það. Það er mörgur. Ísak er ekki skemmtilegur, hann er bara góð í Fortnite. Já. Og þú ert okkur skemmtilegur. Enga persónuleika. Já. Þú er í Fortnite. Bara góð í Fortnite. Herri, eru þið góðir? Já, takk fyrir okkur. Takk hérlega fyrir áhorfið. Takk fyrir okkur. Falla fólk. Já, sjá. Já, maður. Já. Hvað er ég ætla að vera einn. Ég ætla að vera einn núna fyrst að það eru farnir. Ég ætla að vera einn. Ísak farði, ég er að vera einn hérna. Farðu þú til að vera einn hérna með krökkunum. Bæ, Krúli. Takk kærlega fyrir okkur maður, þetta var gaman. Herru, hvað segir ég, var að halda áfram með búið það? Nei, ég er búinn að segja bæði svona 100 sinni sko. Bæ. Þetta var thumbnaili. Krúli fór í sleik? Hvað segirðu? Við erum aldrei að fá að bjóða mingar aftur sko. Ekki sjens sko. Hvað segir fólki? Krúli gerir hvað? Það verður leynigestur á morgun, eftir viku. Hint. Sko, ef það er einhver ennþá að horfa. Það fyrir þú og það getur svo. Nei, leið mér að vera í símanum. Á meðan ég er í símanum. Þá deyjum við strax. En ég er ennþá á kantinu hans. Leið mér að vera í pleysaðinu, tökum þú og það. Þetta er lótt. Krúli glemdi að láta sig út. Krúli glemdi hverju? Krúli glemdi að gera hvað? Já maður, það er aldeilis. Óli, við gerum intro og outro. Krúli var basically að gera introið sko. Krúli var í introinu, bara velkomin í livestreaminu. Já. Herru, innvætaði Stefán Alli. Nei, innvætaði Kittin í nýjunni. Nei, ég geta ekki. Ég geta ekki. Nei, við þurfum millilið. Þú innvætaði Stefán. Má ég taka einn, tökum eitt solo? Tökum eitt solo. Tökum eitt solo. Þú kom okkur heim og vakna snemma. Já, mér langar að fara rektin á morgun. Já, fyrir mér rektin á morgun. Birgitta Líf, við fyrir volguna. Sjátt þetta Birgitta Líf. Já, þetta Birgitta Líf. Talandi um Birgitta Líf, hún gaf mér eitthvað þannig nokkuð hérna. Það? Hún kom með þetta áðan bara að passa. Hún var hérna Nokko Caribbean, hérna partí ambassador í Volklass. Hún gaf mér það. Ekki sjens. Myndir sleið inn á valla. Var þetta Jóhann Freyser? Nei. Gangi þér vel. Partí, partí. Slökkt á þessum tölu? Já, ég slökkt á þig. Það er alltaf heitt inni. Þú ert alltaf heitt inni. Herru. Best of Livestream 14 kemur á laugardaginn. Am I right, Óli?
Óli er í kommentum. Ég ætla að henda bara beint í Dusty Devo. Heldur það sé margir sem lenda þeir í solo, eða? Kristi. Ha? Já. Já, klálega. Við hefum svo gott að fara snemma svo, sko. Ég veit það. Langar bara að taka eitt leik út. Ég var að lélega þessu strími maður, anskotin. Drap ég einhvern gaur, eða? Já, jú. Anskotin, ég glemt það. Er ykkur að lenda hérna? Já. Það eru fokki margir að lenda hérna. Glemt að taka mynd. Ó, shit. Sorry, hversu góð er þessi mynd hérna? Djöðlega. Hversu góð er þessi mynd hérna? Geggjuð. Fokk maður. Af hverju lendi ég alltaf í þessu? Og af hverju ég? Alltaf ég. Oh shit. Herðu, takk hérlega fyrir árið. Ég heit dauður. Ég er svo dauður, sko. Viska eru farnir, sko. Viska? Eru farnir. Ég er ennþá á lífi, sko. Króla gerir hvað? Þú verður að hætta með þetta, sko. Oh my god, það er ekki gæðan. Tilbúin að geta rap, mate. Anskotin hafi. Hvað? Ekki, nei. Shit! Ég sé hann koma. Nei, hann er ekki að koma. Gangi þið vel. Það er alltaf einhver einn gæi hérna sem er með portabort. Sem er bara eitthvað að chilla. Gjör ég elskar hann að síma, sko. Líka með. Velkomin í þetta livestream. Ingi Báður bara hérna degi ekki. Wireless controller disabled. Oh shit, þessi gæi er að fara all in hérna. Okay. Oh hey. Oh hey, didn't see you there. Are you still watching? Hvernig ertu að tala við? Livestreamið. Og byrja bara... Sæða bara anskotinn. Við hvern? Mig. Gangi þið vel. Ég ætla bara að forða mér þetta burt, sko. Hanna. Stuppa maður með mér með. Oh shit. Yfirtaka boy og boy. Komdu. Komdu, litli. Ó, guð. Gegga thumbnail for Glacier Path. Oh my god. Frábært. Þetta var gaman. Það var gaman. Var ekki þetta gaman? Viltu fara snemma að sofa? Já. Já. Ég var til að taka einn í vot. Já, en veit að tilbúin að gangi þið vel. Hvað erum við mörg like? Það eru 121. Ef þú ert ennþá að horfa, ekki búin að likea vídeoið, við þurfum að koma þessu upp í, við þurfum fleiri like til að koma þessu inn í hérna trending. Við viljum koma þessu í trending. Já, trending maður, vákvæði til það. Það eru 4 klukktímar, það er svaka. Getum við komið þessu upp í trending eða? Já, getum við beðið svona... Ég fattaði ekki spurninguna en Aðalgeir. Ég held að vera að tala um þetta livestream, en ég veit ekki, við setjum mjögulega livestreamið þetta sem er núna og 14 í sama best of. Just so you know. Það mæta það? Við ætlum að taka einn leik uppbót. Tökum einn uppbót. Það sem Stefán er í símanum. Þetta voru gott livestream. Já, þetta búið að vera þétt. Margir góða gestir. Ísak kom sá og sigraði.
Kom sá sigraði. Ég kom til að sjá sigraði. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, Fortnite. Ég breytti hérna desktop mitt á tölvunni. Hanna? Ég ætla að checka hérna á Pace-læna með það. Já, svona reaction. Ég þarf ekki alltaf að gera reaction-vídeó. En ef einhverju vantar hérna beat fyrir lagið hitt, tjekkja það Inga Bár. Ég var ekki að beat fyrir hérna Pace-læg. Ég er búin að hlusta á það, sko. Legendary... Ég veit ekki svona hvað það heitir, sko. Squad. Við erum svona 10 mínútur að ganga frá. Hvað heitir þetta? Það er eiginlega bara hérna. Peyso. Ingi Bórar nefið? New group. Legendary Squad. Hérna, ég er komin inn. Ef að taka eitt með Aron Vísli eða? Tökum bara eitt dúa maður og fyrir. Tökum dúa fyrir, ok. Ég tjekka þetta laggar svo mikið. Ertu mættur eða? Ég er mættur. Gangi þið vel! Invite party. Herru, ef þú ert að horfa og ert ekki búinn að follow okkur á Twitch, gera það núna. Ég tók geggjart svona Twitch tap í miði. Mjútu þau. Þannig að allir að segja Björn Gang! Björn Gang! Björn Gang! Björn Gang! Þannig að addið okkur á Twitch. Við ætlum að stækka okkur næst á Twitch og byrja að streama á Twitch, mögulega. Og ég ætla bara að segja það út, Stefán. Næsta vlogg þarf að koma út á hérna mánudag. Ok. Þú ert ekki ready, þetta er eitthvað svona... Já, það feilaði. Feilaði. Það er ekki býðast þér að... Nei, byrju. Ok, BMS. Real or fake? Boom. Það er eitthvað 500 metrar. Nú getur þið bara... What? Ha? Mér er að senda mér þetta á Facebook. Mér langar að sína fólki þetta, sko. Ég senda þetta á Facebook? Ok. Búinn. Donataði $5. Hvar donataði $5? Bjöllu gang. 14 watching. Það er að fólk er að það horfa, ég fíla það. Já, sko, ef þið þekki Aron rétt þá erum við þetta svona 15 skjá. Nei. Nei, tjó. Hann er með litlu stelpunni svona að horfa á þetta. Maður sjá. Mér er að senda mér þetta á Facebook. Já, ég var að gera það og svo bara sofnaði ég. Ha? Já. Sofnaður þú? En hvernig ég er bara, það er svo heitt hérna. Ég er bara að svima, sko. Ég er að svima. Ekki vera að hissa ef ég degi í miður, Stefán dó í miður stream. Það verður fucking gott klippið, sko. Ég hef búinn að senda þetta á Facebook og sína fólkinu. Já, veitum við að sjá. Tjekkja þessu, þetta er fárlegt. Þetta hlýtur að vera fake, sko. Hvað segir fólki í kommentunum? Mér langar að fólk kommentunum segi... Þetta er ekki hægt! Ertu ready eða? Ég er bara að slökka þessu til það. Mér langar að... Haldi þetta sé fake eða haldi þetta sé alvöru? Comments. Are you with me? Hey, tjekka þetta er gett. Þetta er samt fáralegt, sko. Ég ætla að senda hennar mynd, svo kemur. Við erum á leiðinni. Já. Hvað er að lenda? Ég lendum í mansioninu, eða Risky, eða Moisty. Risky, Moisty, Mansion. Moisty. Moisty. Go get them, baby. Go get that, bro. Hey, go get that, man. Ég ætla að segja þessi fake. Já, þetta er klálega fake, sko. Það getur ekki verið að byssuskoti fara í 4000 metra. Það getur ekki verið að ég sé ennþá vakandi.
Herru, hvað eru mörg like á þetta stream? Er það að komast upp í 130 eða? Ef við komast upp í 130. Já, verið velkomin í kósí stund með Inga og Stefáni. Ég er bara þreyttur, Við erum ógíslega þreyttir, sko. Sko, Ég veit ekki svona af hverju við erum ennþá að spila, þetta er bara eitthvað svona, þetta er bara fíkn, sko. Hætti þessu. Þetta er bara fíkn. Herru, okkar maður Krúlgis Krúl var að kommenta þar sem ég sagði Legendary Squad og hann sagði það er bara hannig. Það er bara hannig. Þú veist. Krúli, fara að redda okkur bíósal. Já. Hættu þessu heldur skjáta, annars gerum við það sjálfur, sko. Don't get them with. Ef þú ætlar ekki að gera það, þá gerum við það bara. Heyra fyrst hér. Krúli sagði hvað? Ok, ef við erum í top 5 funding þá er Gunni TH að fara að spila með okkur Fortnite. Já, þannig að fólk veitir, eða þú veist bara, herra að gæra það? Já, ég er ennþá að fljúga, sko. Hvað meinar þau? Ingir Íslandi LA. Herru, og Mori Porki er búinn að horfa allan tíman. Nokka. Nei, frus! Vel gert. Epic! Fix this game! Ingi Báður Veiting. Herru, við erum komið með 7 subscribers viðbóð, það er gæðilegt. Oh my god, Stefán. Komdu. Ég kom. Já, það er frekar að spila í símanum, sko. Absolutt. Hvað er hann? Ég er frosin, sko. Komdu. Komdu. Epic Shotgun. Ég er fastur. Epic Shotgun. Hvað er það? Hanna? High ground. High ground. High ground. Ingi Báður að nokka. Ingi Báður að nokka. Beint inn í skínu. Ég er með 5! Ég er frosin. Hanna, ég er að koma. Ég er með 5. Við erum svolítið langt frá hringdum, þannig Oh ég my er ekki god. komið til þín, sko. Ha? Við erum svolítið langt frá hringdum. Ingi Báður. Ingir íslenski alveg. Ertu dauður, eða? Nei, maður. Ég veit ekki hvort ég náði til þín, sko, með... Hvar ertu? Ég er hér, ég laggaði svo mikið. Já. Allt í góðu. Ég er með þetta. Ég er með... Það er bara leið og þeir fóru, þá byrja ég bara... Whoop, Scooby-Dee-Whoop. Ég var líka að tala um það, men við varum búin að vera svo fucking lélugur. Whoop, Scooby-Dee-Whoop. Stefán spilar eins og litlasystir mín. Já, ok, þessi litlasystir geggjuð í Fortnite. Hvað er hann besti Fortnite spilar á Íslandi? Nákvæmlega, Gaur, ég var að slátra í gær, sko. Ég kom með Viktor Real hana og það var náttúrulega í fyrradag, sko. Já, Gaur, Ef að Stefán segir eitthvað vitlaust og eitthvað svona, þá kennir hann bara þreytinum. Og þá er allt góð. Gangi þeim vel. Ertu ennþá að hlusta að hörra? Nei, ég er ekki stóð neitt núna, nú er ég bara innbæðið mér að ná... Ertu með mínus fyrir mig, eða? Nei maður, ég er ekki með neitt. Æ, ég tók stóðan. Við þurfum svolítið að hlaupa, sko, þannig að það er að koma í áttina til mín. Oh shit. Oh shit, þetta er yfirtökum. Morky Porky, hvað heitir þú? Morky Porky. Morky Borgy. Ég er svolítið ánægður ef við tekið skjáin inn, þegar færi það geta fylgst með þessu þarna. Ég er mjög ánægður með það. Já, það er langt sem við höfum verið með... Herru, það er gærna! Nei. Ég er að koma... Nei! Hún er best. Systir hans er best, sko. Í Fortnite. Ekki betur en ég bara með shotgun, sko. Þeir eru hérna. Ok. Ég ætla að koma aftan að þeim. Tilbúin að. Hún er best. Ég er að koma aftan að þeim, sko. Það veit ekki að mér. Ég er að koma aftan að þeim. Nei! Ekki klára mig. Nokkaður. Einn nokkaður. Hann draf mig. Stefán allir draf fucking heilt squad, motherfuckers. God damn, sástu þetta? Voru að horfa það? Það sást bara lokin að þessu. Ég headshota og draf heilt fucking squad. Ég var eitthvað búinn að klára svo fucking mikið á hann, sko. Þetta var svakalegt, maður. Bjarni. Djúður er komin í gang, maður. Djúður var þetta slett við gert, maður. Dammit, af hverju þessi gæði klára mig? Af hverju myndi ekki bara láta mig vera? Ég sko... Hvernig gengur? Ég kom aftan að þeim, slátraði þeim. Herru, við þurfum að fylla þér í like, sko. 122. Ef þú ert ennþá að horfa á þetta stream. Aron, ennur að fara á akkantinn með Viktor og læka þar. Læka það? Já. Like it stream. Like it the stream. Oh shit. 123 like, náðum upp í 130. Sko, ef við náðum upp í 130, þá verður sæll að sofa. Já, við hættum ekki að stríma fyrir hennum. Bjössi Lambó, hann hefur spilað með okkur. Já. Ok. Þetta headphone. Það er ekki
Geturðu rétt mér Strákar, ég að fara að taka win, sko. Tökum win, strákar. Win this game. Gangi the Ég verður þetta að hætta á miðnætti eða eitthvað, fyrir miðnætti, sko. Já, ég sem það. Þreyttur, við bara vinna á morgun. Vinna. Þú veist ég þarf að vinna. Það er bara 15 bara að horfa, sko. Það er geðvægt. Fullt af leikum. Koma svo. 130, koma. We need that 130 likes. Ég var eftir að læka á Stefán Atli kallt og þá fáum við... Ef að segja, kannski, fyrir þá sem er eftir að ef þú komst upp í 140 like, þá skulle segja ykkur hver er leynigestur næstu viku. Já, það er bara svo. Þið með ekki segja neinu frá því, sko. Já, þið með ekki segja neinu frá því. Þið sem eru eina eftir að horfa, þið fáið bara að vita hver leynigesturinn er. Já. En eins og Óli sagði, verið velkomin í Stefán það bara 3 kill í enn svo engin krúnur ekki sig. Já, það er 5 kill í einu leik, þá krúnur ekki. Ándjóks? Já, og það var alltaf planið. Ætlarðu að gera það? Ef þú myndir einhvern tíma ná 5 killum í einu leik, þá myndi ég þurfa að krúnur ekki mig. Ok, wow, og myndu þú vlogga það? Ef að ég næ einhvern tíma 7 kills í leik, þá krúnur ekki þú þig. 10, ég ætla ekki að 10? Ég er aldrei fann að 10 killum, sko. Já, 10 kills. Ok, ok, ég geggjum 3 killjum. Ég er enda að fekk einu svona 5 kill þegar ég var að spila í Símanum. iPadnum, þá fæ ég... Þá var það basically að keppa ykkur gæja sem maður segir ekki hvað það er að gera, sko. Maður er með svona aim-assist þar, sko. Það er eitthvað kista, sko. Dillir til hérna mín í maður, shit. Gangi þið vel. Actions. Ef ég vinn þetta í duo, þá bara... Ólin er að fara á kantinn hjá mömmuðin og læka þetta og á kantinn hjá sýstuðin og læka þetta líka. Fyrir alla sem eru að horfa Morki Porki segir þá er eins og ég. Morki Porki er greinlega krúnraka. Krúnraka, fíla. Þú ert á peso. Skalanum 1/10, hversu góð leynigestur? Þetta er til í svona... Góð leynigestur, sko. Til í svona hérna steina. Samt 120 like, það er eitthvað geggja, sko. Hvað fenguðu síðast? Hvað fenguðu, sko, 100 og 5. Fenguðu 100? Já. Ég ætla að svífa núna, sko. Svíf upp. Í aftur tunglinu. Svíf upp. Ég leita okkur afgangslúti. Er þetta Hey Ho? Er ekkert medpack hérna? Það var shit. Hann sagði að með ofalanga lappir, er þetta Ísak eða Finnur? Hunting record, þú verður til það. Fake food. Mikið bója. Það er næst, Cowboy. Næst, fyrir ekki nætt. Þú sjá þetta? Ég er góður, ég er... Ertu búinn að sjá þetta? Nei, ég er ekki búinn að sjá þetta. Óséttar að gaura þarna. Please, ekki sjá mig.
Tilbúin í snæpa, eða? Tilbúin í snæpa, eða? Headshot, headshot! Oh shit. Nice! Til hamingju með þetta fína lag ekki, þetta flott beat sko. Vel hjá Sæþóri maður. Já, ég Sæþór. Þessi gæi ég ákveðin sem hlýtur að vera galdramaður. Ég að fara að komast í top 10 bara að segja. Er fólk að horfa á, það eru afsækja þetta, ég var að tjekka henni. Þú veist það er alltaf að býta mér, eða ekki? Let's get it. Sko, ertu búinn að hitta einhvern gauður síðan að hinni gæði? Herru, já. Nú fer hann upp, það er gæðin á herrvein, uppi. Hanna, hann er að skjóta. Lættu stanum. Já, já. Stefán elskar snæperina sína. Það er blá pömpana, veistu mig? Óguð. Herru, gaur! Það tók svolítið fljótt á hann í lokin. Ég var að fara að taka blá Þetta er alltaf, alltaf. Morky Porky er ennþá. Ég veit að fíla hann að Morky Porky, hann koma sterkur í lokin. Ísak, minn maður. Collector í vald. Rewards. Collect rewards. Herru, byrja, tekum við það challenges. Mér langar að fólk sem er ennþá kommenti í hvað er komið langt í Battle Pass, hvort það sé komið play matches with at least one elimination. Sko, ef ég drep minnst kosti 1 í næstu 4 leikjum, þá er ég búinn að vinna free pass challenges og þá fæ ég þennan hérna hack. Guð, tjekka. Tjekka, ég þarf ekki verið mikið. Guð, þegar ég kemst í season level 20, þá fæ ég fótaarmor, svo fæ ég handa. Ég nenni ekki svona pæling í þessu. Hvað, viltu bara kaupa þetta? Nei, ég langar bara að spila. Tjekka. Það er ekki í drætti. Use Portafort. Eliminate opponents in flush factory. Oh my god, sorry, ég var að fá þennan glættir hérna. Það er sattur. Oh my god. Królaglættirinn. Peysa er einu sinni aldrei stansa. Sko. Langar í almennan dans. Dans. Ert þú með þennan eða? Já, ég með. Ok, við höfum að tökum með þarna. Nei! Ólafur Jóhann held ég like á 6 accountum. Já! Já, minn maður Óli, komdu með hann. High five hérna, high five, Ingi. Já, ég er Óli þá. Já. Getur lífað það? Við ætlum að kaupa þetta og við ætlum að fara í challenges með þetta. Þannig að þú veist, ef maður vinnur hinn, þá þarf maður að gera eitthvað, skiljið. Oh shit. Já. Hver sagði þetta? Veltur. Hvað meinur dreifing og upplýsing á auglýsinguna? Æ, ég er þetta svona. Þetta fyrir bara Facebook. Akkur talaði ég við hann eins og hann var ég að... Já. Ég er búinn að lífa, sko. Ó. Ég ætlaði að kaupa... Já. Ég held að Júlia hafa sendað snapp þegar hún var að horfa á strími. Ég held ekki. Ég held að sé ekki sjens að kæðast hans ég horfa á þessu. Hefur kæðast þín horfa á þessu nýtt? Nei. Það tekur pásu með mér, ha? Þú fyrir bara að vinna solo. Svona er þetta, Soros, ha? Circle, victory. Hvað veistu það? Ég er gaman. Ertu búinn að kaupa Rock Paper Scissors? Já. Peysa er einu sinni aldrei stansa. Invitaðu mér. Tökum skot með Aroni.
Tökum einn viðbót bara. Það er einn lokaleik. Já. Það var það bara lokaleikur. Ég er búinn að invita þér. Tilbúin í Rock Paper Scissors eða? What? Keypti ég ekki? Ég keypti það sko. Nei. Það kostar ekki neitt núna sko. Ég er búinn að kaupa það sko. Já. Grænt. Hvað er þið? Það er hana. Tilbúin. 1, 2 og... Nei, 1, 2 og svona. Ég vann! Veitu þið? Það er tilbúin í mót. Ok, íta í mót. 1, 2 og go. Ég vann. Eins og 1, 2 og... Byrju, Ingi Ice Cold Ball. Hvað segir? 1, 2 og... Herru, sér það? Ice Cold Ballur. Heppnir geta unnið svona ból. Það er spurning hvort það komið merge. Já. Það er svo. Fyrst ég hvíta buxur verða the shit. Ég myndi ekkert að spila restina þar. Já. Gjör það sko. Peso er einu sinni aldrei standa. Bjarni, þú ert komið með kistna glætkam í staðin fyrir hérna svona rónin. Það er alltaf. Rón? Áttu bara að kaupa rónin? Það er bara að gera það. Byrju. Bara að sýnda. Það eru tilbúin í Rock Paper Scissors eða? Við erum hérna. Þú ert hér? Ok, 1, 2 og Rock Paper Scissors. Ég er hér? Rock Paper Scissors. Hún er tilbúin. Ok, 1, 2 og go. Ég sá ekki hvað það er. Hvað andvarpar þetta? Ég andvarpa Ísak Sigurðsson. Hvað er hún að leita? The Mansion. Tilbúin það? Út með, Stefán. Já, ég er til að út. Ég er bara, sorry, þetta er síðast leikur minn. Já, ég líka. Alveg sósaður. Ég er með sósa... Hvað? Það. Hvað? Ekki neitt? Oh my god, hvað? Oh my god. Hætti hvað? Oh my god, hvað? Bara þreytur. Já, ég er líka þreytur. En þú veist. Peso er Þetta er svakalega glæpir, ertu að sjá þetta? Rístansa. Ingi. Við erum að spila næsta á mínum, ég er með fleira stöð. Það er bara ég fyrir að kaupa mér þetta. Gameflow. Það er gaman að horfa á þetta. Ég er svona gett heitur í fram, þannig að annarkvæmt er ég að fá hita eða það er bara ógeðslega heitt í niður. Það er ógeðslega heitt í niður, sko. Það er alveg venlegt, sko. Það er lenda á svölunum. Er þið gæðir að lenda með okkur, eða? 4, 5... Peso er trending. Það er... Peso er trending, já. Það er nú 4 trendingar. 6 stöf. Já, frekar næst. Við erum ekki einu hérna, það held ég. Ég lakka svolítið mikið. Er þetta Peso-lagið sem er líka? Já. Oh shit, þetta er yfirtaka boy oh boy. Ekki hringja Amy Ragga honum. Vola ertu andvarpa, drengur. Allt svo erfitt. Ég er bara... Heyri röddinu minni, ég er bara... Allir... Þú ætla bara að borða... Ég var að vinna til sko 3. Mætti aftur vinna kl. 8. Já, það er svakalegt. Meðan varst þú bara Ég svona. var bara í svo sama... Og króli sko, þannig að ég er lasin. Já, þegar królinn alltaf lasin sko. Það var góð nátt. Herru, þú ert alltaf að gefa mér eitthvað dót. Það er fullt af lúti hérna sko, þú ert bara ekki að pikka upp sko. Já, ég er bara kjurri, ég er fröð sko. Það er pump hérna uppi. Nice, ég er til. Blá pump, já, takk því. Það eru 2 pump hérna uppi sko. Maður bara leitar og það finnur maður sko. Nei, ég er bara á frosinn sko. Já, þú veist bara maður leitar og Þú finnur búinn að taka allt hérna, opna ammo chest og...
Varst þú ekki komin eða varst ekki að spila þegar við tókum vinn? Ég var hliðin á okkur bara. Ertu búin að lúta þetta allt? Ég heyri ykkur kistu svo þarna og það. Gef mér eitthvað shit. Heldur þurfum að hlaupa strax sko, þannig að ég hringdu með fucking langt. Kótið hérna upp, ég hef með fullt af drastverði. Það eru stór shields og lítill shields hérna. Ok, ég er til þetta, já maður. Gina hala blaze, ég myndir að vara til í það. Já maður. Ég þarf eitthvað góða byssu sko, ég þarf eina góða byssu. Það er hérna slurp líka, þú getur farið full shield og tökur slurpin líka. Ok, en ég þarf eina góða byssu. Ég er sko með bestu byssunni leiknum með þessa hér sko. Þessa. Og hérna. Ú, ég heyri kistunni, Já. Heyrðu þú hérna eða líka? Hvað er það? Hæ? Fannst það dett ekki sjálf? Kistan. Hvað er kistan? Ú, hann er AR. Nei, nú hlaupum við ekki. Tjekka. Ég er svo mikið að spila Ekki. Hættu þessu. Hættu. Hættu þessu. Sérðu þetta? Já. Hvað er kistan? Þetta er síðasti leikurinn okkar sko. Ó, hún er hérna uppi, ég fann hana. Hvar? Hann uppi. Já, það er frá ofan, vilt það vera neðan. Gangi Ég veit var ég að spila við eldinu. Snæperinn minn, let's go baby. Ha, hvað er snæperinn minn? Ekki taka snæperinn minn. Ei. Takk fyrir. Viltu boogiebomb með það? Já, það er. Svo hlaupum við, ok. Já, hlauptu. We gonna run, boy. Sko Hlauptu? alvarlega. Hondu? Hvað er að gera? Hey. What up, Logan? What's up? Þetta verður tæft, en... Herri, já, what the fuck? Ég verður að segja, við erum á landspad, þetta verður tæft. Ertu með landspad? Bara fyrir mig, samt. Þú ert ekki með landspad, djöfull ertu leiðileg. Það er leiðilegt að lenda í þessu, að þurfa að hlaupa allan fokk. Aron Atli Bergmanns Valtísson. Atli Bergsson. Nei, Aron Atli Bergmann Valtísson. Þetta er eitt grjótharrasta nafn sem ég hef heyrt. Hann hljómar svo íþróttafréttamaður. Ertu íþróttafréttamaður? Please að sé. Síðasti leik. Herru, ef við komumst í 130 leik, hvað getur þið sagt hver leynigestur það verður? Já. Það er komið 132 like, sko. Ok, herru, leynigesturinn er... Herran Hensmir. Komum við upp í 140 like. Það getur við sagt hver það er. Herru, er þið í sjokki eða? Maður heyra, wow. Það er í sjokki. Nei, sko, þetta var ekkert eitthvað svona venjulegt stream. Þetta var fucking... Svo kemur Ísak kannski líka. Herru, ég er að pæla... Blow AR, takk mar. Ég með sko 5 plástra, ég þarf ekki aðeins meira. Það er mikið að vonast til þess að sé... Ingi. Ég var svo mikið að vonast eftir að ef við löpum fram hjá kreiternum í Dusty, þá lifum við þetta af sko. Það eru 2 kistur hérna, ef það er ekki jumpað hérna, það eru gráðlega. Stoppaði. Það eru 2 kistur hérna. Stoppaði, það er ekki jumpað. Boltsnæperinn minn, please taktu boltsnæperinn. Droppaði bara, þú veist, einhverju byssu, taktu boltsnæperinn. Ég elska boltsnæperinn sko. Ég ætla að vera með hann sko. Ég elska boltsnæperinn sko. Þú ert með snæper sko. Já, viltu skipta, minnst. Frekar sko. Við ætlum að labba fram hjá kreiternum og þá getum við flogið í gegn. Það er eitthvað sem virða að fara hún í fyrir. Ó guð minn almáttugu. Ætti ég að opna þessa kistu? Ég er að deyja. Ok. Chat. R.I.P. Daði Möller. Shoutout Daði Möller. Býtu, það er svo gaman að spila Fortnite með Daði Möller. Þetta stoppar ekki, Ísak, það er rétt hjá þér. Þó þú sett farin, þá stoppar þetta ekkert sko. Er það okkar maður Ísak og Arn okkur ennþá þarna? Kommentaðan innkaup að gera. Innkaup að gera okkur? Kommentaðan svona kraftlift líka maður. Hvernig sér þið innkaup að gera út af því? Æ, ég er svo langt í búst. Má ég fá shoutout, please? Blá ég er það. Óskutin hafa. Svo freistandi. Æ, nei! Voru að sjá þetta? Ég var að byggja upp fjall og ég datt niður. Það er fárvægt. Ég hefur á lífi að ég hef ekki byggt meira. Þú ert í storminu, sko? Ég var að byggja upp fjall og ég byggði ekki nóg mikið, þannig ég datt niður fjallið. Fárvægt, sko. Dusty... Ok, shit, það er görðin. Ég ætla að snæpa hann. Er þið tilbúin eða? Býta þess, leiði fólkinn að sjá það. Hann datt. Drull, snæpa hann einhver. Koma, snæpa. 54! Hann misti 54. Haha.
Hann áttur að deyja þessi gaur hann, skilur. Hann reyndi að slæpa mig. Gangi honum vel. Dullilega flúi í burtu. Hann er ekki að það. Flúi í burtu, Ingi. Grífstu kristallinn og flúi í burtu. Gangi vel. Herri, já, fokk, ég þarf að medda mig, maður. Koma, Ingi. Flúi í burtu. Ég er að... Já. Það væri geggjað að ég geti séð og skjóða minn, en ég er að fljúa til bjargar. Herru, djúið laggaði mig, anskotum. Koma svo! Ok, hérna, nefna mig. Þar. Æja, sérst. Profax DR10 var að kommenta, hann var að veifa okkur og stórmurinn er fokkin langt í burtu, þannig að þú varst til að drífa þig, sko. Gríftu kristallinn og hoppa. Ég er að reyna eins og ég get, sko. Gríftu Já, kristallinn og ég hoppa. veit hvað ég ger, sko. Getur þetta. Oh my god. Koma, hoppa. Koma, Ingi. Skal ég væfa þig? Æ, ég er næst alveg, sko. Nei. Já. Já. Sagði Ingi Þór í viðtalið við fréttatímann. Komið sjálf þessu. Ég veit ekki með þeim, þetta er að hlaupa. Kannski jumpa þér uppi. Nei, þetta er bara beint upp, sko. Þetta er ekki svona hoppa þetta. Ég held að skara þarna, það er eitthvað gullið þetta drasla. Ekki náði. Ég náði. Ó, já, portafort. Gullið bissa. Yes. Hvað var þetta skara? Það var epic svona handgun. Það er kista hérna. Kannski jumpa þetta inn. Það jumpa nú fyrir sjálfsvagn. Bolt snæper, takk fyrir. Nei. Ó, já, Chuck, come to mama. Chuck, come to mama. Já, hann Chuck. Gauðir, þú mátti enn Chuck. Ég veit ekki með þeim, ég ætla að hlaupa. Veit það, ég er að medda mig í gangina. Drektu þennan djús. Akkur myndur þú... Já, ok. Akkur myndi ég... Hvað? Ég var að gera 100% sléttan hlut, sko. Það er að skjóta. Það er fyrir aftan okkur. Fuck, maður. Hvað ertu? Þeir eru í húsum sem vorum. Ingi barði í borðið. Ég getur eitthvað. Sitt stormur ekki með. Sko, það sem þeir gerðu vel er að þeir eru saman. Það sem ég gerði vel er að nokka það, maður fucka. Nú nokkar hann ekki, hún náður 5 af honum. Það stendur, Stefán allir nokta gæ. Ertu blindur eða? Ég nokka hann, sko. Ég nokka hann. Í alvörinu? Já, ég nokka hann í alvörinu. Hann stóð Stefán allir nokta gæ. Og ef hann er að fara tilbaka í vægan, þú sér það hana, svo deyr hann við það. Hann hætti við það í vægan, þannig hann deyr, hann er að fara að fá kill. Það er tilbúin eða? Þetta er fyrsta aðgerðalótið mitt. Svo heldur hann Vincent deyja og ég fæ kill. Já, hann heldur Vincent deyja. Haha, let's get it. Þið eru að býja til killinu minn. Sér? Sér maður kill. Það kemur alltaf hérna. Getur ítt á escape. Ég ætla að vera escape. Hérna! Hérna! Stefán allir finally eliminated. Finally. Hérna, það var mjög gott nokk, sko. Fröyland segir, it's okay fellas, you got the next one. Herðu, it's our last game. Fröyland, you should like the video. Við erum 6 lækum frá 140. Fröyland, if you like Náðu 140, Fröyland, if you like this video and tell all your familia to like it. We need 140 likes. Then it will go trending on Iceland. Yes. Komið okkur í trending. Proterix og... Proterix er 10, það er default skins. Kottum með hérna, bítu. Ég kom með sko þennan glæði líka. Þetta er því ég fekk vinn, þá fekk ég þennan glæði sko. Party, party. Já, þú varst ekki með það. Herru. Er Fröyland góður í þessu leika, veistu það? Fröyland. Are you good in this game? Add Ingi Bauer. Það er samt klukkan miðnætti sko. Já, þetta er sérsta leikur. Já. Ég lofa. Ég lofa sko. And after all, you're my wonderwall. Joke.
Where we landing, boys? And after all. And after all, you're my wonder wall. And after all, oh, sæll og blazer. Oh shit. LOL? Það var eitthvað liðast sem ég veit. And after all. And after all. Það Bollleifur. Bollleifur að spila það? Hver að spila það? Bjarni Oddleifur. Hann góður í Fortnite, sko. Já. En hérna, við ætlum að segja þetta síðustu leikur, Já, ég lífaði bara partí. Partí. Gætum endað þetta einu vinni, sko. Já. Look alive. Glacier Box. Yo, what's up? Þetta síðasta leikurinn okkar. Ok. Vinnum hann. Ok. Ég til að ég ætla að innvæta honum Aron líka. Innvæta... Jú, Aron fucking gott úr sko. Hildubjörg. Hæ? Nei, ég inn í þessu partí, eða? Ska innvæta Stefán? Já, hann innvæta, hann ennþá eins og sé inn í leika hana. Nú? Og ég joina Glacier Box, eða þitt partí? Glacier Box. Ok. Þá fer ég þetta partí, sko. Ég einmitt að stríma núna sjálfur, sko. Gay, what's up, stream? Gang. Það er enginn að horfa, sko. Ég bara gera eitthvað tjóki, sko. Herru, ég horfði aftur á streamið, sko. Það var skemmtilegt stream, sko. Hvað það er? Spólaði tilbaka og horfði á. Já. Hvað heldur þessi komum upp í mörg views, total views? Ég bara veit ekki, get ég séð það núna? Hvað sé total views? Við getum ekki séð það fyrir en eftir á. Við getum ekki séð það fyrir en eftir á. Já, sko, svona haldið þið. 500, 600, veit ég. Við vorum alveg í langan tíma alltaf yfir 30, sko. Og 50 líka, já, við fórum í 54 og líka alltaf komið 9 subs, views og eitthvað. Já. Herri, já, joke, ég ætti að gera þetta. Ásækist það? Ekki mál. Það var í styrskaplæsti, var það? Já, ég er þetta með pening núna, þannig að... Ok. Er það komið nýtt items stöður, eða? Hefur það mínúta í new items? Já. Líka mínúti ef við fyrir heim, sko. Já. Ég skil ekki þetta. Þetta meikar ekki sens. Nei, ég veit ekki. Hvað? Með hverju voru aftur að spila, þannig að við vorum að spila með Crowlærinn Hitsmjör, Isaac, Glacier Box og... Engum meira. Og einhvern viewers líka stundum, hætti ég. Nei. Eða hvað? Nú? Við sleppti þetta. Ok, nice. Sjá, ég skrifaði bara eitthvað bull, sjá þetta. Og fleirum skemmtilegum, ég skrifaði ekki Fortnite eða neitt. Ég skrifaði bara eitthvað bull. Tjekki Snapið mitt og Instagram mitt, Stefán Alli. Ef við komast ekki í trending. Glacier, við þurfum að lenda á okkur þægilegum stað, þú veist, eins og Risky eða Risky. Við þurfum að ná. Vil ég ekki lenda í Risky eða? Já, Risky. Risky? Já, Risky.
Við þurfum að ná 140 likes. Riski. Ég elska, þetta er fyrsta streamið. Nei, ég ætla ekki að jinxa þetta. Já, ok. Ég ætla ekki að segja neitt. Ekki segja neitt. Geir, þau eru eftir að fá hérna Birgitta Haugdal til að koma. Það er ándöð, það er... Við vorum að tala Það komist í trending. Herru, fuck, þeir eru líka farnir. Það er svakalega hljóðið sem glætir. Mæta, ég ætla að koma fyrir aftan og við ætlum að sjá hana glætir sem Stefán allir með. Já, komdu fyrir aftan mig. Þetta er sjúku glætir, sko. Ég skal vera kyrri smá. Vó, hvað langt í burtu maður. Já, þið glemdu að við Þú ætlaði of þreyttur, þú bara þarft að fara að sofa, sko. It's okay, fellas, you got the next one. Froilan, are you still watching? I wanna know if my boy Froilan is still watching us. Yeah, Froilan is our friend from LA. Yeah, he's my only LA friend. Only child. Amigo. He's my only amigo. Amigo, por favor. Ætlaði að koma og tjekka þessum glætir? Já, hún getur samt alveg farið í áttina. Nei, þú veist, þá nærðu þig glætirnum ekki, sko. Ég næ alltaf glætirnum, sko. Myndur þú þóra að hanga svona bara? Já, nei. Myndur ekki þóra það? Já, þú ert komið fyrir aftur. Hvað segir Aron í svo gott? Ég segi bara að vinna þetta. Allt í hún fattaði bara, það var ekkert þannig. Herri, ég er svona nánast dauður. Svakalega glæðir. Sérðu það? Vertu kjör, vertu kjör. Þetta er geggjaða glæðir, sko. Þetta er geggjaða glæðir. Við erum eitthvað að tjekka glæðir minna. Æ, ég er Aron og Dea. Björgar. Já. Anna. Ég veit ekki hvort þið vissu þetta, en þetta er síðasta leikurinn. Ég er mjög skutt að fara heim. Það eru komnir. Hvað eru þið? Við erum á leiðinni. Það er búin að drepa einhvern. Við erum náttúrulega dauður, við erum búin að drepa 2 gæðana. Hvað er vel gert? Nei, það er ekki neitt, nei, þeir eru kórið með kill, sko. Ég er með 1 kill, ó, ég er dauður, Aron. Það er með sjokkun, passa. Hugsunum. Takk hann, hvað spáðum? Það er dríf ykkur. Ég fraus hann eða, sorry. Já. Ég er ekki með neina byssu, sko. Það er svona lengi á leiðinni. Við erum að tjekka glætir hann okkar. Og Ingi gleymdi að hoppa. Við erum að taka annan, þetta er ekki lagið, sko. Ingi og Stefán, við erum að taka annan. Já. Skulum bara vera einn allan nátt. Ég er ekki með þetta materiál. Stór spurning, hvar eru þessi gaurar? Ó, takk fyrir lútið, strákar. Ég ætla að kasta sprengju, veit þú samt ekki hvað það er? Ég skal stanna bara nánið þessu. Á, það er hlaut að vera. Stefán, slöktu bara. Nei! Anna! Pældu, þeir eru gert það svona sekundu fyrr. Tjekka þið headshotið mitt. Tjekka þið headshotið, eða? Já, það meina það. Ég get ekki spila með Jú, einn í viðbót. Það er þetta 1 og 1. Ég veit að því að við verðum allavega að lifa meira en eina mínútu, sko. Sko ástæðan okkur við lifum ekki, sko. Það var því þið voru svo lengi á leiðinni. Já, ok, það er góð punktur, sko. Þegar þið hefur lent og náð byssu, þá var þetta ekki neitt mál. Er Óli ennþá að horfa það? Það er stóra spurning. Óli, kommenta ennþá að horfa. We need to talk. Gangi þeim vel. Sko, skjálunum 1/10. Hversu góður er Ég elskar hvað lægið á Peiso er svona official hashtagið, þú veist. Og hashtagið er aldrei stansa og lægið heitir aldrei stansa, skilja. Ég ætla að... Er lægið kom út, eða? Já, kom út á. Ingi, viltu dansa fyrir glæðis? Ó, vá, sjá svo búninga! Það kom nýtt skinn. Shit, það eru geggjaðir. Það er hella skinn. Og Ingi, nú hoppað þú réttum tíma, sko, annars... Hey, yo, I just drop whenever I want, man. Kraft Studios, strákar, það er þetta. Kraft Studios. Það er Greasy, eða? Kraft Studios. Nei, Moisty. Kraft Studios. Moisty, ok. Don't get it bad. Við Stefán vorum að slátra í Moisty á hann, sko. Já, what, ég fekk 2 kills. Já, ég líka. Hún kúpaði með 2 kill bara á no time. Only real fans know when we're watching. Sjá, þetta er viðeigandi auglýsing. Dagur Mjóki og Kringla. Þetta er skrifað viðeigandi auglýsing dagsins. Ó, þetta hoppa. Það er allir búin að hoppa nema þú, fíblið. Ég sagði fíblið af því ég fór ekki nettir. Fór ekki aggressíður eitthvað. Ingi komin inn á Ha, let's go! Fíblið.
Okkur vantar 6 like í 140. Er enginn að fokki læka? Aron Ísak. Ég var að taka eitt streama sem við erum bara að fucking blóta alltaf tíma. Ertu búinn að læka á akkantinu mjög Við skýrum streamið bara að náu 200 likes og fá bara allir að læka. Það eru 3 gæðir að lenda hérna, 4 gæðir, koma, takk á strókar. Já, ég sé á. Við þurfum bara allir lenda einu stað. Please. Ég bara lenda sem að byssa. Ég get ekki lent, ég lagga svo mikið. Lendi bara einn í fangilsuna. Ó, nei, Ingi. Ég er ekki með þig en ég bara byrja að pakka saman sko. Ég hata Moisty sko. Það er þegar Moisty Ég hater it. Veist ég hvað? Já, segði það. Þú veit lagga ég. Segði það. Oh my god, ég er að koma, ekki deyja. Hann er að koma. Hann er að klára mig. Drítið á hann. Akkur myndi skæði bara klára mig? Það er sem hún sagði. Ég elskar hvað, þegar klukkan er margt þá byrjum við að vera svona eftir áherslu. Hvað er Aron Ísak að gera? Herru, ég lendi bara í fangilsuna. Þetta grínast. Það komu 2 gæjar og eitthvað. Jump pad, ég er snill, nei. Akkur kallar, svartur. Akkur kallar hann hérna. Stefán, hjálpaðu gæjanum! Þú ert að reyna að láta okkur tapa bara til að fara, sko. Nei, ég er að fara að vinna. Það er gæja þarna, sko. Þú veist, Glazebox, þú getur að hjálpa Glazebox, sko, en þú ert bara að tapa. Ég var frosinn, sko, ég get ekki gert. Nei, ég er að horfa á þig. Við erum að taka annan, sko, þetta er ekki lagi. Hvað segir þú? Við erum að mata top 50. Við erum að taka annan leik, sko. Þú tókst þetta bara. Hvað er Aron að gera? Opnaði kistuna maður. Hvað er kistu? Það er kistur frá mig báða. Gef mig mínis, maður faka. Ég er bara að lífa hennar leik, þannig að ég getum tekið annan strax bara. Byrju, ég er með mínpad, ekki sensi ég sé að fara að lífa. Svo er það mínipad? Ég er með mínpad, eins og hann segir alltaf hann hérna vinnur okkar. Það er mínifræðan. Ertu til í hérna hoppa Aron Ísak? Ekki þarna, hoppa mér hér, hvað er? Eltu mistur okkur. Sjáðast. Ertu líka með mínpad eða? Ertu að spekt? Stefán, eltu Aron. Ó, það er eitthvað að skjóta hann. Stefán, þú verður að fara til hans. Á ég reviva þig? Já, hann dónast í, sko. Skal reviva þig? Nei, jumpa þetta bara burt. Þeir eru 4, sko. Ó, er það málið það? Já, jumpa þetta. Ok. Leir eitthvað sé. Þeir eru 4 án, sko. Ok. Þeir eru að reyna að láta það koma því að þeir eru búin að... Fara herru. Fara bara burt. Ó, ég shit, ég laga. Það var gott svona. Aron er það. Shit, man! Gauir! Fuck, þú er til þetta lama. Þú heitir á E til að opna þetta. Ó, er það? Oh my god, I got a llama! What's up, guys? Þú veist að ef þú hérna heggur það. Já. Fyrir kill. Nei. Já. What? Ég var reynda með kill í þessu leik. Ég er í mikurinn með 27 skot. Djúvill er ég að fara að taka win, 4 traps. Aron, að við að reviva eða? Það er svo leiðilegt að taka svona í síðasta leik, sko. Stefán, ég er að koma. Það? Það er leiðilegt að taka svona í síðasta leik, sko. Já, ég satt. Já, með svona 17 myndir, þá er ég komin, sko. Byrju ég með... Ég er ekki svona að hlusta hvað það segja, sko. Ég ætla að lúnspata upp, byrju. Heldur þú náður reviva eða? Þeir eru samt 4 annars. Byrju? Æ, ég er ekki með. Ó, ég ætla að gera svona, þannig að þeir halda allir sérskilur launchpad, svo er það trapp, það er fokkin fyndir, hlaupverðið það. Gott troll. Ok, ég ætla að gera hérna, svona þykistum launchpad hérna, aftur hérna. Svona, ey, launchpad, geggja það þér. Og svo, hérna, og svo bara trapp. Annað hérna. Æ, geggja. Ég skil þess að það líka. Ég get alveg lífa þetta, það er ekkert mál, sko. Ég skal lífa, alltaf. Allt í lagi. En
þú vilt alltaf halda áfram og taka næsta og næsta og næsta, en samt erum við að Já, þú veist, ef þú hefur lífað bara strax, þá er það auðvitað að fara bara beint í annan leik, Já, skilur. algjörlega. Það tekur miklu styrt tíma heldur en að horfa á þig vera einan ekki stöður að chilla, sko. Já, við skulum lífa leikinn og tökum þá einn, eða bara Lífa þetta bara. Síðasta leikur, fyrir? Fyrir þess? Nei, dreftið. Fyrir þess? Fyrir? Dreftið frekar. Af því að það þurfir ekki að lífa allir. Ok, ég skal drefa mig til þess. Þetta byggja upp og hoppa niður. Já, algjörlega. Tilbúinir. Við höfum bara þangað til þú getur ekki meir og hoppa þetta bara. Það er bara alla leið. Ég til það. En þú ert með lama. Bara alla leið. Komur sér stefn. Getur þú fært tölvuna með hann? Má sjá hvort komin hátt. Já. Nei, gera bara saman eftir mér. Það er fucking hátt, þú ert líka bara miðjum mappinu. Þetta ekki. Fara lengra, alla leið. Viltu þetta gera Skypers? Nei, fara alla leið upp maður. Það er að fara alla leið maður. Það viltu gera fólk? Ég er að fara alla leið maður, svo dætt ég. Nei, fara eins hátt þú kemst. Þú kemst ekki herra. Ég er að koma. Þetta er efstalli. Ertu efst uppið það? Ekki? Eiginlega, já. Nei, prófa að gera stigu. Prófa að gera stigu. Já. Ef ég... Gerðu stigu upp, Stefán. Að ég droppa í skarinu, tjöðin, ég geta unnið þetta. Hefur getað unnið þetta? Ég veit ekki með það, sko. Oh shit! Nei! Oh shit! Þessi gæði lenti þessu bara. Oh my god. Okay, last game guys. Já, skinn er það. Þetta er hellu skinn. Light it up, light it up. Þetta er geggju skinn. What? Þetta köfum við eftir. Tökum eitt leik bara real quick. Real quick. Þegar ekki? Rocket Road, já. Þetta er geggju skinn. Finnst það nett Ég keypti Rocket. Veist það, hella. Og ég reyndar, ég gæti ekki gott að kaupa þetta út af hérna, þú sést þurrka mjög vel í myrkri. Ingi, farði hérna... Stærst reynda nettur. Ingi, farði hérna, farði lobby. Ég sé það. Pekkast er reynda mjög flóð að þetta gapa. Já, ég fíla hana, sko. Mjög hellu. Og glætir hann líka. Wow. Hvað, djúl voru að lengi að koma tilbaka maður, hvað? Já, Stefán svo lengi. Já. Ég veit ekki hvort þú finnst það nett ekki, sér það? Já, mér Sko, mér er skæin nettur. Farði í gæjan. Last game, guys. Yes. Last game, guys. Mér finnst það mjög auðvelt að sjá því, þú veist. Það er mjög lett að sjá því, já. Það er eina downside við þetta, ansett á nett, sko. Glacier, akkur myndir í skjóta. Sorry maður, bara regnbúar all days, every day, þú veist hérna. All days, every day. Hver ertu búinn að livestreama? Líka svo er það kannski frá koma heim. Engin orð. Getið ekki ekkert maður tekið hérna kærustur ykkar með í livestreamum. Það var ógst að fyndið. Fengið þær til að spila. Það myndi frekar. Það er óslægt öskur. Þetta var sko 27. apríl. Hey yo guys, where we dropping? Pleasant. Ég veit ekki með þig. Þetta er last game hjá mér. Þetta er last game. Herru, út með það, það skiptir máli að tala um hlutina. Fyrst að skrifa átt betri liðnar að segja frá, hjálpa okkur að dreifa boðskap. Já. Út með það. Út með þetta. Herru, hoppa út. Ingi. Hoppaðu út. Hoppaðu út. Og tjekka aftur glætir hérna. Hvað sem, horfum við á? Nei. Hvað sem, horfum við á? Superstar. Gangið þið vel. Actions. Er tilbúin?
Hvar er alltaf að lenda svo þar? Bara hérna. Já, bara hérna þarna bara. Já, bara hana. Svo það ekki, hana bara. Ok, ég tek neyri. Það er ekkert uppi, andurs ekki neitt, ekki ein pissa. Yey, pistol. Það er fyrir pissu. Fyrir klandri. Ekki ég. Já, ok, út með það. Hérna... Pissi Pro. Fyrir klandri er Andri á Flandri. Hvað ert þú, Gleisur? Hérna... Ég er bara, hérna sko. Shoutout Ragnar Brekkan, hún leik í hérna Kjöristilsum hjá okkur fyrir löngu síðan. Já, Ragnar Brekkan. Risa shoutout á hana, hún er alveg, hún er að mæla með einhverjum þáttum hérna. Hægri vinstri. Hérna Superstore. Veit þið hvað þetta er eða? Superstore. Er hún sponsor? Það gæði henni. Hún er uppi. Gæði henni. Gæði það. Þú ert fucking laggaði maður. Laggaðan. Boom. Oh my god, það er einhverja... Já, einhver laggaði, það var ég. Hver er að kasta sprenging? Hann er það. Koma svo, stráður. Koma svo. You can do it. Akkur myndi að klára mig! Ingi brjálaði. Af hverju? Ég skila, ég fokka mér upp. Þessi gæi, á með 2 gæi á sig, hann hugsaði frekar, ég ætla að drepa Inga Bauer í staðan fyrir að leyfa hann bara að stríma. Nákvæmlega. Vil ég að við lífum og þannig að þú getur spilað með okkur? Nei. Þetta er síðasti leikurinn sko. Hvað er ég að spyrja? Ég er farin, Hann er farin, já, ég myndi bara pakka saman og taka til og... Við þurfum ekki að pakka neitt saman, við tökum til á morgun. Við tökum til á morgun, já. Já, það var... Ég er fucking Ég er að pirraður. Ég er ekki með... En áður en verður brjálaði, þá var að koma shoutout á Ragnar Brekkan, hún náði... Ég var búinn að gefa henni shoutout! Hún var bara að spóla tilbaka streaminu. Já, shoutout á fucking alla bara. Ingi brjálaði. Ég er að fuckast maður. Ingi brjálaði þetta. Leysir það? Já, já. Það er 2 kill. 2 kill hjá mér. Bandages. Mama way. Ammo. Nei, spektanum Stefán. Mimi Moonskar, brum brum. Strákar, eru með byssu fyrir mig eða? Ég er ekki með neitt. Já, ég er með fullt af byssum. Ég er bara núna 10 bandages. Ég veit ekki mér. Það er síðasti leikur. En ég fekk notification á það. Já. A Glacier Box! Var ég online á Twitch? Var ég online á Twitch? Herru, kom með byssu, game. Ég er búinn að vera live núna í 2 tíma. No sleep for this gear. Það kemur ekki með, hvað? Gemli, gef mér byssu fyrir að þú sett að teika okkur á YouTube. Hvað segir þau? Teika, hæ? Ertu, hæ, ég er hér. Það gæði fyrir ofta. Finnst þetta að vera döður, sko? Má ég fá byssu? Já, ef þú fer í húsi hérna, það er fullt af byssum þar. Ninja er líka að streama, það er eitthvað betur content. Ok, mini, takk. Þegar það fær með þér. Ég er bara hótt að vera. Slekkur sjónvarpinu og færi playstation og ég skal færa sjónvarpinu þér. Já, ég skal færa það. Stefán, ef þú kemur hérna, það er fullt af byssum hér. Fullt af byssum. Nei, hinum meginn, Stefán, átt að þau, hérna. Hey, Glacier Box, ertu að fara að springa? Ganda meginn, great deal. Just for you, my friend. Ertu til þetta? Rocket Rodeo. Þetta er síðasti leikurinn okkar. Hérna, Akkur degi alltaf einn, fyrstur. Akkur gerir alltaf. You suck. Þú aggressiv. Þetta er uppáhalds byssan mín, Glacier Box. Ekki fara, þetta er uppáhalds byssan mín. Þessi og þessi. Aron, það er grenade launcher. Grenade launcher, takk fyrir það. Ég er með það fyrir núna. Mér er bara ekki tristandi með explosives. Ég sprengi mig alltaf upp. Svo eitthvað legendary... Það gef mig... Svo eitthvað legendary fundingir það. Mixo. Það segir mér. Ok, Ragnar er að horfa núna. 1, 2 og shoutout Ragnar Brekkan, hún var í kjörisauglýsingu. Já, shoutout aftur á hana. Þriðja skipti. Stefán, kom mér, mate. Kom mér, kom bara. Shoutout Ragnar Brekkan. Ég er pissað ykkur. Sjöka. Ertu líka með það? Ég er ekki með... Stefán er með svo. Hann er með greið. Lusta. Svo flott glæti, ég elskar samt í hann. Samflötarljóður gerir eitthvað hella translaga og dubstep. Þetta er svo fucking bíflaga. Ég get ekki séð það. Þetta er dubstep bara. Air. Þú gerir það of obvious. Ok, no joke. Þið sagði þetta sem bíflaga, þá veit það hvað sem bíflaga. Já. Lásum strax. Hlusta bara ykkur. Ok, ég er að fara. Gangið vel. Já, ég er strax. Ég er bara tippin hérna, síðan Ég ekki... Viltu með það bífluðu kjæta? Bara með það bífluðu kjæta.
Erum við ekki komast í 140 like? Herra Ragnar, er að like þetta vídeo á YouTube channelinu? Eftir viku. Gangið þeim vel. Eftir viku að þá ætlum við að ná 150 like, sko. Já. Annars Það er gæi. það er hrein sem ekki. Það er gæðinni. Strákar, Það er gæi að vatninu. stríma hérna, hætti þessu. Þetta er lama. Oh, what? Strákar, en... Lol, þetta var Ó, gæi. ég til lama, má ég opna það? Já, what? Strákar, má ég rætt ykkur með Hvað, þú greitlanser? stilt á fucking 720p eða hvað er í gangi? Hey, jó, ég er að koma í lama. Það slangar leið að það var lama. Ég sá það ekki, sko. Ég held að það væri bara gæi, sko. Hún á ekki YouTube-channel. Herðu, ef þú átt Gmail, þá áttu YouTube-channel, sko. Já, fucking besta ásökun sem ég hef heyrt. Þú sér að það eru 100... Shoutout til Rögnu Brekkan, voruð þið búin að shoutout hana? Nei, hún er með Fortnite, sko. Hún kallar sig Brekkan Baby á Fortnite. Við langar að shoutout Helgu Björg líka, nú lengt. Hérna, Aron Ísak, má ég fá Já. svona helmingina materials sem hún færði í þessu? Og Glazerbox Já, færði já. helmingin. Bara... Akkur má hann ekki vera með neitt materials? Já, og þú færð eitthvað út trapp, svona. Nei, ég droppaði helmingin annað. Á hvar? Ég sé það ekki. Þú má taka þetta, það meira hana. Ég sé það ekki. Ó, ég kom með Woods. Ég er að sé að það er út hérna. Það getur einhver fengið hana helmingin hana... Ég tók helmingin af Woodi. Henda þér út eða? Já, Ingi. Heiðu Glazerbox, hvað er það að segja? Það eru allir alltaf hérna Brekkan Baby á hérna... á Fortnite. Hún ætlar að spila með okkur. Brekkan Baby. Fortnite. Erum við ekki að fokast eða? Hey, já, já. Herri, má ég fá stál, Aron Ísak, má ég fá stál? Ég ætla að búa til hérna Portafort. Leif mér að búa til Portafort. Leif mér stál, ó takk, ég ætla að búa til Portafort. Ok, Það er að búa til Portafort. Ég ætla að búa til Portafort, þetta er búið. Heimall er búið Portafort að hætti Stefáns. Það tekur ógeðslega langur tíma, það er ekki að gera. Já, það... hvað er að kaupa okkur? Já, 5 nál. Það er kista uppi í turnum báði. Sko, getur við please redda sponsi á fucking tölvtegi? Ha? Aron ekki kommentaði 24 hour stream. Já, kemur bróla. Já, það kemur bróla. Ekki? Glazerbox, vel. Þú mátt samt alveg vera með eitthvað materials, Aron, sko. Þú mátt alveg fá helmingin. Ég er með 600 wood, sko. Ok. En Glazer, viltu helmingin af þessu? Glazer? Ég er með 600 wood, en ég get alveg tekið breyst líka. Thank you. Ok, Portafort, að hætti Stefáns, tilbúinir. Engil Bauer. Þú komst bara í þetta sjónvarp einn. Ok, Portafort, að hætti Stefáns, koma. Já, Stefán, þú deyrir þegar þú gerir þetta, sko. Við munum allir sjá þetta. Já, ok. Bara svona illusion. Gangi þetta vel. Aron, þú tekur þetta. Shit! Hérna, come on. Aron, drektu hérna minis. Það er snæper kannski? Já. Þá getur nota... Strákar, eru tilbúinir í homemade Portafort? Þetta er geðveikt, maður. Þetta er bara raskat, sko. Og svona í alvörun að gera þetta. Væntanlega. Það mun svo margir sjá þetta, sko. Ef þú deyr, þá bjarga þér ekki, sko. En að drafa svona ammo. Þú má snappa streamið, má ég sjá snappið frá Það er streamið? ekki fokast, maður spila 2 leiki með 3 kills. Má ég sjá? Það er mest að kjáft þessi vittum. Hanna, Bíf og myndir upp með Brekkan og Inga Báður í beinni. En svo enginn bara Einn mest að kjáft þessi við. Kíkjum bara á það. Það er 22 eftir, við getum kannski Ragnar, vinna viltu vera með okkur í næsta streamið? Þú verður að lesa comment. Hver Ragnar? Stríma þetta til að rífa upp þessi views. Já. Er Ragnar einhver YouTuber, eða? Já, hún er YouTuber, Ragnar, sko. Hún er snappari og Instagramari, sko. Já, hún er með 100.000 follower á Snapchat. Nei. Nice. Hætt að ljúga ekki, hún er með 4.000, hætt að ljúga. Erum við 4.000 snap? Nei, hún er með 4.000 á Instagram, sko. Á Instagram? Hún er 4.000 á Instagram. God damn! Hún er með followera út um allan heim, sko. Það er Ragnar Brekkan að verða næsti livestreamer á YouTube. Það vantar eitthvað íslenska gellu sem er svona livestreamer. Já. Ragnar, ertu til í það?
Herra, gerum við frá base í endanum á hérna manninu. Ó, ég til það. Já, Árni, sem við gerum einhvern tímann og unnum. Akkur dó ég. Gera það. Það er einhver algjör aumingi sem ákvað bara að drepa mig. Hann er ennþá triggered. 25 minutes later. Fólki triggered, gæði, sko. Ég trúi þessu. Ég dæma hann ekki samt, ég dæma hann alls ekki. Nei, ekki þess. Að vera að drepa hann svona gæði, með svo pyrrandi, sko. Actions. Yes. Er Gaut að spila þetta líka? Gaut er mjög góður í Fortnite. Hann er... Hver er alltaf miðjan að spila um okkur áttur? Miðjan? Hann fyrir að gera peppari að spila með okkar og ég ætla að heyri honum út um allt. Út um allt. Hann var líka svo glaður þegar ég hitt hann í kringlunum og hann bara, já, hver er Leynir-Kitturinn? Gett spenntur. Það er enda hérna að droppa þarna. Já, ég sá hann var í króli, sko. Hann spurði mig hérna, eitthvað svona, hei, er þetta Arnór sem er Leynir-Kitturinn? Þú veist, Arnór hann að KB? Já. Og ég eitthvað, Oh my god, það missir að ringur mig. Við gerum base hérna, sko, við gerum base hér upp. Hei, ég ætla að gera base ekki svona breytt, veit ég hvað ég meina? Svona tífaldan vegg. Er það að fara að vinna þetta? Já. Djúl? Og ég til eftir það, hann gera það. Ok, ég ætla að gera svona gett breiðan vegg, skiljið, alla megin, skiljið. Og svona geðveikt stóran vegg, svona svo vegginn sem var Trump byggði, sko. Stefán, gera þetta hérna uppi frekar, hérna uppi. Það varum high ground, meira high ground. Ok, meira high ground. Ég veit ekki hvort þú sett ennþá að horfa Ragnar Brekkan, en við erum að fara að taka wins. Nei, förum tilbaka, förum hérna á þennan hérna hól. Hvað hól er það? Hvað hól er það? Það er meira í miðunni, já, það er rétt. That's true. Sjá hvað þetta er flottur veggur hjá mér. Núna samt þegar þú verður seinir að byggja. Þetta er svona eins og Trump-veggurinn sem aftur að byggja. Nákvæmlega. Herru, þú ert að fara að sjá okkur vinna í beinni. Ok. Ok, ég byrði að heilsa honum, Gauta. Ok, tilbúin, ég ætla að gera svona þrefaldan vegg hérna. Þrefaldan veggur, svona. Þannig að þeir byrja að skjóta, þá geta þeir ekki brotið base þegar það er svona tífaldan veggur, skiljið mig, að þeir fengur lútlama. Það er ekki gott. Lýstu það á? Er þið með auka snæper eða eitthvað? Nei. En ef ég gerir svona, verður hann þá ekki sterkari, glæsir? Ef ég gerir svona, þá verður veggur sterkari. Hvað séu þau? Já, þetta er sniðið, þetta er mjög sniðið. Varstu að horfa á streamið eða? Núna? Gauður, alltaf bruna í PS2 og sína þér. Ég víst með því Ég er ekki að horfa á streamið núna, sko. Tjekka, ég er að gera svakalega sterkan vegg, sko. Base-vegg verður ótrúlega sterkt, skiljið. Þeir geta ekki drepið það. Já, gaur, já Svo þegar við vorum í Wailing, manstu? Já, gaur, snill. Þá vorum við svakalegt base. Fokk, hvað ég til í þetta. Þá vorum við sponnið. Ég elskar líka hvað gæinn drap mig bara að engri ástæðu. Stefán, ekki eigð öllu materjálunum. Fingur og hvað þetta færast eitthvað. Ó, já. Það verður mjög pyrraður. Þessi gæði. Við erum að gera svona... Sáð, bara direkt sáð. Hérna niðri, það verður svona skip. Við erum að gera það. Það er gaur í sáð, sko. Gera. Því það bara veit sáð, sko. Þú veit svona... Ég bara, þetta base er svakalegt, sko. Er ég með trap? Er það fucking grínast í mér, eða? Já, ég verður með trap, það getur trappað þetta. Ég er með 3 trapp, sko. Ég trappaði þetta eins og hann hérna... Frónin. Frónin? Ok, ef hann gæðin kemur hérna, þá fer hann bara trapp bara beint hérna þegar hann hleypur fram fyrir vegginn, sko. Þegar hann fer trapp hér. Ég er bara eitthvað að fokkast núna, ég er bara eitthvað að trolla á leikum. Og hann hleypur hérna, fann trapp og... Þetta er eitt mest að núpa base sem ég séð, sko. Nei, þetta er geðveikt base. Það er að byggja base. Ok, ég er með 26 hérna rockmensers. Hvað er það að skjóta þér? Og ég haldi áfram að drita þér. Skjóta þér? Væntalega óvinnina. Gera skip. Ég skal gera skip fyrir Ingi. Ertu glaðið núna? Svona. Við vorum að gera skipi þannig að það komið svona shit, nei, ég ætla ekki að gera það. Ingi? Chillum bara. Já, kendi mér um þetta. Shit, hættu. Maður getur píka á. Það Ragnhildur er spennt að fara heim í tölvuna og sína eitthvað góð í Fortnite. Herru, eigið þið inn að mett eða eitthvað? Mér langar í mett. Eigið mett? Material? Nei, enn mets? Já, bara... Herru, ég með shields fyrir þig. Takk. Ég sé gæði southeast að fara inn í húsinu. Oh my god, við erum með hínu. Ó, gaur. Ég er starbase. Starbase. Herru, það er gæði í húsunum en að southeast, bara lefnið klikkið hjá okkur. Þetta er svo sterkt base, sko. Og gerðu svo... Svona. Takkinn inn í. Þannig. Svo getur gert svo síðari, þá getur þau loftið. Nei, þannig að niður. Já, þannig. Nú er þetta rosa sterkt, sko. Hvað er grínendlega saman? Hvað er þetta? Ó, ég er með þennan ekki það.
Anna, koma. Hvar eru gæðinir? Sá þið íst. Já, ég er með meira grenade sko, ég er meira grenade sko, ég er bara með 8 sko. Ég skal gefa grenades, hérna. Og þú færði það 4. Hérna, það eru hér. Þegar, ertu með grenade sko? Já, það eru hér. Inn í baseinu okkar. Ándjós, við erum með geðveikt base. Hvað er mikið materials? Ég er með 115 wood og 107 vilt. Ok, ég er sko með, við erum sem 200 wood síðan 500 bricks. Byrju, ég sé fyrir, það skópar. Ef þeir eru komið til okkar. Hann að missa 23 shield. Hættu þessu. Er það skjótt hún gæðin í húsinu? Veitum maður ekki? Hættu, Má ég senda mér eitt eða? Senda hvað? Hverju? Nei, hættu. Hvað ætlaðu að senda? Ég ætla að senda mér myndin og tókst það frá það. Já. Þessi gæði solo hérna fyrir framan okkur heldur. Ok, tökum hann. Ok, ég sé hann að byggja base á fullt og ég ætla að dreita rocket á hann. Ó já, ég sprengti tréð. Þú eru að dansa. Ó, hann var að hoppa, hann er að skjóta rocket. Hann er að skjóta rocket, hann líka. Ég er haldið inni sko. Ég er haldið inni sko. Já, menn. Jésús. Þetta er að vera hérna, hvað er þetta, svona aftursettur spilari. Niðri, vinstra megin. Ég er bara að hjálpa. Það er rétt, þú ert í hjálpa. Þess að ég er að hjálpa þegar þú ert að byggja á. Það er að byggja meira. Eftir vandamölu. Nei, alls ekki, vandamölu. Herru, chillum bara, leiðum þeim að drauga út annað fyrst. Við erum í miðinu að hringa. Rockets. Það er 3 hérna, bara hérna. Æ, fuck maður. Byggjum alls chilla. Stop that shit. Til þess? Opna hann. Hún er opnum. Hanna, ok. Og Stefán Atli lætur hann missa 23 hægri vinstri. 23 hægri vinstri og hann hoppar upp og byggir sér hærri upp. Og Stefán Atli lætur hann missa... Djúpir er fljótur að byggja. Leifum þeim bara að drepa hvern annan og svo komum við og drepum síðast ekki hann. Já, við erum bara að chilla. Byrja, ég er að láta hann missa sko. Má ég fá AR-skot? Ég þarf AR-skot. Ég elskar að setja bótt á Instagram. Grítum bara á. Má ég fá AR-skot? Bara með 17 eftir. Ekki með 50 bases. Þú ert bara að gera eitthvað. Ég er ekki mikið AR sko. Lætti, bara byggja. Það, við erum með miljón á hringnum. Við erum chilla sko. God damn, okkar base. Hvað er hinn í græðinu? Það eru gæðinir frá móti. Þeir eru 3, Þeir eru í pera-veginn. Þeir eru mótið 3. Við það brjóta allt 3 fyrir þess. Down height. Hann misti næstu lífinn til að hlaða. Röstum það. Já. Ekki rasa. Ég sé hann. Eittur og ninja. Ég læri þetta ninja. Eru 2 þarna? Eru 3 þarna. Brjótabeysi er það. Og... Er þetta sniðut, eða? Nei. Ég ætla að... Nei, hvað er þetta að gera ykkur? Oh shit. Hvað er þetta að gera? Það var ekki snið. Sorry. Fokk þessu. Ég ætlaði bara... Svona. Þeir eru að koma til ykkar, sko. Oh shit. Sorry. Fokk þessu. Oh shit. Það er komið drauga. Nei! Veitu, það kom ekki damage. Ég fokkaði þessu frá. Ó, hérna. Hann er gæði vinstra meginn. Fokkaði þessu. Gæði vinstra meginn að koma. Aron! Vel gert, Aron! Aron færi sér á hliðina! Shit, maður! Það er komið. Takk fyrir þetta, Gleisibók. Takk. Ok. Rössa. Oh! Screenshot that shit, man. Fokk, já. Ég er svo klart fyrir þetta, takk fyrir að horfa. Hey. Go subscribe, Aron Ísak. Go subscribe, Glazerbox. Subscribe, Ice Cold. Let's go. Nothing but win. Holy shit. Ég er sátt. Auðvitað unnu! Þegar þú ert ekki með. Já, hann er fokkin pjönandi. Ég skal hjálpa þér að halda þessu borði.
tekum bara... Hvað er sjónvarpið? Við komum þetta bara eitt, sko. Herru, við erum að stríma, Herru. Takk fyrir áhörðu. Stefán, svo bæja. Herru, ég ætla að pakka saman, svo fyrir heim og sofa. Bye. Stefán allir eitt hérna, screenshot. Þetta var fyrir Twitch. Ég får skipta á 4. 3, ef þú ætlar. Ég held bara að tala mín að það frosi, sko. Þetta grínast, eða? Ég held að þú getur ekki fengið þetta stream, sko. Eða svona stream ends. Þetta var fucking gas stream, sko. Þetta fyrir highlightinu, alveg 100%. Maybe. Fyrir að sjá hvernig þessi endur þetta ekki. Ég ætla að segja það. Það er búinn að enda. Það var svona hella svona endir